Op dësem uerdentlechen digitalen CSV-Bezierks an Nationalkongress. Et ginn also Fréibieren, well et ass e Wahlkongress hei haut am Centre culturel Gaston Stein zu Jonglënster. Et gëtt also vill gewielt an dofir begréissen ech Iech emol fir d'éischt emol hei zesummen am Sall, respektiv doheem virun engem Ärem Ecran, respektiv doheem Virun ären Tëleeën, well dëse Kongress gëtt jo live gestreamt an där kënnt also deen doheem verfollegen. Et ass deen zweeten digitale Kongress vun der csv, muss ee soen. D'lescht Joer war et jo eng Première am Artikuss zu Suessem, haut dann covidbedingt eng zweete Kéier nees digital. An Fränk, et gëtt gewielt, hunn ech gesot, an do gëtt et eng ganz Partie ze erzielen, wéi dat iwwerhaapt geet, wéi ee sech do muss uleeën, wéi een dat alles digital soll do, wéi dat digital ofleeft. Jo, gudde Moien och dann enker vu menger Säit hei am Sall an och doheem. Begréisse mer déi vill Leit, déi bestëmmt haut dobäi sinn bei dësem wichtege Kongress vun der csv. Den Nico huet gesot, et gëtt gewielt an et gëtt gewielt iwwer e spezielle System. Dir hutt dat heem geschéckt kritt, déi déi wahlberechtegt sinn. An de System ass ganz einfach. Mir erklären en zwar nach eng Kéier, mee et ass esou einfach, datt esouguer den Nico an ech et direkt verstan hunn. Dat heescht, dat misst fir jiddwereen ze maache sinn. Dir gitt alleguerten de Moien oder sidd warscheinlech schonn drop op dem Site kongress2021.csv.lu, also déi, déi Delegéiert sinn, virun allem déi, déi haut mat ofstëmmen. Déi aner kënnen et och iwwert aner Weeër kucken, sief dat iwwer Facebook, iwwer Doc, iwwer YouTube an och soss op ganz ville Plazen. Also, Dir gitt op déi Säit kongress2021.csv.lu an loggt Iech do an mat Ärem Membersnummer an Ärem Passwuert, wat Der geschéckt krut. Wichteg ass, Dir wësst, et ginn Am Fong geholl 5 Kongresser, an dat an zwee Deeler. Dat éischt si 4 Bezierkskongresser an duerno kënnt dann den Nationalkongress. An elo am éischten Deel si mer an de Bezierkskongresser, den Norden, den Süden, den Osten an den Zentrum. An do musst der iech dann aloggen iwwert dee wäissen Ziedel, deen der geschéckt krut, also déi, déi delegéiert sinn. Déi aner kënne souwisou net ofstëmmen. Hei betrëfft déi, déi delegéiert sinn. Déi mussen sech also mat deem Passwuert, wat op hirem wäissen Ziedel, dee se geschéckt kruten, aloggen. Dir gitt op Äre Bezierk an dann loggt der Iech do an. Dir gitt Äert Passwuert an. Wann der Iech sollt iere beim Passwuert, Dir kënnt och do dat klengt Aen drécken, da gesitt der ganz genee Äert Passwuert, wat der aginn hutt. Dir kritt eng Feelermeldung, wann et falsch ass natierlech, an dann musst der et nach eng Kéier aginn. Ganz wichteg, egal wéi, wann der awer sollt e Problem hunn, ech hu gesot, et ass einfach an et kann een awer emol e Problem hunn, da gëtt et eng D'Telefonsnummer déi der kënnt déi ganz Zäit uruffen, dat ass den 27 07 15 an do sëtzt eng ganz Partie Dammen an Hären, déi iech ganz gären weiderhëllefen. Also d'Nummer 27 07 15, déi gëllt also de ganze Moien fir d'Bezierksdelegéiert, fir d'Nationaldelegéiert, wa se do uruffen, wa se Problemer hunn fir d'Ofstëmmungen. Mir maachen och ganz geschwënn nach eng Testofstëmmung, datt mer eng Kéier kucken, ob alles fonctionnéiert, sief dat bei Iech doheem an och bei eis hei. Duerfir elo ganz geschwënn eng Testofstëmmung. An nach vläicht dës kleng Präzisioun, Wann Der et am Livestream kuckt, da gëtt et e klengen Décalage zu dem, zu deem, wat hei am Sall leeft, mee dat dierft och kee Problem sinn. Nico, an dann fënnt een awer och zu sengem Kongress brauch et eng ganz Partie Dokumenter. Et soll ee jo och informéiert ofstëmmen. An natierlech fënnt een och déi Dokumenter alleguerten, fir nozeliesen, um Site. Jo, de Site, de Fränk huet schonn eng Kéier gesot, dat ass de Kongress 2021 Punkt csv Punkt lu. Dokumenter, Rapporten, all dat ass jo bei engem Kongress néideg. Also Dagesuerdnung, Kongressuerdnung, Kandidatepresentatioun, Aktivitéitsrapporten, Telefon-Helpline, Video, wéi den Online-Vott funktionéiert, also alles op kongress2021.csv.lu. An och op csv.lu fannt der de Stream, dat heescht déi, déi léiwer dat sech dat Ganzt op Franséisch ulauschteren, dofir hu mer och déi Kabinen dohannen, do sinn eis Traducteuren dran. Also dësen digitale Kongress souwuel op Lëtzebuerg grad ewéi och op Franséisch. Dann ginn et wahrscheinlech Leit och, déi herno Wuertmeldungen hunn, also och erëm Delegéiert, déi kënnen sech zu Wuert mellen. Och wann Der doheem sidd, kënnt Der Iech hei am Sall zu Wuert melden, wann Der Froen hutt herno zu de Rapporten. Natierlech ass et am beschten, Dir waart elo mol d'Rapporten of an dann kënnt Der Är Froen awer ganz gäre stellen. An dat maacht Der iwwer E-Mail. Der schéckt eng E-Mail op kongress at csv.lu. Do gitt der dann den Ären Numm un natierlech an dann den Objet vun Ärer Fro an eng Telefonsnummer fir zréckgeruff ze ginn. Da kënnt der nämlech Är Fro, wann der dat wëllt, och live hei stellen, iwwer den digitale Wee live natierlech. Mir kënnen se natierlech och fir Iech stellen, dat ass ganz wéi Der wëllt. Mee also eng E-Mail schreiwen op kongress at csv Punkt lu. Déi Fro muss natierlech iwwert zu de Rapporte sinn, wann nëmme méiglech. An da kënnt Der wéi gesot do Är Froe ganz gäre stellen. Wann Der hei live drukommt, Dir sollt Iech kuerz faassen, wann et nëmme geet. Also mir hate gesot zwou Minutten. Et kritt natierlech keen no zwou Minutten a 5 Sekonnen de Mikro ausgemeet, mee et wier awer gutt, wann jiddweree sech giff kuerz faassen, datt mer dat an enger raisonnabeler Zäit awer iwwer d'Bühn kréien. Är Froen also iwwer kongress at csv Punkt lu, do Är Froen, Är Wuertmeldungen. An dann, Nico, maache mer elo geschwënn awer och eng Testofstëmmung. Dat heescht, Dir loggt Iech wann ech glift elo doheem an och hei am Sall an Ärem Bezierk an. Gitt also op Äre Bezierk an dann loggt der Iech do an mat Ärem Code deen der geschéckt krut iwwert dee wäisse Bréif. An dann maache mer elo direkt eng Testofstëmmung wann der prett sidd. De Vott ass op, Nico, a mir hunn eng ganz wichteg Fro mat där mer ufänken de Moien. Jo, also d'Fro déi mer Iech stellen ass, Iesst der gären Uebst? An do heescht et also entweder Jo oder Nee oder sech enthalen. Also 3 Méiglechkeeten, fir do ofzestëmmen mat der Fro, Iesst Der gären Uebst? Jo, voilà. An den Nico huet gesot, dir kënnt ëmmer Jo, Nee oder oder enthalen bei dëser Fro. Et ginn och Froen, wou et just Jo an Nee gëtt. An dann, ganz wichteg, herno musst Der Äre Vott ëmmer eng Kéier iwwerpréifen. Dir sot also Jo zum Beispill, dann klickt Der an da kritt Der awer ëmmer eng Kéier gefrot, fir dat ze iwwerpréifen. Dat ass och esou geduecht, dass Der herno och nach eng Kéier kënnt Äre Vott verbesseren, sief dat, wëll Der Iech geiert hutt, sief dat, wëll Der herno, mir kommen nach eng Kéier dorobber zréck, bei de Bezierkskongresser eventuell ze vill oder ze wéineg Leit gestëmmt hutt fir an de Comité. Also dofir ëmmer eng Kéier de Vott iwwerpréifen an duerno kënnt Der Äre Vott oder musst Der Äre Vott dann nach eng Kéier verbindlech ofginn, also nach eng Kéier confirméieren. Also de Vott ass op, de Vott iwwert d'Fro, Iesst Dir gären Uebst? An da si mer elo gespaant herno, wéi e Bezierk sech dann am gesondsten ernäert. An an där Tëschenzäit giffe mer dann bieden, de President vun der csv Jonglënster, dass deen d'Begréissung dann offiziell hei mécht an hirem schéine Sall hei zu Jonglënster. Voilà, den Tom Weber kënnt also erop fir déi Begréissung ze maachen. Dat do war elo eng ganz Partie Informatiounen beieneen. Ech hoffen, dat war alles esou fréi op engem Samschdemoien verdaulech. Dat gesi mer dann, wann herno ofgestëmmt gëtt, gewielt gëtt. Mir hunn schonns gesot, e Wahlkongress, also eng ganz Partie Ofstëmmungen haut. Net manner wéi 5 Presidente ginn also haut gewielt, déi 4 Bezierkspresidenten an en neien nationale President, Fränk. An et sinn och, mir wëssen dat, et sinn och vill Sektiounen, déi de Moien eventuell beienee sëtzen, déi sech zesummegedo hunn, fir dann awer am klenge Grupp zesummen ofzestëmmen. Et lafen also, och wa mir hei digital verbonne sinn, lafen awer esou kleng, solle mer soen, lokal Kongresser lafen awer. Ech weess zum Beispill, datt se momentan an der aler Seeërei zesummesëtzen. Schéine Bonjour dann och dohinner. Do sëtzt zum Beispill csv aus der Nordstad zesumme fir do zesummen ofzestëmmen. Also och wa mer net all beienee sëtzen, ginn et awer sou kleng lokal Kongresser. Voilà, den Tom ass installéiert. Mir ginn da lo dem Tom Weber d'Wuert. Gudde Moien, Tom. Gudde Moien. Moien, léif Memberen, léif Frëndinnen a Frënn vun der csv. Als President vun der csv Jonglënster ass et mer eng Éier, de Kongress haut hei zu Jonglënster an online opzemaachen. Et ass scho gesot ginn, et ass pandemiebedéngt deen zweeten digitale Kongress vun eiser Partei. Ech si gefrot ginn, fir d'Gemeng Jonglënster eng Kéier kuerz virzestellen. Vue dass haut wichteg Decisiounen ustinn, wollt ech mech probéieren, esou kuerz wéi méiglech ze faassen. Jonglënster, dat wëssen déi meescht, ass déi gréisste Gemeng aus dem Osten hei. Mir hunn, Stand haut, 8.300 Awunner. Dat ass eng Progressioun iwwer déi leschten 10 Joer vu 26,7 Prozent. Dat stellt natierlech Erausfuerderungen un eng Gemeng, wa se weiderhi wëll gutt Servicer an eng Liewensqualitéit fir hir Membere bidden. Aus deem Grond probéiere mir als csv, well mer hei am Gemengerot an der Majoritéit sinn, ze anticipéieren. Anticipéieren, e puer Beispiller, Mir hunn eng nei Maison Relais hei zu Jonglënster amgaangen ze bauen. Mir mussen d'Schoulen op deene verschiddene Siten ausbauen, well mir hunn 12 Uertschaften. Dat heescht, et si méi Siten, op deene mer déi Schoule musse maachen. Mir hunn eng nei Musekschoul zesumme mat der Iechternacher Musekschoul, déi mer baue wäerten. Eng kommunal Crèche kënnt do derbäi. Dat si just nëmme Beispiller. Da kommen nei Geschäfter a Betriber hei an d'Gemeng, wat natierlech d'Attraktivitéit weider steigert, esou wéi och de Jonglënster Lycée mat senger International School, dee weider Leit heihinner unzéit. Mir ginn dervun aus, dass mer 2023 wäerten ëm déi 9.500 Awunner hunn an dass mer deemnächst och iwwert de Seuil vun 10.000 Awunner wäerte kommen. Eis als csv ass et wichteg, dass mir an deem Kontext awer och bezuelbare Wunnraum fir d'Leit liwweren. Dat maache mir, andeems mer iwwert de Modell vum Bail emphytéotique 21 Logementer kreéieren. Dovunner sinn der schonn en Deel am Bau. Mir hunn awer och 8 Sozialwunnenge kreéiert, déi mer iwwert den Office social u sozial méi schwaach Leit kënnen elo schonn zur Verfügung stellen. Dat si grouss Schrëtt gewiescht, déi mer gemaach hunn an dëser Legislatur. Mee an deem ganze Wuesstem wësse mer natierlech och, dass d'Veräinsliewen immens wichteg ass fir de sozialen Zesummenhalt. An d'Gemeng, iwwert eisen Input, ënnerstëtzt natierlech d'Veräiner, natierlech iwwer Material, nei Lokalitéiten, déi mer maachen, mee och finanziell Hëllefen. Besonnesch dëst Joer, no méi wéi engem Joer sanitärer Kris, hu mir als csv déi Hëllefen nach eng Kéier substantiell an d'Luucht gesat. Do ass et esou, datt ee vu Säite vun der Regierung vläicht zousätzlech finanziell Ënnerstëtzung fir d'Veräiner gewënscht hätt, aplaz vun deem, wéi et elo aktuell ass, ëmmer eng deelweis deelweis méi opmaachen an dann awer weider Restriktiounen, déi d'Liewe vun de Veräiner an domatter vun eis alleguerte méi schwéier maachen. Dat huet een och an deem Covid-Gesetz gesinn, wat elo gëschter gestëmmt ginn ass vun de Majoritéitsparteien. Dann si mer als Gemeng Jonglënster natierlech och am Klimabündnis dran a probéieren do esou vill wéi méiglech de Klimaschutz no vir ze stellen. Dat maache mer iwwer zousätzlech Hëllefen zu de staatlechen Hëllefe bei energetescher Renovatioun an dem Ausbau, mee och Nohaltegkeet bäi neien Infrastrukturprojekter gëtt ganz grouss geschriwwen. Sou, ech mengen, ech hunn elo scho genuch iwwer Jonglënster geschwat. Vue dass haut eng ganz Rei vu ganz wichtege Votten ustinn, mengen ech, bleift mir elo nach just de Kandidaten an Kandidatinne vun haut vill Gléck ze wënschen an eis alleguerten e schéinen an erfollegräiche Kongress. Ech soen Iech villmools Merci. Voilà, villmools Merci dem Tom Weber, dem President also vun der csv Jonglënster. A mir maachen dann domadder och elo eis Testofstëmmung maache mer dann elo hei zou. Dat heescht, den éischten Test ass elo fäerdeg, déi éischt Ofstëmmung ass fäerdeg. An do muss mer kucken, wa elo keen ofgestëmmt huet, dann hu mer e Problem, Nico, géif ech soen. An an der Tëschenzäit géif ech soen, maache mer de Kongress dann och elo sou richteg op, an zwar mat eisem Intro-Video. Voilà, an dann géif ech mengen, währenddeem mer dann op d'Resultater waarden, déi kréie mer elo direkt matgedeelt, géif ech soen, maache mer de Kongress dann elo offiziell och op, an zwar duerch eis zwou Vizepresidentinnen, d'Stéphanie Weydert an d'Elisabeth Margue. Dir zwou Dammen, et ass un Iech. Léif Memberen. Léif Memberen, léif Frëndinnen a Frënn vun der csv, e schéine gudde Moien alleguer a wëllkomm op eisen digitale Bezierks an Nationalkongresser. Aussergewéinlech Zäiten, bedéngt duerch d'Covid 19 Pandemie, erfuerderen aussergewéinlech Mëttelen. An dofir ass et fir d'haut déi éischt Kéier an der Geschicht vun eiser Partei, datt mir déi 5 ordinär Kongresser am selwechte Moien halen an dobäi och nach am digitale Format. Wëll op dëser Plaz der Gemeng Jonglënster villmools Merci soen, datt mir dës wichteg Wahlkongresser am strikte Respekt mat de Covid-Mesurë kënnen hei zu Jonglënster ofhalen. Ech muss soen, et ass ongewinnt op dëser Bühn ze stoen an eng Ried ze halen, ouni jidder eenzelne vun iech dobaussen ze gesinn. Mir wënschen eis, datt mir eis geschwënn nees a gewinnter Aart a Weis kënne begéinen. Déi digital Konferenzen a Reuniounen hunn natierlech och hir Virdeeler, mee d'Politik lieft nu mol vum perséinleche Kontakt, vum direkten Austausch, vum matenee schaffen a fireneen do sinn, grad an dëser méi schwéierer Zäit. Mat dësem Kongress wëlle mir d'Kriseblat ëmdréien an en neit Kapitel an der laanger Geschicht vun eiser Partei opschloen. Mat den néidege Léieren aus de vergaangene Méint a mam klore Fokus op d'Superwaljoer 2023, an deem mir am selwechte Joer fir d'éischt d'Gemengewalen an e puer Méint méi spéit Chamberwale bestreide wären. Mam Zil, erëm aktiv d'Zukunft vun dësem Land matzegestalten. Déi lescht Wochen a Méint woren awer keng einfach. Fir keen. Weder fir d'CSV als Partei, nach fir eis als Membere vun der csv. Mir verstinn d'Frustratioun an d'Enttäuschung, well mir hunn als Partei net gutt funktionéiert an dobausse kee gëeentent Bild ofginn. Am Géigendeel, mir hu méi gewierkt wéi eng zerstridde Famill an net wéi Leit, déi Loscht hunn, zesumme Politik ze maachen. Politik am Sënn vun eisem Land a vun alle Mënschen hei am Land. No Méint vu villen internen Diskussiounen huet d'Affär ëm d'ASBL csv Frëndeskrees an den Aarbechtskontrakt mam deemolege Parteipresident Fränk Engel dunn Ufank Mäerz an aller Ëffentlechkeet héich Welle geschloen. Dëst wor virun allem och mënschlech gesinn net einfach. Et ass net ënner esou Ëmstänn, wou d'Elisabeth an ech eis gewënscht hätten, d'Partei als Interimféierung, als faisant fonction vum Parteipresident, zesumme mam Paul Galles z'iwwerhuelen an an engems mam Parteipresident getrennte Weeër ze goen. Mir verstinn dofir, datt esou munch ee vun Iech d'Flemm kritt huet. Vill vun eis, vill vun Iech hunn eis de Frust an d'Suerge matgedeelt. An de leschte Wochen an Deeg hu mir mat Iech geschwat, a perséinleche Gespréicher, a Bezierks a Sektiounscomitéen, souwéi och um Tour vun der Fraktioun duerch déi 4 Bezierker. Mir hunn op Är Froe geäntwert, souwäit eis dat méiglech war. Loosst ons am Ufank vun dësem wichtegen Dag awer och eng Kéier kuerz drop agoen, wéi et zu där Situatioun am Mäerz komm ass. Mir kënnen Iech leider net vill zum Fong vum Dossier soen, well dës läit bei der Justiz a mir kruten un d'Häerz geluecht, ons net iwwer d'Virgäng ze äusseren, soulaang dës Enquête am gaangen ass. An dat wëlle mer och respektéieren. A mir wëllen och aus Fairness vis-à-vis vun alle Bedeelegten, a besonnesch dem Fränk Engel, evitéieren, indirekt Afloss op dës Enquête ze huelen. Folgendes kënnen a wëlle mir awer haut nach eng Kéier erklären, De Frëndeskrees ass d'ASBL, där d'Appartementer gehéieren an där d'Büroe vum Sekretariat dra sinn. Dës asbl ass an den achteger Jore gegrënnt ginn extra fir den Zweck vum Kaf vun dësem Gebai an hat un sech net weider vill Aktivitéiten ausser d'Gestioun vun de Büroen. Den aachte Mäerz war eng Assemblée générale vun dëser asbl. Den Datum vun dëser asbl, vun dëser Assemblée générale ass an engem Conseil vum eelefte Februar 2021 gemeinsam mam Här Engel festgeluecht ginn. Nodeems mir him Wochen a Méint un d'Häerz geluecht haten, hie sollt d'Gespréich sichen, mat anere Memberen, fir iwwer seng Situatioun ze schwätzen an se ze klären. Op der Assemblée générale huet den Här Engel dunn vun deem Vertrag bericht, deen hie mat der asbl ofgeschloss hat. Doropshin sinn natierlech eng ganz Rei Froen opgeworf ginn, och Froen zum eventuelle strofrechtleche Charakter vun dësem Vertrag. Den Dag dono gouf an der Fraktiounssitzung de Sujet diskutéiert an et gouf decidéiert, en Affekot, dee spezialiséiert ass am Strofrecht, mat der Fro ze befaassen. Den Här Engel war iwwer dës Demarche informéiert. Op der Grondlag vum Avis juridique ass dunn déi Woch dono decidéiert ginn, ze denoncéieren. Net zulescht, well a sou engem Fall och eng legal Obligatioun besteet, d'Saach ze signaléieren. Et ass keng offiziell Kommunikatioun zu deem Moment erausgaang, weder un d'Press nach un d'Memberen. Au contraire, dës Affär sollt mat der gréisster Diskretioun behandelt ginn. Dat huet leider net verhënnert, datt Informatiounen, déi weder ganz korrekt nach komplett waren, an der Press gelant sinn. Et stellt sech natierlech d'Fro, Hätt een dat Ganzt kënne verhënneren? E Verdachtsfall vun engem strofrechtleche Fait, deen een net ka réckgängeg maachen, kann een net einfach ignoréieren. Dat ass seriö ze huelen, wann eng Méiglechkeet besteet, datt eppes strofrechtlech ass. Wou kéime mer dann hin, wa Politiker a souguer Deputéierten, déi Gesetzer stëmmen, d'Aen zouman bei Parteikollegen? Mir sinn eis et schëlleg als Politiker esou ze handelen, wéi mir et vun allen anere Leit erwaarden. An dozou gehéiert eben och, Problemer oppen ze diskutéieren an net op eege Fauscht am stillen Kämmerlein ze regelen. An dat ass d'Äntwert op d'Fro. Sécherlech hätt ee villes kënne verhënnert ginn, wann d'Saache vu viran anescht ugaange gi wieren. Mee lo si mer do, wou mer sinn a mussen dat Bescht draus maachen. Well leider hu mir ëfter misse feststellen, datt awer vill am Alleingang geregelt gouf. Ech denken hei zum Beispill un d'Bezuele vun der Partei vu Cotisations sociales fir de Fränk Engel, déi och eng Period couvréiert, an där hien nach Member, also Deputéierten am Europaparlament wor. Dës Paiement gouf alleng an am eenzegen Interessi vum Parteipresident oder deemolege Parteipresident initiéiert an decidéiert. D'Decisioun vun him gouf weder an engem Gremium vun der Partei, nach mam deemolegen Tresorier an deemolege Generalsekretär geholl. De Fränk Engel huet d'Cour des Comptes allerdéngs op Nofro hin informéiert, datt dës eng gemeinsam Decisioun tëscht deenen 3, also him, dem Generaltresorier an dem Generalsekretär gewiescht wier. Sou ass dat dann dunn och an de Projet vum Rapport vun der Cour des Comptes stoe komm. Et kann een awer net soen, datt Leit, déi implizéiert woren, well se zum Beispill de Virement gemaach hunn, och automatesch doduerch d'Decisioun matgeholl hätten. De fréiere Generalsekretär an Tresorier hunn eis nämlech doriwwer informéiert, datt si weder vun enger Decisioun gewousst hunn, nach eng Decisioun geholl hätten. Dorops hin hu mir d'Cour des Comptes an engem Schreiwes am Abrëll doriwwer informéiert a sou gouf dat dann och am Rapport final dokumentéiert. D'Affär muss elo hiren interne Wee goen. Mir mussen eis elo op eis Prioritéite konzentréieren. Ugefaang mat de Léieren, déi mir heiraus mussen zéien. Mir mussen déi Reegelen a Prozeduren, déi ënner fréiere Parteipresidente gegollt hunn an och applizéiert goufen, formaliséieren an applizéieren. Als Suite vun dëser Affär an fir am Virfeld vun dësem Kongress weidert Liicht un d'Saach ze bréngen an eventuell aner Dépensen festzestellen, déi näischt mam Objet vun enger Partei ze dinn haten, gouf en externen Audit vun eise Parteifinanzen vum Nationalcomité an Optrag ginn. Déi gutt Nouvelle ass, datt de Reviseur, mat Ausnam vun de Cotisations sociales an e Mangel un Documentatioun, keng Mësstänn a keng Dépensen, déi näischt mat der Aktivitéit vun der Partei ze dinn hunn, festgestallt huet. Eisen Trésorier wäert spéider am Finanzbericht nach emol kuerz op den Audit zeréckkommen. An deene leschte Jore sinn op ville Fronte Feeler passéiert. Villes hätt kënne verhënnert ginn, wa mer vu vir eran oppe matenee geschwat hätten. De Fränk Engel huet sech entscheet, d'Partei ze verloossen. Elo ass et un eis all, no vir ze kucken. An där Ekipp, an där mir haut zesummen untrieden, hu mir eis déi lescht Wochen intensiv Gedanke gemaach, wat mir an Zukunft wëllen anescht a besser maachen. Dës Iwwerleeunge goufe gëschter un all d'Membere verschéckt. De Claude Wiseler wäert herno nach méi am Detail op d'Virsätz vun dëser neier Ekipp agoen. Mee et geet virun allem ëm d'intern Kommunikatioun, d'internt Zesummeschaffen, awer och ëm déi politesch Prioritéiten. Generell géinge mir eis an Zukunft wënschen, datt mir mat der néideger Oppenheet, Transparenz an Éierlechkeet mateneen ëmginn a Problemer uschwätzen, éier et ze spéit ass. Dofir loosst ons haut zesummen déi néideg Léieren zéien a mat Elan an déi nächst Etapp mat dëser Ekipp starten. Déi éischte Kéier an der Geschicht vun der csv stellt sech eng Ekipp op, déi matenee wëll schaffen, mënschlech zesumme fonctionnéiert a fireneen do ass. Dat wëlle mir zesumme mat Iech all maachen am Kader vun enger opgefrëschtener Diskussiounskultur. Mir hu Loscht, mat der Ekipp, déi sech haut zur Wahl stellt, zesummenzeschaffen a géifen ons freeën, wann Dir mat op dëse Wee gifft goen. Mir soen Iech am Viraus Merci fir Äert Vertrauen a freeën eis op e gutt Zesummeschaffen. Merci. Léif Delegéierten, den Testlaf fir d'Ofstëmmungen ass duerch. An éier mir elo déi éischten digitale wierklege Vott hunn, wollt ech Iech nach presentéieren, iwwer wat iwwerhaapt elo mol ofgestëmmt gëtt. Dat ass engersäits d'Kongressuerdnung, déi konnt Der elo scho säit e puer Deeg op eisem Site Kongress deen extra fir de Kongress ageriicht ginn, Iech ukucken. An dann eben och, ween am Kongressbüro an an der Wahlkommissioun ass. Als Kongresspresident géinge mer proposéieren de Leo Gloden, als Kongresssekretär de Basile Dell, dat ass fir de Bezierk Zentrum, dann als weider Memberen d'Madame Edmée Juncker aus dem Norden, den Här Metty Steinmetz aus dem Osten an d'Madame Françoise Kemp aus dem Süden. An dann fir d'Kompositioun vun der Wahlkommissioun hu mer och zwee Presidenten, engersäits d'Madame Martine Deprez an den Här Claude Pündel, an dann als Memberen den Här Kim Felten aus dem Zentrum an den Här Jules Bonert aus dem Norden. Wann Dir dann mat deem Proposen d'accord sidd, da géifen eis déi Hären Kuffer a Keiffer nach eng Kéier erklären, wéi dat elo ofleeft. Mir soen Iech Merci. Voilà, mir soen also dem Elisabeth an dem Stephanie Merci fir dës Explikatiounen. Mir kommen awer enker kuerz zréck op eisen Testvott, dee mer jo virdrun entaméiert haten, fir mol enker ze kucken, ob dat dann och klappt. An ech soen de Leit dobausse Merci fir hiren Asaz. Do sinn der schonns relativ vill mat dobäi an dat schéngt dann och ze klappen. Also dat Digitaalt schéngt ze funktionéieren. Mir haten nämlech gefrot an dësem Testvott, Iesst Der gären Uebst? An ech muss soen, mir hunn eng relativ gesond Partei. Well wann ech elo dës Resultater kucken, also dat huet sech, dat gesäit sech dann esou un, Am Oste war et 84 mol Jo, 3 mol Nee, eng Enthalung, am Norden 62 mol Jo, 6 mol Nee a 5 Enthalungen, am Süden 162 Jo, 16 Nee a 16 Enthalungen an am Zentrum 137 mol Jo, 7 mol Nee a 7 Enthalungen. Also mat dem Vott, dat schéngt jo ze funktionéieren, Fränk. Voilà, an dann ass et awer och eriwwer mam Gespills, wann een dat esou kann nennen. Also eriwwer elo vum Uebst bei déi konkret Saachen hei am Sall. Dir krut elo just vun den zwou Vizepresidentinnen krut Der presentéiert d'Kongressuerdnung, de Kongressbüro an d'Wahlkommissioun. An un Iech ass et elo natierlech do Ären Accord ze ginn oder och net. De Vott ass also op fir dës Fro. Also, sidd Der d'accord mam Kongressbüro, mat der Kongressuerdnung a mat der Wahlkommissioun? Dir sidd ageloggt nach ëmmer als Bezierksdelegéierten a stëmmt dann doriwwer of, mat Jo, mat Nee oder mat Enthalung. Dir musst, wéi gesot, Äre Vott och nach eng Kéier iwwerpréifen. Dat musst Der all Kéiers maachen, de Vott iwwerpréifen an dann kënnt Der eréischt duerno verbindlech ofginn, ob Der jo dofir sidd, dogéint oder ob Der Iech bei dëser Fro enthaalt. Wann Der eng Fro hutt, Dir wësst et, Dir kënnt ëmmer uruffen op d'Helpline, dobanne sëtzen se, déi hëllefen Iech ganz gären an dat ass d'Nummer 27 07 15. Also déi Nummer ass op, de 27 07 15 fir all Delegéiert, déi kënnen do uruffen, wa se Froen hunn zu hirem Vott, wa se Problemer hunn, fir eranzekommen an de System. Da kënnt der roueg do uruffen. An de Vott eent, deen ass op an dee leeft nach ëmmer. Mir loossen deen elo nach eng Zäitche lafen, Nico, an bis dohinner, mengen ech, kucke mer eis Filmer un. Jo, kleng Filmercher, déi produzéiert goufen. Also esou e Vott dauert jo e bëssen, dofir muss mer de Leit heibannen a virun allem de Leit dobaussen, dat ass jo méi wichteg, Zäit ginn, fir dee Vott ofzeschléissen. Ee Filmchen, dee mer Iech preparéiert hunn. Et gëtt also verschidden Ënnerorganisatiounen. Et gëtt och hei zu Lëtzebuerg eng csv International a mir wëllen eis dee Video da lo mol ukucken. Voilà, dat war also de Video vun der csv International. An dann hu mer awer och déi Jonk an der Partei, déi natierlech ganz aktiv sinn. An och déi hunn eng Rei vu Videoe produzéiert déi lescht Zäit an och déi wëlle mer iech natierlech hei weisen. Also hei e puer Videoe vun der CSJ. Du mengs et ginn nëmmen Aler an der csv? Da pass elo mol op! Säit de leschte Gemengewale sinn direkt 32 Jonker gewielt ginn, dovunner zwee Buergermeeschteren, 6 Schäffen a 24 Gemengeréit queer duerch Lëtzebuerg. Engagéiert si mir als Schüler, Studenten oder jonk Aarbechter an der csv, a ville Gemengekommissioune souwéi um nationale Plang. All zesumme gestalte mer esou aktiv Politik mat a stinn fir eis Wäerter an. A wéi ass et mat dir? Bass du och al genuch fir Politik matzegestalten? Voilà, also en Teaser vun der CSJ, e bëssen en allgemengen Ëmschlag, wéi dës Ënnerorganisatioun funktionéiert, wéi ee sech do ka mellen, mat hirem President, dem Alex Donnersbach. Da ginn et awer och nach eng ganz Partie Sektioune vun der CSJ, ënnert anerem eng ganz aktiv Sektioun zu Esch. Souwäit also zu Esch. A vun Esch gi mer elo direkt eriwwer op Mamer, also d'Gemeng, de Gilles kuckt direkt op, Mamer, also d'Gemeng vum Gilles Roth. Gilles, mengen ech, aus der CSJ bass de just eraus, mee och do si se ganz aktiv. A fir iech awer nach ze soen, de Vott leeft natierlech nach ëmmer weider, de Vott iwwert de Kongressbüro, d'Wahlkommissioun an och d'Kongressuerdnung. Do kënnt der, sollt der, musst der weider ofstëmmen als Delegéiert. An dee Vott maache mer dann deemnächst zou, mee fir d'éischt gi mer elo mol op Mamer. An der Sektioun Mamer hu mer elo grad gesinn, eng CSJ, dat sinn natierlech jonk Politikerinnen an Politiker, déi sech engagéieren. Ganz vill vun hinne ginn natierlech an d'Schoul, respektiv studéieren, och wann der schonn eng Partie schaffen. Mee Schüler a Studenten, och dat ass eng Sektioun vun der CSJ. Voilà, also och Schüler a Studenten ganz aktiv an der csv, eng Partei wou ee sech och ganz jonk schonn kann engagéieren. Csv also eng richteg Vollekspartei, vu jonk bis déi bësse méi eeler kann ee sech an dëser Partei, soll ee sech an dëser Partei engagéieren. A mir maachen dann och elo deen éischte Vott, de Vott iwwert d'Kongressuerdnung, iwwert de Kongressbüro an iwwert d'Wahlkommissioun zou. An da wäerte mer dann och deemnächst déi Resultater dovunner hunn. A wa mer dat dann hunn, da kënnen mer dann och definitiv mam Kongress esou richtig ufänken an de President op d'Bün ruffen. Mee dëse Vott maache mer elo zou. An ech giff, mengen ech, d'Vizepresidentinne bieden, fir d'Resultat elo geschwënn ze annoncéieren. Dat muss natierlech och nach zesummegerechent ginn. E grouse Merci nach eng Kéier un alleguerten déi, déi hëllefen, och dohannen an de Wahlbüroen. An d'Presidentinne kréien elo d'Resultat, mengen ech, matgedeelt, d'Vizepresidentinnen, a kënnen dat dann hei annoncéieren. A mär kréien och gesot, dass bis elo ganz vill Leit schonn mat dobäi sinn, déi sech engagéiert hunn, also ganz vill Leit, déi domat ofgestëmmt hunn, vill Leit also, déi un dësem Kongress, vill Memberen, déi un dësem Kongress interesséiert sinn. An dofir si mer gespaant, wéi déi ganz Votten dann haut de ganze Moien iwwer oflafen. D'Resultater missten geschwënn do sinn. Also deen éischte Vott, Fränk, dat huet op alle Fall mol geklappt. Wann esou weider geet, och technesch gesinn, dann si mer zefridden, mengen ech. Soe mer och, dass et e bëssen aneschters ass vläicht wéi soss, kënne mer elo scho soen hei op der Bühn. Se wäerten herno just zwee Leit aus dem Kongressbüro Plaz huelen, dat ass de President an de Sekretär. Och dat natierlech, Dir wësst et aus de bekannte sanitäre Grënn. Déi aner Membere vum Kongressbüro, déi sëtzen hei ënnen. President an de Sekretär gesinn. An lo ass dann de Moment komm, d'Stéphanie huet dann d'Resultater vun dësem éischte Vott. Stéphanie, däerfe mer virufueren? Jo, mir däerfe virufueren. Gutt Nouvelle, Den administrative Vott iwwert de Kongressbüro, d'Kongressuerdnung an d'Wahlkommissioun ass eriwwer. An ech ka verkënnegen, dass mer 622 Jo-Stëmmen haten, 3 Nee-Stëmmen an 14 Enthalungen. Dat heescht, et ass mat enger large Majoritéit ugeholl ginn. An dofir géif ech dann och de Kongresspresident Léo Gloden an de Kongresssekretär Basile Dell bieden, hei eropzekommen a sech op hire Still Plaz ze huelen. An déi aner Membere vun der, vum Kongressbüro, déi sëtzen hei an der éischter Rei. Sou, super. Villmools Merci. Dann ginn ech d'Wuert iwwer un de Kongressbüro. Schéine gudde Moien hei aus der gréisster Gemeng vum Osten, aus der Gemeng Jonglënster. Et war Freed fir mech vun haut de Moien aus der Muselmetropol hei an déi gréisste Gemeng Jonglënster ze kommen an ech soen direkt hei um Kolleg Romain Reitz Merci fir d'Mise à disposition hei vun deem flotte Centre culturel, wou mer jo och schonn zesummen aner Aktivitéite gemaach hunn. Ech erënneren virun zwee Joer Télévie hei, faméis Badmintonsmatcher tëschent de Politiker aus dem Osten, Handballsmatcher a Fussballsmatcher. Et war ganz flott. An haut erliewe mer och erëm e flotte Moment am Liewe vun der Partei, vun eiser csv. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, léif Frënn alleguer, ech si frou hei haut de Moien hei mat dem Kongressbüro kënnen dëse Kongress kënnen ze leeden. Hei op menger lénker Säit de Sekretär, de Basile Dell, weider Memberen, d'Edmée Juncker aus dem Norden, de Metty Steinmetz aus dem Osten, d'Françoise Kemp aus dem Süden. Si sëtzen hei virun eis, mir hu se all am An a mir wäerte probéieren, dee Kongress gutt iwwert d'Bün ze bréngen a mir, ech insistéieren drop, datt dëse Kongress e faire Kongress ass, wou jiddweree ka seng Meenung soen, am Respekt vun eis alleguer. Leider ass et wéi an all Famill, huet och d'CSV d'lescht an dëst Joer eng Rei Membere verluer. Stellvertriedend fir all déi, déi eis verlooss hunn, wëllt ech haut hei ernimmen, d'Madame Brigitte Bicheler-Feider vun Elleng, den Här Pierre Biltgen vun Esch, den Här René Goerge vun Ettelbréck, den Här Daniel Andrich vun Diddeleng, den Dokter Xavier Miller vun Esch-Sauer, den Henri Lallemang vun Esch an de Robert Henschen. Ech wëllt och an eis Gedanken afléisse loossen, alleguer déi u Covid gestuerf sinn an all déi, déi mat Covid geplot sinn. An och e ganz grousse Merci un all déi, déi hei am Land an iwwerall an Europa an der Welt all Dag hiert Bescht ginn, fir dës Pandemie ze bekämpfen. Ech géif Iech bieden, kuerz opzestoen. Merci. Léif Kolleeginnen a Kolleegen heibannen, dobaussen, um Schierm, um Ecran vun Ärem Handy, vun Ärem iPad a vun der Tëlee, Csv ass eng Vollekspartei. Si vereent Leit aus alle Schichten aus der Bevëlkerung, déi sech am chrëschtleche Geescht a mat demokratescher Iwwerzeegung fir eng nohalteg Gesellschaft mat Solidaritéit, Fräiheet, Fridden, sozialer Gerechtegkeet a Chancëgläichheet asetzen. Déi lescht Woche woren net einfach. Net einfach fir d'Partei, net einfach fir eis Memberen, net einfach fir eis Mandatsträger. Jiddereen hei am Land, also och csv, huet de Rechtsstaat ze respektéieren a sech an deem Rechtsstaat ze beweegen. Csv steet a wäert weider fir de Rechtsstaat stoen. Jonglënster, de 24 Abrëll 21 ass e wichtege Moment am Liewe vun eis alleguer, fir csv vun haut an csv vu muer. Ech halen näischt vu Wierder wéi csv 2.0 oder ähnlech Slogan. Ech halen awer ganz vill vun enger CSV-Politik, déi sech an den Déngscht vum Land, vu senge Leit, déi hei wunnen a schaffen, asetzt. Eng csv, déi sech de Problemer vun de Leit unhëlt. Dat ass den Optrag. Den Optrag un déi nei CSV-Féierung, un d'CSV-Mandatairen, un is alleguer. Jo, ech soen der emol ganz kloer mat de Wierder vum Kolleg Marc Spautz, All Dag, bis Mee an Oktober 23, 24 Stonnen op 24, muss all Eenzelne vun eis sech den Hënner opräisse fir dëst Land, fir dech an däi Partner, fir dech an deng Kanner, fir dech an deng Elteren, fir dech an deng Grousselteren, fir dech an deng Famill, Fir dech an deng Matbewunner, fir dech an deng Aarbechtskollegen. De Konrad Adenauer sot, Et däerf een ni soen, et wier ze spéit. Och an der Politik ass et ni ze spéit. Et ass ëmmer Zäit fir en neien Ufank. Gezielt gëtt de Mee 23, gezielt gëtt den Oktober 23. Let's do it! Léif Kolleeginnen a Kolleegen, den Oflaf vum Kongress ass schonn hei puermol vun eise Moderateuren explizéiert ginn. Mir wäerte lo mat de Bezierkskongresser ufänken. Dono kënnt den Nationalkongress. D'Kongressuerdnung kënnt der an den Artikelen 61 bis 64 vun de Statute vun der csv nolesen. Ech wäert déi lo net hei am Eenzelne widderhuelen, just esou vill, Bei Persounevotte gëtt entweder mat Jo oder Nee gestëmmt a bei Votten iwwer Rapporten oder iwwer Diskussioune kann ee mat Jo, Nee oder Enthalen ofstëmmen. Lo am Kader vun de Bezierkskongresser gëtt bei deene 4 Bezierker mateneen ofgestëmmt an Dir musst och all Är Stëmmen ofginn, soss ass Äre Vott net valabel. Ech erënneren och nach eng Kéier drun, Fir d'Bezierkskongresser hutt Der dee wäissen Ziedel kritt mat Ärem Code a fir den Nationalkongress hutt Der deen orangen Ziedel kritt. Op kongress@csv.lu, wann Der Wuertmeldungen hutt, wéi scho gesot, kënnt Der Ären Numm, den Objet vun Ärer Interventioun an d'Telefonsnummer aginn. Da kritt Der zeréck ugeruff a mir liesen dann hei déi Wuertmeldunge vir oder wann Der et wëllt, kënnt Der och live ageschalt ginn. Fir den Zäit vun de Wuertmeldungen ass beim Nationalkongress nom Aktivitéitsrapport vum Paul Galles an nom Finanzrapport vum Keessier Martins. D'Wuertmeldunge vun den Delegéierte sollen natierlech e Lien mat dem Ordre du jour hunn an 't ass och gesot ginn, wa méiglech, wann ech glift kuerz faassen, an zwou Minutten, dat misste mer iwwert d'Bühn kréien. Ech ginn dann elo dem President, oder besser gesot der Presidentin vun der Wahlkommissioun d'Wuert. Martine. Just dotëschent enker kann präziséieren, mir kréien gesot, et hätten eng Partie Leit ugeruff bei der Helpline bei eisem 27 07 15, wëll de Link fir den Nationalkongress net fräigeschalt ass, wëll se do net erakommen. Dat ass ganz normal. Mir si momentan nach an de Bezierkskongresser, dat heescht momentan kann ee sech just iwwert de wäissen Ziedel, iwwert de Passwuert op deem wäissen Ziedel aloggen an den Nationalkongress gëtt eréischt duerno fräigeschalt, wa mer beim Nationalkongress ukomm sinn. Lo si mer, wéi gesot, nach beim, bei de Bezierkskongresser an d'Presidentin vun der Wahlkommissioun, Martine Deprez, huet d'Wuert. Villmools Merci a schéine gudde Moien Iech alleguerten heibannen, dobaussen, iwwerall wou Der eis nolauschtert. Ech hunn déi grouss Éier haut duerfen d'Wahlkommissioun ze presidéieren, zesumme mam Claude Pündel, deen nieft mer dohanne sëtzt, an zwee anere Leit, wéi virdru gesot ginn ass, een aus all Bezierk. Meng Wéinegkeet steet fir de Süden, de Claude Pündel fir den Osten, de Jules Bonert fir den Norden an de Kim Felten fir den Zentrum. Mir kréien da soubal wéi d'Votten ofgeschloss sinn d'Resultater matgedeelt, kucke mer enker driwwer ob et plausibel ass an dann gi mer Iech déi Resultater virun. Déi Votten déi fannen laut de Statute statt. Eng kleng Ännerung dëst Joer eben, datt de Vott online ass. An wéi ëmmer wollt ech nach drop hiweisen, datt mer fir all eis Gremien eng Quot vu 40 Prozent hunn, dat heescht, datt vun all Geschlecht an all. De Vott gëtt all Kéiers opgemaach. Dir hutt dann eng Zäitche fir ze wielen an da gëtt en offiziell zougemaach. Op deem Walziedel, deen Der kritt, steet ëmmer ënnendrënner eng Kéier iwwerpréifen. Wann Der dodrobber klickt, da kritt Der dat enker ugewisen, wat Dir gewielt hutt. A wann Der dann domadder d'accord sidd, da schéckt Der de Walziedel of. Iwwerall do, wou Der onbedéngt musst Stëmme verdeelen, musst Der och all Är Stëmmen ausnotzen, soss kann Äre Wahlziedel net ofgeschéckt ginn. Den éischte Vott, dee mer dann elo wäerten am Kader vun der Wahlkommissioun iwwerwaachen, ass dee vum Bezierkspresident vun deene verschiddene Bezierker. Dir kritt ee Wahlziedel, wou drop steet, ob Der d'accord sidd mat deem Kandidat, da kräizt Der Jo un. Wann Der net d'accord sidd, da kräizt Der Neen un. Enthale geet an deem Fall net. A wéi gesot, ëmmer enker iwwerpréifen, ob Der Iech net giert hutt, an da fortschécken. Ech soen Iech Merci fir Ären Asaz a bis geschwënn. Villmools Merci och der Presidentin vun der Wahlkommissioun also fir dës Erklärungen zum Vott. Mir wäerten nach e puermol dorobber agoen an dat nach e puermol erklären, mee. Wéi gesot, de Site ass och ganz logesch opgebaut, soudass dat kee Problem dierft sinn, fir do ofzestëmmen. Mir kommen dann elo zu der Presentatioun vun de Kandidate fir d'Presidentschaft vun de verschiddene Bezierker. Dat heescht, dat si véier Kandidaten, all Kéiers ee Kandidat pro Bezierk. Et huet all Kéiers sech just ee gemellt. Dat heescht, déi Leit sollen hei just da confirméiert ginn. An déi ginn Iech presentéiert vu kengem aneren wéi dem Françoise Hetto. Wat hei och en Heemspill huet. Françoise, du wäers net fir d'éischt hei sinn, a mir giffen dann d'Françoise bieden, hei uewen op eise Fotelle Plaz ze huelen, wou et dann seng Gäscht däerf empfänken. An ech mengen, du fänks dann och heiheem un mat dem Kandidat fir den Osten, an dat ass de Max Hengel. Françoise, et ass un dir. Ee Moment, Dir Hären, esou séier geet dat net. Max, ech si frou, wann s de bei mech bis erop kënns, dass ech dech ka virstellen. Ech hat gesot kritt, do giff nach e klenge Film agespillt ginn, wou s de fir d'éischt giffs presentéiert ginn. Voilà, e Slide. Ech mengen, do steet schonn e ganze Koup vum Max drop, da brauch ech dat alles net nach eng Kéier ze verzielen. De Max, ech hat en awer gefrot am Virfeld, fir datt mer e bësse kënne virstellen, datt mer e puer Detailer iwwert sech selwer géing soen. De Max ass bestuet mat enger ganz léiwer Fra, mam Jacqueline, huet zwee Bouwen, de Jonas an de Jules, war laang President vun de Muselpikes. Muselpikes, jo, an do wéi de Buergermeeschter komm ass 2017, hues de mer gesot, hues de e bësse misse méi lues trëppelen. Du kucks dat elo well éischter um Livestream. Du hues e Mupp, Schaffs bei eis an der Fraktioun. Liesen, jo, dat ass éischter fir d'Vakanz geduecht, wëll net vill Zäit do ass. Awer wat mer wichteg war, fir d'Kandidaten ze froen, dat ass, Wat sinn déi Saachen, iwwer déi Der Iech opreegt? An do seet de Max ganz kloer, Ongerechtegkeet an Ignoranz, wann Decisioune geholl ginn. An dat ass eppes, wat ech menge virun allem fir Politiker ganz wichteg ass. An dann awer och, wat mécht him Freed? Jo, Freed mécht him e gudde Patt, e flott Iessen mat léiwe Leit, mat senger Famill a wa seng Kanner sech kënne freeën. Voilà, dat esou vill zum Max perséinlech. An dann zu deenen allgemenge Froen, déi ech deenen dräi, véier Kandidate wäert stellen. Déi éischt Fro ass, Max, an der csv. Do geet et jo ëm e Matenaner vun alle Leit. Wat soll d'Leit dobausse motivéieren, fir dech ze wielen? Merci Françoise. Moien alleguer. Bon, ech mengen, nieft menger Frisur natierlech, wëssen, wëssen d'Leit alleguer, déi wou mech kennen, déi wëssen, datt ech, datt ech en Teamplayer sinn. Fir mech ass d'Ekipp dat Wichtegst. Ech brauch Leit ronderëm mech, ronderëm, op déi ech mech ka verloossen. Ech mengen, dat ass och meng Stärkt, ech kann d'Leit gutt abannen an der Ekipp. Ginn zesummen Ideen ausgeschafft an ech mengen, dat hunn ech an den leschten zwee Joer am Oste bewisen als Bezirkspresident, datt dat, datt mer dat gutt hikritt hunn, datt een, ech suerge gär fir gutt Stëmmung, well ech fannen, et ass wichteg, datt fir gutt zesummen ze schaffe brauch een eng gutt Stëmmung an ech mengen, dat ass A und O an da kommen déi beschten Ideen zustan an déi beschten Ambiance. Fro Nummer zwee, Wat ass deng flottsten Erfahrung an der csv? Also do hunn ech ganz laang iwwerluet, well ech hunn ganz vill flott Erfahrungen. Ech muss soen, dat, vue que datt ech jo och an der Fraktioun schaffen, ass, ass, ass dat alles matenee verbonnen. Wann ech awer esou réckblécken, esou op déi iwwer 15 Joer, wou ech dann elo schonn méi aktiv sinn, muss ech soen, d'Wahlkämpf ass eppes immens Flottes, ob dat elo souwuel als Mataarbechter wéi och als Kandidat, déi, déi, déi Gemeinschaftserfahrung, wou een da mécht, dat ass jo wierklech, do ass ee jo wierklech e puer Méint esou e bëssen an engem Ausnahmezoustand, et ass een zesummen als, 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 als Equipe, respektiv als, als CSV-Famill an dat, dat schweesst zesummen an déi Erfahrungen, wou een do mécht, sinn, sinn extrem flott an extrem wäertvoll. An da meng drëtt a leschte Fro, Hues de Wonsch fir d'Zukunft oder wat giffs de eiser neier Equipe mat op de Wee ginn? Majo, ech menge ganz vill Wënsch. Och als Deel vun der Equipe wënschen ech eis ganz vill Ausdauer. Mir solle ganz vill eisen Memberen nolauschteren. Ech mengen, wann een an den leschte Wochen a Méint d'Membere begéint huet, ass dat hire gréisste Begier, Komm mir lauschteren op eis Basis, komm mir tauschen eis mat der Basis aus, unhand vun deene Gespréicher huele mer eis Decisiounen. An ech mengen, dat Wichteg ass, datt mer elo no bausse weisen, mir sinn eng Ekipp, mir ginn zesummen an d'Zukunft an dann ass et mer wierklech guer net baang ëm déi nächst Jore wou kommen. Ech soen der villmools Merci, Max Hengel, Kandidat fir de Bezierkspresident hei aus dem Osten. Merci Françoise. An da kéime mer scho bei eisem zweete Kandidat, dee kënnt aus dem héijen Norden erof, de Jeff Boonen. Hei gesitt Der och schonn ageblent säi Bild. Säi Mikro gëtt nach, mengen ech, ofgemaach oder e sëtzt sech op deen anere Stull. Ech weess dat nach net esou richteg, wéi dat elo hei ofleeft. Dat gesi mer elo gläich. Jeff, komm méi no bei mech, mä dat ass méi flott, wa mer net esou wäit ausernee sëtzen. De Jeff Boonen, och hien hunn ech e puer perséinlech Saache gefrot, 35 Joer, bestuet, zwee Kanner, féiert zesummen de Bauerebetrib mat sengen Elteren an Deelzäit-Tâche, hues mer gesot, an der Akerbauschoul, wou s de dech virun allem ëm d'Organisatioun vun der Foire agricole këmmers. En huet Hobbyen, seng Famill, de Vëlo, d'Politik. Fir d'Liesen, hm, eigentlech keng Zäit, duerfir éischter Podcast lauschteren. An e reegt sech op, dat huet mir wierklech gutt gefall, dass d'Leit sech wierklech andauernd ëmmer beschwéieren. Domadder hues de esou eppes vu Recht. An e freet sech driwwer, a gudder Gesellschaft ze sinn, mat senger Famill a mat senge Frënn. Dat ass elo mol zum perséinlechen Deel vun dir. Dann awer och fir dech déi selwecht 3 Froen, Jeff, déi ech dem Max gestallt hunn. Déi éischt, Wéi gesot, an der csv, do geet et ëm d'Matenaner. Wat soll dann d'Leit elo motivéieren, fir dech ze wielen, fir Bezierkspresident vum Norden ze ginn? Jo, schéine gudde Moien alleguerten. Bon, ech mengen, ech hunn, si elo zwee Joer mat derbäi an ech hunn déi Erfahrung eigentlech vu mateneen op ville Plazen an der csv gemaach. Ech hu sou vill Leit kennegeléiert, déi déi vill gutt Iddien hunn, ënnerschiddlech Kompetenzen, an ech mengen, et ass genee dorop, wou mer sollen opbauen. D'Politik ass e Concours vun Iddien a vu Léisungsvirschléi, an wa mer dat zesumme maachen, wa mer déi Kompetenze beienee bréngen a mer eis och traue Saachen ëmzesetzen, mengen ech, da kënne mer ganz gutt Saache bewierken. A speziell, wann ech elo denken un de Bezierk, wou ech da elo Responsabilitéit soll iwwerhuelen, ginn et vill flott Themen, déi e bësse méi spezifesch sinn, ländleche Raum, Landwirtschaft, wou mer kënnen zesumme mat deem Comité, deen haut gewielt gëtt, Akzenter setzen, déi mer dann och wëllen ëmsetzen. Ech froen dech och, wann s de elo zréckkucks, du bass jo schonn eng ganz Zäit och derbäi, wat ass deng flottsten Erfarung gewiescht bis elo an der csv? Jo, dat ass e bësse wéi beim Max, dat géif ech och elo mol als Erfarungen soen. Ech mengen, ech hunn, et si vill flott Momenter, déi mer an de Kapp kommen, virun allem dat, wat ech gesot hunn, wa mer zesummesëtzen an wierklech thematesch schwätzen, wa mer net iwwert déi aner schwätzen, mee wa mer doriwwer schwätzen, wou eist Land soll an 10, 20 Joer stoen. Et sinn e puer Momenter, déi mer wierklech an de Kapp komm sinn, wéi ech d'Fro gelies hunn. Dat war eng Kéier d'Virbereedung vum Kongress zu Rodange, wou mer ganz flott beienee sutzen zu enger Ekipp, fir do Amendementer ze proposéieren, fir déi Saach kritesch duerchzediskutéieren. Dann hunn ech eng ganz gutt Erfahrung gemaach, muss ech och soen, wéi ech eng Kéier an deem Dräikinneksgrupp war, wou och verschidde Membere vun der csv sinn. Do ass mer eigentlech richteg bewosst ginn, wat den C, fir wat den C wierklech steet, wat jo och wichteg ass an Zukunft. An ech mengen, do ëmmer bei deenen Treffen hunn ech bäigeléiert. An dat sinn, wann een am Liewen bäiléiert, mengen ech, dat ass dat Spannend an dat ass och déi flott Erfahrungen, déi ee verhält. An da meng leschte Fro fir de Jeff Boonen ass, Wat ass däi Wonsch fir d'Zukunft a wat giffs du där neier Ekipp dann mat wëllen op de Wee ginn? Jo, ech géif eis wierklech wënschen, datt mer elo eist Land, eis Leit an den Zentrum vun den Diskussioune stellen an datt mer eis trauen, responsabel Politik ze maachen, déi vläicht net ëmmer populär ass, mee déi awer muss si fir datt mer an 10, 20 Joer kënne soen, mir hunn dat Richtegt gemaach, mir stinn haut do, wou mer, wou mer wollte stoen. An da mengen ech, déi lescht siwe Joer ass scho vill gesot ginn, vill geschriwwe ginn, wéi et misst goen. Ech mengen, ech wënschen eis elo, datt mer eis dat um organisatoresche wéi um programmatesche Plang elo wierklech an där Ekipp ëmgesat kréien. Et ass formuléiert ginn, Dir hutt et vläicht gelies, wat gëschter den Owend geschéckt ginn ass. Ech mengen, elo si se nach eng Kéier néiergeschriwwen, déi Iddien, a elo geet et drëms, fir se wierklech ëmzesetzen. An dat wënschen ech eis alleguerten. Villmools Merci Jeff, ech denken de Message ass ukomm. Op alle Fall de Jeff Boonen, Äre Kandidat fir de Bezierkspresident vum Norden. Merci. Da komme mer bei deen nächste Bezierk an domadder och bei deen nächste Kandidat, dee schonn dohannen an de Startlächer steet, net awer ouni dass fir d'éischt hei de Mikro erëm schéi propper gemaach gëtt. fir dass mer och do nëmmen näischt kënnen weiderginn, obwuel mer alleguer eis Tester jo schliisslech dohanne gemat hunn. Nächste Kandidat, de Jean-Marie Wirth, dee kandidéiert fir de, fir de Süden. Jean-Marie, 56 Joer, Direkter vun der Maison de soins zu Déifferdeng, Servior Thillebierg. Has keng esou eng einfach Zäit elo mat där ganzer Covid, mat där ganzer Covid-Pandemie. Du frees dech op d'nächst Joer, well do soll en neit Haus opgoen, hues de mer gesot, mat 200 Better, mat 250 Mann Personal. Eng spannend Aufgab, ech wënschen der vun hei aus elo scho ganz vill Freed. Du hues och zwee Kanner, bëss méi grouss wéi de Max seng, 17 an 19. Du wanders gär, Vëlo, Gaart, am Gaart schaffen, mat der Famill zesumme sinn, Politik. Bei de Bicher muss ech soen, do liest de Jean-Marie de Moment e ganz interessant Buch, an zwar dat vum Winfried Kretschmann, Worauf wir uns verlassen wollen, für eine neue Idee des Konservativen. Bestëmmt ganz spannend, ganz interessant. Wäert der och wahrscheinlech och an der Politik ganz vill weiderhëllefen. Och hien kann sech opreegen iwwer Saachen, an zwar iwwer d'Leit, déi net dat soen, wat se denken. An d'Freed, jo, de Jean-Marie ass eigentlech e ganz liewensfroue Mënsch an e freet sech, huet e mir mol gesot, iwwer all Dag. Jean-Marie, elo kriss du dann genau wéi all déi aner Leit déi 3 selwecht Froe gestallt. An der csv de Matenaner, hu mer gesot, gëtt grouss geschriwwen. Wat soll d'Leit dobausse motivéieren, fir dech als neie President fir de Bezierk Süden ze wielen? Jo, merci Françoise. Bonjour heibannen, bonjour dobaussen alleguerten. Déi Leit, déi mech kennen, déi wëssen, datt ech ganz gäre mat de Leit diskutéieren an och nolauschteren. Ech mengen, ech sinn een, dee gären d'Problemer upäkt an deen och mol heiansdo d'Hand an d'Wonn leet, wou et dann och heiansdo wéi deet. Mee op där aner Säit bréngt dat eis virun. An ech mengen, dat ass mäi Wonsch, dass mer dës Partei an eis Wäerter, déi mer an der Partei hunn, dass mer déi no vir bréngen, dass mer déi un d'Leit bréngen an dass d'Leit alleguerte kënnen dobausse matschaffen. Nit nëmmen déi, déi Member vun der csv sinn, mee awer och déi aner Leit, dass se kënnen eis matdeelen, wat hir Suerge sinn an dass mer ëmmer en oppent Ouer dofir hunn. Ganz kloer Wierder och zu där doter Fro. Déi zweete Fro ass, Du bass jo och elo net schonn eréischt zanter gëschter derbäi, wat ass deng flottsten Erfarung an der csv? Jo, also eng ganz, ganz flott Erfarung, déi ech hat, dat war ganz kloer, wou ech Buergermeeschter vun der Stengeforter Gemeng gewielt gi sinn. Dat war eng flott Saach. Wou et net esou flott war, dat war, wéi ech erëm ofgewielt gi war, dat déi Kéier drop. Dat gehéiert awer zum politesche Liewen derbei. Ech mengen, et ass esou, datt ee sech als Politiker asetzt fir d'Leit. Et soll een nolauschteren, et soll een op d'Leit duergoen. A fir mech ass et einfach wichteg, do ze si fir d'Leit. An dann deng leschte Fro, Jean-Marie, däi Wonsch fir d'Zukunft, respektiv wat gëss du där neier Ekipp mat op de Wee? Déi nei Ekipp, mengen ech, huet ganz vill Ideeën, ganz flott Ideeën. Déi hutt Der jo och alleguerte matgedeelt kritt iwwert, also d'Memberen hunn déi geschéckt kritt iwwert de Mail gëschten Owend. An ech mengen, dass et en ganzen Dynamismus do an där Ekipp ass, dee ronderëm de Claude do sech opgebaut huet. An do sinn e ganz Koup Ideeë vun eise Wäerter, Solidaritéit, Gerechtegkeet, mengen ech, wou mer ganz, ganz kloer mussen elo och upaken a wou mer eis Wäerter mussen emol erëm méi spatz maachen, méi, méi, méi handkräfteg maachen, dass mer déi un d'Leit bréngen, dass mer soen, dat sinn eis Wäerter an dofir sti mer och. An da kënne mer och eng Politik maache fir d'Bierger a fir eist Land. An dat ass, mengen ech, wichteg an dësen schwierigen Zäiten. An ech wënsche mer op jidde Fall, dass mer eis alleguerten an där Ekipp kënne gesinn, ouni déi Masken hei, an dass mer erëm kënnen emol eng Kéier en Patt zesummen huelen. Dat gehéiert och derzou. Ech mengen, Jean-Marie, dorobber freeë mer eis alleguer. Villmools Merci. De Kandidat fir de President vum Bezierk Süden, de Jean-Marie Wirth. Merci. An da komme mer och schonn bei dee leschte Kandidat, de Kandidat fir de Bezierk Zentrum, de Vincent Reding. Hei gesitt Der säi Slide ageblent, 28 Joer, vu Beruff Kriminolog, net bestuet. Säin Hobby ass Gaardenaarbecht. Hunn ech gestaunt, du gees gär an d'Natur, du gees gäre wanderen an du bass interesséiert drun, fir aner Kulture kennenzeléieren. E liest e Buch, dat hunn ech mer elo mol virgeholl och ze liesen, dat heescht L'alimentation, la troisième médecine. Kléngt gutt, kléngt villverspriechend, reegt sech op, an dat kann ech absolut novollzéien, wa Gemengendossiere blockéiert ginn duerch ëmmer erëm nei Oplagen oder duerch Administratiounen, déi sech ëmmer erëm mengen anzemëschen. An ech mengen, et si ganz vill hei Leit heibannen, déi kënnen dat doten alleguer matdroen, Vincent. An d'Freed hues de, wann s de kanns ofschalten, wann s de kanns Energie tanken, an dat zesumme mat léiwe Leit. Sou, an da kommen ech och zu denge Froen, déi obligatoresch 3 Froen. Wat soll dann d'Leit aus dem Zentrum elo motivéieren, fir den de Vincent Reding ofzestëmmen, fir Bezierkspresident ze gi vum Zentrum? Jo, moie Françoise, merci fir d'Intro. Moien alleguerten. Mir hunn déi lescht Wochen a Méint extrem vill vu Renouveau geschwat an ech denken, dass mer dann hei d'Méiglechkeet hunn, och dëse Renouveau zesummen unzegoen, bah, net nëmmen a menger Persoun oder an deene 4 Persounen, mee mat alleguerten deene Leit, déi sech an d'Comitéë wëlle mellen, fir zesummen ze schaffen. Virun allem ass mer wichteg erëm méi basisno ze schaffen, méi an déi eenzel Sektiounen ze goen, an d'Gemengen, den Leit natierlech nozelauschteren, awer och eben als Bezierk Zentrum virun allem ze soen, et geet net nëmmen ëm d'Stad Lëtzebuerg, mee och ëm alleguerten déi kleng Dierfer, Gemengen, déi ronderëm sinn, wësse wat do d'Leit beweegt an da virun allem och d'Gemengewalen 23 zesummen unzepaken. An dann, jo, du bass och schonn eng gutt Zäit, scho laang ënnerwee an der csv, CSJ. Wat ass dann deng flottsten Erfarung gewiescht déi ganz Zäit? Ma du hues et ugeschwat, och an der CSJ scho laang dobei. Do huet een extrem vill Owender, wou een och Frëndschafte schléisst iwwert d'Politik eraus. Dat sinn extrem vill Erfarungen. Do sinn der och puer hei, déi ech scho laang, laang kennen. Op der anerer Säit huet een och gesi mat deenen extrem flotte Videoe elo, datt mer vill Jonker hunn, déi an der csv sinn. Dat heescht, d'CSV ass net déi al Pafepartei, wou ëmmer dobausse wëll verkaf ginn. Nee, mir sinn eng jonk, modern Vollekspartei, wou vill Jonker dobei sinn. Mir hu méi Jonker an der Responsabilitéit wéi déi 3 Regierungsparteie Jonker zesummen. Dofir, dat muss och mol gesot ginn. So dat nach eng Kéier, so dat nach eng Kéier, dat kléngt ganz gutt. Datt mer vill Jonker hunn an déi muss een opbauen. An op der parteipolitescher Säit natierlech 2018 déi Chamberwahlen, dat war eng extrem schéin Erfahrung. An dann deng leschte Fro, Vincent, Wat ass däi Wonsch fir d'Zukunft? Wat gëss du eiser neier Ekipp mat op de Wee? Dass mer hei erausginn an dann Opbrochstëmmung, ganz kloer, dat ass d'Wuert, déi mer, dat wat mer elo brauchen, hei erauszegoen, all zesumme gëeenegt an dass mer ab elo nëmmen nach mat enger Stëmm schwätzen. Villmools Merci. De Vincent Reding, Kandidat fir de President vum Bezierk Zentrum. Merci. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären heibannen an dobaussen, Dir hutt se also elo gesinn, déi 4 Kandidate fir déi 4 Bezierkspresidenteposten. D'Françoise huet dat natierlech wéi ëmmer super gemaach. Do gesäit een also seng fréier Beruffserfahrung, déi kënnt hei voll zum Droen. Déi 4 Kandidaten, loosse mer se nach eng Kéier rappeléieren, Max Hengel, Jeff Boonen, Jean-Marie Wirth an Vincent Reding. An ech wollt nach eng Kéier just präziséieren, wat vläit falsch eriwwerkomm ass, Also déi, déi ofstëmmen, dat si wuelgemierkt d'Delegéiert. D'Membere si gäre mat dobäi, gären invitéiert, fir dat Ganzt mat nozekucken, nozelauschteren. Mee ofstëmmen maachen eleng d'Delegéiert, Fränk. Jo voilà, och vu mir enker e Merci a bonne Chance un déi 4 Kandidaten fir d'Presidentschaft. Beim Vincent Reding, do hunn ech eppes verhal, hien huet Gaardenaarbecht immens gär, do kinnte mer eis enker kuerz schléissen, Vincent. Ech hunn de Gaart, wann s du d'Aarbecht giffs maachen, da giffe mer alleguerten, wiere mer alleguerten do zefridden. Mir maachen de Vott dann elo offiziell op, de Vott also fir de Bezierkspresident ze wielen. Dee Vott ass elo op. Dir sidd, huelen ech un, nach ëmmer ageloggt als Bezierksdelegéierten. Dat war dee wäissen Ziedel, wou Der Iech ageloggt hutt als Bezierksdelegéierten. An elo wielt Der dann Äre President. Wann Der natierlech am Süde wunnt, da kënnt Der de Jeff Boonen leider net wielen. Dir wielt also do Äre President, de Jean-Marie Wirth. An Dir kënnt do mat Jo oder mat Nee ofstëmmen. Also, jiddweree wielt a Jiddwereen, also all Delegéierte wielt a sengem Bezierk säin President an dee Vott ass elo op. Dir wësst schonn, wéi et geet, et ass Jo, et ass Nee. An dann gitt dann eng Kéier gefrot, fir dat de Vott verbindlech soll sinn. Dir musst dann nach eng Kéier confirméieren an eréischt dann ass de Vott ofgeschloss. Dir kënnt Är Froe stellen, soe mer eng Kéier d'Helpline, dat ass den 27 07 15. Virdru hu scho wäit iwwer 600 Leit matgemaach beim Vott, also d'Leit si scho ganz äerdeg de Moien aktiv. An et gëtt natierlech kee President, dee leng ka schaffen, dee brauch och eng Ekipp, Nico. Jo, et gëtt natierlech och e Bezierkscomité. Och do leien eng ganz Partie Kandidature vir, fir déi Posten. Fränk, wann ech richteg informéiert sinn, 12 Leit, déi an de Bezierkscomité gewielt ginn. Jo, genau esou ass et. Et ginn an all Bezierkscomité ginn nach eng Kéier 12 Leit gewielt. An deene verschiddene Bezierker si méi Kandidaten do wéi 12. Dat heescht, do gëtt iwwerall ofgestëmmt. An do kann ee lo scho preziséieren, mir soen dat herno nach eng Kéier, mee herno musst Der dann och 12 Leit wielen, net méi, net manner. Mee do gi mer am Detail nach eng Kéier drop an. Mee fir d'éischt, mengen ech, ginn déi Leit emol virgestallt, déi een iwwerhaapt kann wielen. Jo, déi Leit gi virgestallt a mir soe jo enker, de Vott ass jo elo op fir d'Bezierkspresidenten, also dee Vott leeft. An dono ass et dann de Vott fir d'Memberen aus dem Bezierkscomité, och do 4 Sektiounen, Osten, Norden, Süden, Zentrum. An déi Kandidate ginn elo vun deene verschiddene Leit presentéiert. Mir giffen ufänke mat de Kandidate fir den Osten an déi presentéiert eis de Metty Steinmetz. Vläicht och nach eng Kéier ze erënneren drun, De Vott, och wann en digital ass, bleift natierlech geheim. Jo. Tiptop. Ech fänken dann un, eis Kandidaten ze presentéieren, déi sech am Oste gemellt hunn. Dat ass als éischt de Gérard Bichler. Hien ass vun Elleng, huet 60 Joer. Ech mengen, Dir gesitt d'Powerpoint Do ageblent mat allen weideren Informatiounen. Dann den zweete Kandidat, dee sech gemellt huet, ass de Jean Boden. Hien ass vu Gonnereng, och 60 Joer. Dann e weidere Kandidat ass de Paul Breser vun Uesweiler, 29 Joer. Da komme mer bei de Fränk Dumont vu Gréiwemaacher mat 53 Joer. Da gi mer weider erof op Mondorf, do ass d'Josée Feiereisen, och am Alter vun 53 Joer. Da bleiwe mer do am Eck beim Mike Greiveldinger, hien ass vu Réimech, 45 Joer. Hei an der Gemeng d'Mireille Hinkel vu Grolënster mat 52 Joer. Zu Iechternach de Sascha Hipp mat 38 Joer, de Jempy Hoffmann vu Manternach huet 34 Joer, de Steve Hopp vun Ierseng Kiischtendall huet 49 Joer. Da gi mer weider bei d'Sandra Klati vu Waasserbëlleg, hei gesitt der et, 45 Joer. Den Dan Laukes wunnt zu Pärel an huet 58 Joer. D'Joëlle Lelong, och do am Eck Munneref, 29 Joer. Dann de Christophe Origer vun Iechternach mat 27 Joer. Den Ady Richard vu Schengen, 49 Joer, de Marc Ries vu Betzder, 42 Joer, de Raoul Scholtes vu Bäertref huet 45 Joer, da weider bei d'Claudine Tockert vu Fluessweiler, 53 Joer, de Marc Ury Vu Gréiwemaacher mat 29 Joer. Den Tom Weber vun Elweng, 31 Joer, d'Stéphanie Weydert vu Mompech mat 36 Joer an als lescht Kandidatin fir de Bezierkscomité d'Lynn Zovilé vu Rued-Sir an hatt huet 31 Joer. Merci Metty fir des Presentatioun vun de Kandidate fir de Bezierk Osten. Wann ech richteg matgezielt hu sinn et der am Ganzen 22, 22 Kandidaten also fir 12 Plazen. De Rappell Fränk, 12 Kandidate ginn an all Bezierk gewielt. Jo, 12 Kandidate gi gewielt. Dir musst also och herno 12 Stëmmen ofginn. A mir ginn dann direkt eriwwer bei déi nächst Kandidaten. Dat sinn dann déi aus dem Norden. An do kënnt D'Edmée Juncker op déi Kandidaten presentéieren. Also Är Kandidaten, wann der am Norden Bezierksdelegéierte sidd, dann kënnt der herno, herno, dee Vott ass nach net op, mä herno kënnt der dann iwwert dës Kandidaten ofstëmme fir den Norden. Edmée, et ass un dir. Merci. Ech presentéieren Iech dann d'Kandidaten aus dem Norden. Dat sinn am Ganzen 18 Kandidate fir 12 Posten. Et sinn 13 Männer an et si 5 Fraen. Deen éischten, dat ass de Kiew Albers vu Bauschelt, 28 Joer al. Deen zweeten ass dann de Max Bintner aus dem Préizerdall. De Max huet 22 Joer. Da komme mer méi héich an den Norde bei de Patrick Comes vun Ierpeldeng bei Wolz, 53 Joer. Da kënnt d'Myriam Coreira vu Feelen. D'Myriam huet 31 Joer. Da kënnt de Stefano D'Agostino vu Mäerzeg, 32 Joer. Da komme mer op Useldeng bei de Pierre Da Silva, 42 Joer. Deen nächsten ass de Sascha Epp vu Wolz, 28 Joer, 26 Joer, pardon. Da komme mer bei de Mario Glod vun Huldang, ganz uewen am Norden, 53 Joer. Deen nächsten ass de Christian Hahn, méi aus dem Westen, vu Rued, 37 Joer. Da gi mer op Maarnech, do ass d'Romy Karier, Épouse Diderich, 52 Joer. Dat nächst ass d'Sonja Kettmann, Épouse Soares Pereira vu Pärel, 51 Joer. Da kënnt de Lucien Curtisi vu Méischdref bei Bettenduerf, 46 Joer. Dann ass et um Jim Levesque vu Lëpschent, 41 Joer. Da gi mer nach eng Kéier erop an den héijen Norden, dat ass de Luss Meyers vu Luleng, 57 Joer. Da kënnt d'Anny Nickels-Theis vu Lëpschent, 49 Joer. Da gi mer op Ettelbréck bei d'Anna Pinto, Épouse Grosbert, 45 Joer. An da kënnt de Francis Ries vun Iermsdref, 60 Joer. An als leschte kënnt dann de Charel Weiler vun Dikrech mat 34 Joer. Voilà, dat sinn d'Kandidaten aus dem Norden. Merci Edmée fir dës Presentatioun vun de Kandidate fir den Norden, en Nordbezierk, dee bis elo presidéiert gouf vum Christophe Hansen. De Christophe, dee sech jo herno engem anere Vott stellt, dofir hält hien do als Bezierkspresident op. A aus dem Norden gi mer dann riwwer an deng fréier Heemecht, Nico, an de Süden. Jo, an de Süden, jo, meng fréier Heemecht ass gutt gesot. Mëttlerweil war ech eng Kéier beim Vincent an der Gemeng, do sinn ech och neméi. Also ech wanderen esou e bëssen duerch d'ganz Land, mee dat huet awer, ass awer, steet awer hei net zur Sprooch. Mir ginn an de Süden, och do hunn ech eng Rei Kandidate gemellt an déi gi presentéiert vum Françoise Kemp. Also wéi scho gesot, ech presentéieren Iech dann d'Kandidate fir de Bezierk Süden. De Rescht ebe kënnt der vun der Powerpoint, déi der hannen am Réck gesitt, enthuelen. Den éischte Kandidat ass de Christophe Anton vu Beetebuerg an hien huet 32 Joer. Dann gi mer weider op Hoen bei de Steve Blaschette, deen 41 Joer huet. Dann komme mer zum drëtte Kandidat, de Guy Breden. Hien ass vun der Gemeng Kielen an huet 50 Joer. Dann. Komme mer bei den Jimmy Carelli vun Habscht, 28 Joer. Da gi mer weider vun Habscht op Stengefort bei d'Deborah Della Penne, 34 Joer. Dann gi mer weider op Schëffleng bei de Pierrot Feiereisen, 53 Joer. Dann komme mer zum Rafael Gomes, hien huet 31 Joer an ass vu Stengefort. Dann komme mer weider zum Georges Hoffmann, hien ass vun Uespelt an huet 37 Joer. Dann komme mer weider vun Uespelt op Diddeleng bei d'Annette Kemp-Klemann, 60 Joer. Dann gi mer weider op Mamer bei den Tom Kerschenmeyer, 32 Joer. Dann gi mer bei de Robert Kirsch vun Esch-sur-Uelzecht, 42 Joer. Dann gi mer op Nuespelt, do ass de Guy Kohnen, 66 Joer. Dann bei d'Myriam Krichler vun Zolwer, 33 Joer. Dann komme mer bei de Paul Majerus vu Wickreng an hien huet 30 Joer. Dann gi mer nach eng Kéier op Diddeleng bei de Claude Martini an hien huet 41 Joer. Da gi mer weider op Schëffleng bei de Guy Modert an hien huet 56 Joer. Da komme mer bei d'Nathalie Morgenthaler vun Zolwer an hatt huet 41 Joer. Da gi mer weider bei d'Kimy Mosel vu Mamer an hatt huet 29 Joer. Da komme mer zum nonzéngte Kandidat vun 22 an dat ass d'Myriam Pesch-Dondelinger vu Krautem, 62 Joer. Dann gi mer weider op Diddeleng bei den Thierry Ernest Pott an hien huet 32 Joer. Dann gi mer weider op Biergem bei d'Anouk Boever-Thill, 43 Joer. An de leschte Kandidat op fir de Südbezierk, dat ass de Raoul Weicker vu Koplescht, 42 Joer. 22 Kandidate fir de Süden, elo grad presentéiert vum Françoise. An et huet elo grad ee mer geflüstert, ass e bëssen e speziellen Dag haut fir d'Françoise. Françoise, alles Guddes zum Gebuertsdag, ass dat richteg esou? Voilà! Happy Birthday fir d'Françoise. Et bleift nach ee Bezierk, Fränk, den Zentrum. Jo, den Zentrum, an och do kréie mer d'Kandidaten natierlech presentéiert. An zwar kréie mer déi presentéiert vum Sekretär vum Basile Dell, de Sekretär also haut vum Kongressbüro, dee presentéiert eis d'Kandidate fir de Bezierkscomité Zentrum. Voilà, ech stellen Iech effektiv d'Kandidate fir de Bezierk Zentrum vir. Dat sinn dann de Jacques Bauer vun Nidderaanwen, 53 Joer, den Henri de Ron aus der Stad, 38 Joer, den Alex Donnersbach vu Walfer, 29 Joer, d'Lucia Duric vu Steesel, 31 Joer, De Ben Farchant aus der Stad, 20 Joer. D'Antonia Freiin von Kettelhott vu Bäreldeng, 27 Joer. De Carlo Graas vu Steesel, 31 Joer. Den Tom Jungblut vu Contern, 29 Joer. Dann de Bob Morbach vu Steesel, 28 Joer. D'Catherine Pündel, 57 Joer, vu Luerenzweiler. Den Nico Pündel vu Stroossen, 55 Joer. Dann de Marc Raux vu Bartreng, 49 Joer. D'Nadine Schares, épouse Lux vu Bartreng, 38 Joer. D'Marthe Schmit aus der Stad, 43 Joer. De Bob Wagner weider zum Tour mat 29 Joer an de Guy Wester vun Alzeng mat 36 Joer an zu gudder Lescht de Luc Zwank vu Lëntgen mat 46 Joer. Dat wieren dann d'Kandidate fir de Bezierk Zentrum. Voilà, domadder kenne mer dann alleguerten d'Kandidaten, déi sech an deene verschiddene Bezierker zur Wahl stellen, fir an de Bezierkscomité. Mir maachen elo de Vott, dee momentan nach leeft. Dir wësst et, momentan leeft jo nach de Vott iwwert d'Bezierkspresidenten. An de Vott iwwert d'Bezierkspresidenten, dee maache mer elo an dësem Moment zou. Do kënnt Der also dann duerno net méi ofstëmmen. Also mir maachen de Vott elo iwwert d'Bezierkspresidenten zou. D'Resultat dovunner gëtt méi spéit annoncéiert. D'Resultater ginn herno. alleguerten zesummen annoncéiert. Mir soen awer och enker villmools Merci deene 4 Membere vum Kongressbüro fir déi Presentatioun hei vun hire Kandidaten. An de Kandidaten, ob se elo gewielt ginn oder net, e Merci, dass se sech zum Vott haut gestallt hunn. An dann giff ech d'Presidentin vum der Wahlkommissioun, Martine Deprez, enker op d'Bühn bieden, fir dann den nächste Vott ze erklären, also nach enker Prezisiounen ze ginn iwwert de Vott iwwert déi verschidde Bezierkscomitéen. Merci Necker fir d'Wuert. Dir hutt et schonn héieren, all Bezierkscomité besteet aus 12 Leit, wou eng Quot vu 40 Prozent muss hanneno respektéiert ginn. Dir wielt elo, ween Der wëllt wielen. Dir musst just 12 Kraizer maachen, dat heescht, Dir musst 12 Leit wielen. Wann Dir Äre Vott net iwwermëttelt kritt, dann hänkt dat dodrunner, datt Der entweder een, zwee, dräi Kraizer ze vill gemaach hutt oder een, zwee, dräi Kraizer ze mann gemaach hutt. Also zielen ass elo verlaangt. Fir de Rescht wielt déi Leit, déi Dir fir richteg fannt. All déi aner ginn net enttäuscht. Normalerweis ginn an de Comitéen herno gekuckt, fir datt d'Bezierker alleguerte gläichméisseg vertruede sinn, an da ginn déi een oder deen aner kooptéiert. Also wielt elo déi Leit, déi Dir gutt fannt fir an den nächste Bezierkscomité. Merci. Voilà, merci fir dës Präzisiounen. An ech géif soen, da maache mer och elo zu dësem Moment dëse Vott op. Dir kënnt also elo wielen, wann Der Bezierksdelegéierte sidd, hutt Der Iech jo agemellt als Bezierksdelegéierten, an da kënnt Der elo do ofstëmmen iwwert Ären Bezierkscomité, also just de Bezierkscomité aus deem Bezierk, wou Dir Delegéierte sidd. Vläicht och nach enker d'Präzisioun, wat mer virdru scho gesot haten, Den Nationalkongress als Nationaldelegéierten, do kënnt Der Iech eréischt duerno aloggen. Also elo ass et nach ëmmer an de Bezierkskongresser, kënnt Der elo ofstëmmen iwwert Äre Bezierkscomité. D'Martine huet et gesot, Dir kënnt 12 Stëmmen ofginn. Dir kënnt net, Dir musst esouguer, Dir musst also 12 Leit wielen, net 8, net 13, mee 12. De System zielt awer mat fir Iech. Wann Der Iech also verzielt, da geet Äre Vott net, da kritt Der dat matgedeelt an da kënnt Der och nach enker verbesseren. Nodeems Der fir d'éischt confirméiert hutt, musst Der duerno nach enker definitiv validéieren. Dir wësst et mëttlerweil schonn an eréischt dann ass Äre Vott och valabel. Am Osten hu sech jo 22 Kandidate gemellt fir de Bezierkscomité, am Norde waren et 18 Kandidaten, am Süden 22 Kandidaten, am Zentrum 17 Kandidaten. Et sinn also ganz vill Leit, an dat ass gutt esou, déi wëlle matschaffen, déi wëllen déi nei Zukunft vun der csv mat opbauen an hinnen all wënsche mer elo schonn bonne Chance. Dann musse mer natierlech och nach e bëssen Zäit iwwerbrécken, bis dee Vott ofgeschloss ass. Mir wëllen Iech jo e bëssen Zäit loossen, fir Är 12 Kräizeralkes ze maachen. An där Zäit géif ech schonn de Generalsekretär faisant fonction, de Paul Galles, op d'Bün bieden, wëll de Paul, hien iwwerhëlt elo de Mikro dohannen, fir, ech mengen dohannen an der, an der Lounge Bar, fir e puer Interviewen ze maachen, wëll an de leschte Méint ass vill iwwer d'CSV geschwat ginn, mee et ass awer och vill an der csv geschafft ginn, Paul, an zwar an deene verschiddenen Aarbechtsgruppen, déi gegrënnt gi waren. An du wäers dech elo an nächster Zäit e bëssen ënnerhale mat Leit, déi do matgeschafft hunn an deenen Aarbechtsgruppen. Aarbechtsgruppe seet et jo, Aarbecht, do ass Aarbecht geleescht ginn. An Dir sot eis elo e bësse wat do erauskomm ass. An an deem éischte Gespréich hues de de Metty Steinmetz an de Marc Spautz. An do geet et iwwer d'sozial Agenda. Jo, merci villmools, Fränk. Dat ass ganz richtig. Mir haten déi 5 Aarbechtsgruppen agesat. Dir kënnt Iech vläicht nach erënneren, dass vill driwwer geschwat gi, well et wierklech eng ganz dynamesch Geschicht ass, eng ganz dynamesch Organisatioun. An deene 5 Aarbechtsgruppen hu sech ronn 210 Memberen aus der Partei, awer och Leit aus iwwert d'Partei eraus gemellt, fir mat eis iwwert gewëssen Themen ze diskutéieren. Mir haten an deene 5 Aarbechtsgruppen eigentlech esou ee gemeinsamen Nenner gesicht, an dat war, dass et e sozialen Iwwerbau soll sinn, also sozial Theme solle sinn, awer aus verschiddene Perspektiven. Wat flott ass och an den Aarbechtsgruppen, dat muss een och derbäi soen, dass et eng ganz staark Kooperatioun, eng Zesummenaarbecht gouf tëschent Fraktioun a Partei an dass déi eenzel Aarbechtsgruppen op de Poste vu Sekretären a Moderateure vu verschiddene Memberen aus der Fraktioun an aus der Partei zesumme geleet goufen. An ech hunn déi grouss Freed, dësen éischten Aarbechtsgrupp ze presentéieren. Dat ass deen, wou de. Metty Steinmetz an de Marc Spautz hei bei mer sëtze fir e bëssen iwwert dee Grupp ze schwätzen. Et ass e Grupp, dee sech bewosst mam dem Sozialagenda zu Lëtzebuerg ausenanergesat huet. Déi aner Aarbechtsgruppen, wéi gesot, haten och sozial Themen, mee awer sinn e bëssen an aner Beräicher eragaangen. Metty, Marc, Merci, datt Dir Iech haut de Moien Zäit geholl hutt, fir hei derbäi ze sinn an e bëssen ze erzielen, wéi et an deenen Aarbechtsgruppen esou war. Däerf ech Iech einfach emol froen, Metty, ech fänke mat dir un, Wéi war deng Erfahrung mat dem Aarbechtsgrupp? War et eppes, wat dech begeeschtert huet? War et eppes, wat s de gäre gemaach hues? Jo, ech muss soen, am Ufank, wou s de mer geschriwwen hues, ob ech mech do wéilt engagéieren, hunn ech mech immens gefreet, well ech mech an den Theme virdrun nach net esou auskannt hunn. An et huet mir awer immens vill Spaass gemaach, déi Theme mat opzeschaffen. An dat besonnesch, well ech gesinn hunn, datt immens vill Leit bei eis an der Partei engagéiert waren, interessant Saache mat erabruecht hunn, hir Erfahrung erabruecht hunn an och net nëmmen am Aarbechtsgrupp selwer en Inhalt bäiginn hunn, mee och iwwer E-Mail hate mer Echangen, mir kruten Tuyau, wéi mer d'Saache kéinten opschaffen, wéi mer et kënnte presentéieren, wéi mer et solle strukturéieren. Dat huet mir perséinlech extrem vill gehollef, fir och e bëssen heiansdo de Fokus ze halen am Grupp, mee dat huet mer enorme Spaass gemaach an och mam de Marc, deen hei niewent mer sëtzt, deen huet huet engem do ëmmer gutt ënnerstëtzt. An da wëll ech awer och soen, datt mer de Marc Lies an de Gérard Albers, déi waren och nach mat als als Coordinateuren am Grupp an mir hunn do ganz gutt zesummegeschafft. Mir hunn ëmmer direkt e Point commun fonnt, iwwer wat mer sollte schwätzen. Dat waren ëmmer ganz natierlech Diskussiounen. Dat heescht also net, datt mir komm sinn, jo, mir diskutéieren haut iwwer A, B, C, mee dat ass ëmmer an der Diskussioun komm. Mir hunn de Leit och do e bësse fräi Hand gelooss, iwwer wat si wollten diskutéieren. An ech mengen, dat ass ganz wichteg, datt mer dodrobber Wäert geluecht hunn. An dat war eng ganz positiv Erfahrung. Cool, merci Metty. Marc, du bass jo elo scho laang derbäi, du hues scho ganz vill Erfahrunge gesammelt an deene Joren a Joerzéngten an der Partei. Aarbechtsgruppen ass awer eppes, wat ëmmer schonn do war. Dat heescht, mir hunn ëmmer scho probéiert, och eis Memberen anzebanne mat hirem Wëssen an hirer Expertise an déi verschidde Gruppen an och fir datt se dat kënne matdeelen. Hues du iergendwéi gemierkt an dësen Aarbechtsgruppen, datt et e besonneschen Elan gouf? Ass dat iergendeppes, wat dir opgefall ass elo an dësem Fall? Ech mengen, an dësem Fall war de Spektrum méi grouss. Eppes, wann een ëmmer vu Sozialpolitik geschwat huet, war de Logement meeschtens à part. An dass dës Kéier och an der Sozialkommissioun dat mat behandelt ginn ass, ënnert dem Impuls vum Marc Lies iwwert de Logement, dat war eng nei Erfahrung, déi ee gemat huet. Mä wat awer och kloer ass, well mat deenen Ausgaben, wat s de zu Lëtzebuerg muss bezuele fir bezuelbare Wunnraum kënnen ze kréien oder wat s de vun der Pai muss ofginn, fir ze lounen oder fir ze kafen, ass dat ee vun den Haaptproblemer, dee sech stellt an der Sozialpolitik. Dofir war et richteg, dat zesummenzeleeën. Mee virdrun ass dat méi gedeelt behandelt ginn, dat aarbechts a sozialrechtlech an dat vum Logement. Dofir war dat eng ganz nei an awer och eng interessant Erfahrung. Kann ech lech dann direkt do froen, also wann Der esou iwwert en Thema wéi Logement schwätzt, wat jo am Ament in aller Munde ass, grad well d'Präisser elo nach eng Kéier ëm esou vill méi Prozent an d'Luucht gaange sinn, ass et an dësem Aarbechtsgrupp kloer gewiescht, dass Der net nëmmen elo de Problem beschriwwen hutt, mä och Solutiounen proposéiert hutt? Ech weess, dass de Lise Margue och derbäi war, déi och an der Fraktioun dat Thema ganz staark ëmmer erëm op de Leescht hëlt. Dat heescht, Dir hutt do Iech schonn eran och ginn a méiglech Solutiounen. Also ech mengen, wat jo kloer ass, de Marc Lies hat schonn an der Chamber, an dat hu mer och nach eng Kéier an der Kommissioun gemaach, ganz kloer Propositione gemaach, fir dee Pak, wat ech der Meenung sinn, deen net vill bréngt, dee vum Här vu Réimech opgestallt ginn ass, mee dass dat, wat de Marc do zesumme mat deene Leit, déi an der Kommissiou si vum Logement, vun der CSV-Fraktioun an der Chamber, dass déi déi richteg Froe gestallt hunn, dass déi déi richteg Propose gemaach hunn, mee dass et bedauerlech ass, dass d'Majoritéit dat einfach net wëllt zur Kenntnis huelen, obwuel mer mat där Method vill méi séier giffe weiderkommen. Mee déi Proposen, déi do vum Marc aus gemat gi sinn am Numm vun eiser Partei, si jo net ëmmer, fir net ze soe bal guer net, vum neie Logementsminister berücksichtegt ginn, wat schued ass. Mee et kann een awer grad och an där doter Thematik eis net virwerfen, mir hätte keng Alternative proposéiert, well dem Marc seng Alternative lungen um Dësch, mee awer huet d'Majoritéit dat net interesséiert, wat do vun der Oppositiounssäit komm ass, wat schued ass, well mat deene Proposen, déi vum Lycée Marc komm sinn, hätt ee sécherlech eppes kënnen dozou bäidroen, datt mer aner Präisser, net vun haut op muar, mee op laang Sicht kënnen am Logement kréien. Et ass interessant, also den Thema Logement ass natierlech en Thema, wat direkt op de Leescht kënnt, wann een iwwer sozial Theme schwätzt. Metty, du hues elo dee ganze Grupp do als Sekretär e bësse geréiert. Du krus ganz vill Wuertmeldunge mat, Leit hu sech bei dir gemellt iwwer E-Mails. Du hues natierlech och an de Sëtzunge selwer da gekuckt, wat alles u Wuertmeldungen nach do waren. Wat waren nach aner Themen, déi nieft dem Thema Logement bei Iech elo am Grupp besonnesch wichteg waren? Mä mir hätten als zweet Thema, also als grousst Iwwerthema hate mer jo d'sozial Froen. Do hu mer och am Ufank ganz kuerz iwwert d'Famill geschwat. Mee et ass relativ séier kloer ginn, datt d'Leit wollten iwwer d'mental Gesondheet schwätzen. An dat ass en Thema, do huet ee wierklech gemierkt, dat brennt de Leit ënnert den Neel, dat ass duerch d'Pandemie lo nach eng Kéier verstäerkt ginn natierlech, duerch déi laang Mesuren, wou jiddwereen awer Aschränkunge muss a Kaf huelen. An do huet ee wierklech gemierkt, d'Leit hätten do gären, datt eppes geschitt. Do si verschidde Propose jo schonn um Dësch. An d'Leit hätten do gäre wierklech, datt déi ëmgesat ginn an datt dat net méi en Tabuthema ass hei zu Lëtzebuerg. A dat hunn der och relativ vill gesot, Mir mussen dat Thema sensibiliséieren an dat Thema existéiert, och wa mer et net gesinn. Well wann s du mech elo frees, wéi geet et, da kann ech der soen, jo, et geet mir exzellent, awer du weess ni, wéi et ass, well d'Leit schumme sech heiansdo vläicht, fir driwwer ze schwätzen. An ech mengen, mer mussen do op de Wee goen, datt mer d'Leit verstärkt sensibiliséieren, een op deen aneren opzepassen, ze lauschteren, wann et engem vläicht net gutt geet oder wann iergendeppes ee bedréckt. An dat hunn d'Leit do mat erabruecht. An e besonnesche Fokus hu mer do op d'mental Gesondheet bei deene Jonken. Geluecht. Dat ass interessant. Also ech, nach eng lescht Fro, well dat ass awer, wat ech elo flott fannen, ass, Dir hutt Iech jo och bei deenen Themen do och emol enker Leit vu baussen erageholl, also Experten, Leit, déi an deene Beräicher schaffen, déi an deene Beräicher Erfahrunge sammelen. Ech war selwer eng Kéier op Besuch bei Iech an der Kommissioun beziehungsweise am Aarbechtsgrupp, an zwar net als Expert, mee als een, deen einfach nolauschtere komm ass. An dat war e ganz interessant Treffen. Vläicht kanns du eppes derzou soen, Marc. Dir hat nämlech d'Martine Deprez invitéiert, fir iwwer d'Sécurité sociale ze schwätzen. Jo, ausser dat war engesch, wat de Metty ënnerstrach huet mat der mentaler Gesondheet, dat huet jo och eng Auswierkung herno op d'Sécurité sociale, well de Moment gëtt net dovu geschwat an de Fabrice Musel an och d'Sylvie Andrich an d'Françoise Hetto, déi sech scho méi laang domat beschäftegt hunn, mat deeër Problematik, mir wäerte gesinn, dass, wann déi Pandemie hei eriwwer ass, wéi dat an d'Lut gaangen ass, an et gesäit ee jo och un den Zuele vun de Medikamenter, déi hei zu Lëtzebuerg verschriwwe ginn, dass d'Psychopharmaka duerch de Plafong geet, an do wäerte mer ein ein böses Erwachen, wéi den Däitsche giff soen, kréien, wann dat mat der Pandemie eriwwer ass a wann erëm Ouverturë kommen, wat do alles geschitt ass. Mer haten awer och dowéinst mam Martine Deprez eng Kéier geschwat, well all déi Saachen, déi mer diskutéiert hunn, ob dat Familljepolitik ass, ob dat D'mental Gesondheet ass d'Gesondheet allgemeng, ob dat Pensiounen ass, do gëtt et e System an deen heescht Sécurité sociale. Dat heescht, wéi de Fonctionnement ass, wéi dat finanzéiert gëtt a wéi dat leeft. An d'Martine ass net nëmme Presidentin vum Wahlbüro, mee d'Martine war och fréier, a sengem fréiere Liewen huet hatt sech domat beschäftegt an der Inspection générale de la Sécurité sociale mat all deene Projeten. An dofir war et eng Kéier interessant, fir jiddwerengem och emol ze erklären, wéi leeft de Finanzement, wéi leeft et of, dass eppes berücksichtegt gëtt an der Krankekeess, fir zréckbezuelt ze kréien oder net, wat een d'Nomenclature nennt a wat oft vergiess gëtt, dass och de Volet vun der Familljepolitik, dass dat och zum Code de la sécurité sociale gehéiert an dass dat och mat Cotisatiounen bezuelt gëtt, Cotisatiounen, déi eng ginn iwwert de Steierwee agezunn an déi aner ginn abezunn, dass de 8 Prozent an d'Pensiounskeess bezills, dass de 2,85 Prozent an d'Krankekeess bezills, wat eng Naturalleeschtung ass, wat eng Geldleeschtung ass, well wann s de wëlls Ännerunge maachen, An iergendengem System muss de mol fir d'éischt wëssen, wéi deen aktuelle System fonctionnéiert. An dofir war et eis wichteg, och do eng Kéier mat de Leit am Aarbechtsgrupp do de Bilan ze maachen, dass och jiddwereen op deem selwechten Informatiounsstand ass. Merci villmools. Ech soen Iech zwee villmools Merci an och all deenen, déi Iech am Grupp hëllefe fir déi Aarbecht ze maachen, dass Der dee Grupp do begleet. A mir wënschen eis, dass mer als déi verschidden Aarbechtsgruppen nach vill kënnen zesummeschaffen, och an nächster Zäit. Do kënnt nach vill Dynamik, et ass ganz vill Dynamik dran. An dat heischt war en éischte Bléck Nico a Fränk, an dat, wat an den Aarbechtsgruppe leeft, an och herno eben am Laf vum Kongress wäerte mer nach e Bléck an déi aner Gruppe lafen, werfe. Pardon. Merci, Metty a Marc, fir dëse Moment mat Iech. Merci och. Jo, merci och dem nach-Interimsgeneralsekretär Paul Galles, deen dat tiptop moderéiert huet, dee jo. De Felix Ersat hat, dee krankheetshalber huet e bësse méi lues trëppelen. De Felix, dee mer och mëttlerweil hei am Sall begréissen. Voilà, mir wëllen da lo rappeléieren, dass de Vott zou ass, de Vott fir d'Wiel vun de verschiddene Membere fir an déi verschidde Bezierkscomitéen. Dee Vott ass dann elo definitiv zou. An dee Vott, dee mer virdrun gemaach hunn, de Vott fir d'Bezierkspresidenten, do hu mer elo d'Resultat virleien. An ech géif dofir bieden, de President vun der Wahlkommissioun, de Claude Pündel, eropzeruffen, deen engersäits Informatioune gëtt iwwert d'Keesserevisoren an anerersäits dann och elo hei d'Resultater vum Vott presentéiert. Schéine gudde Moie vu meiner Säit aus. Mir kommen an der Informatioun fer d'éischt zu deenen 8 Keesrevisoren, dat heescht zwee pro Bezirk, déi laut Artikel 56 I, well do och all Kéier nëmmen zwee Kandidate gi si fir dee Posten, d'office gewielt sinn. Dat si fir den Osten de Jean-Marie Raus an de Pierre Singer, fir den Norden de Lucien Renkens an de Georges River, fir de Süden den Hubert Braquet an de Joseph Kouadio, fir den Zentrum de Guy Decker an den Nico Düsseldorf. Mir géifen dann och weiderfuere mat der Annonce vun de Resultater vun de Bezirkspresidenten. An do wär fir den Osten de Max Hengel confirméiert mat 97,2 Prozent. Fir den Norden de Jeff Boonen mat 94,3 Prozent. Fir de Süden de Jean-Marie Wirth mat 94,8 Prozent. An ofschléissend fir den Zentrum de Vincent Reding mat 97,3 Prozent. Am Laf vum Nationalkongress annoncéiere mir dann och d'Resultater vun de verschiddene Bezirkscomitéen. Dir wësst, dass do d'Quot nach och muss kontrolléiert ginn a mir maachen dat manuell a soubal wéi déi virleien, ginn déi op dëser Plaz annoncéiert. Merci. Merci Claude Pündel. Och nach d'Felicitatiounen nach eng Kéier un déi 4 Bezierkspresidenten. Da soll mol ee soen, d'CSV-Mandatsträger kéinte keng Wahle gewannen. Bravo! An dat Resultat verpflicht Iech awer och an engems, Iech all Dag 24 Stonnen op 24 fir d'Partei anzesetzen. A mir wëssen, datt Der dat maacht. Domadder ass de Bezierkskongress oder d'Bezierkskongresser riwwer a maachen da lo heimadder den Nationalkongress op, deen da lo wäert eis bis zum Schluss vun dësem Kongress begleeden. Du sees et, Léon, de Bezierkskongresser sinn domadder eriwwer, mee de President vun der Wahlkommissioun huet et och gesot, mir kommen herno enker just ganz kuerz mat de Resultater also vun de Bezierkscomitéen zeréck, well dat net grad esou einfach ass, well do d'Quoten och nach musse kontrolléiert ginn, déi 40 Prozent vum jeeweilege Geschlecht muss respektéiert sinn. Dofir dauert dat nach ee Moment an dann komme mer dann spéider just nach eng Kéier dorëmmer zréck. Lo mussen d'Leit sech dann awer fir d'éischt emol, eis Delegéiert, sech ausloggen aus deem enge Kongress, respektiv an deen anere Kongress eragoen. Wann Der Nationaldelegéierte sidd, dann hutt Der nämlech och nach an de leschten Deeg heem geschéckt kritt en orangen Ziedel an op deem orangen Ziedel, do stinn d'Zougangsdate fir den Nationalkongress, deen elo ufänkt. Dir gitt erëm op d'Internetsäit Kongress 2000, den Nico riift ech of, Kongress 2021, Kongress 2021.csv.lu an do gitt der dann bei den Nationalkongress ënnen, do steet Dir sidd Nationaldelegéierte vun der csv, dann klickt hei an da mellt der iech do un mat dem Code deen der geschéckt krut an da sidd der schonn dran fir kënne mat ofzestëmmen bei dësem Nationalkongress deen elo ufänkt. Här President. Merci. An dann de komme mer zum administrativen Deel mat de Rapporten. Do si Wuertmeldungen natierlech erlaabt nom Rapport vum Generalsekretär faisant fonction wéi och nom Rapport vu iwwer d'Keess vum Trésorier. Déi Wuertmeldunge kënnt Der op kongress at csv.lu schécken. Wéi gesot, mat Ärem Numm, wann ech gleeft, mat Ärer Telefonsnummer, soss sinn déi Wuertmeldungen net recevabel. Ech erënneren och nach eng Kéier drun, D'Wuertmeldunge mussen eppes ze dinn hu mat deenen zwee Punkten a sinn op zwou Minutte limitéiert. Entweder gëtt Är Wuertmeldung virgelies hei vun eis hei uewen um Dësch oder, wann Der wëllt, kënnt Der och live rageschalt ginn. An da géif ech de Generalsekretär faisant fonction, de Kolleg Paul Galles, un d'Riednerpult bieden, fir eis den Aktivitéitsrapport virzeliesen. Paul, du hues d'Wuert. Éier de Paul ufänkt, soe mer vläicht just nach eng kleng Prezisioun fir d'Leit doheem, déi mat ofstëmmen, fir d'Delegéiert also, déi mat ofstëmmen, dass Der vläicht eng Kéier musst e Refresh vun der Säit maachen, kongress2021. Csv.lu, also e klenge Refresh maachen an dann kënnt der iech do aloggen. An elo ass et un dir, Paul. Merci villmools. Erlaabt mer, dës kleng Ried mat eppes Perséinlechem unzefänken. Wéi ech viru ville Jore mech gefrot hunn, wat dann am Liewe fir mech déi richteg Plaz kéint sinn a wéi ech mer déi Entscheedung guer net esou einfach gemaach hunn, do huet e ganz weise Mënsch, dee mech deemools begleet huet, zu mer gesot, Sich der am Liewen ëmmer déi richteg Léiermeeschter, déi dech motivéieren. Kuck hinnen iwwer d'Schëller. Kuck wat se maachen, kuck wéi se et maachen a kuck woufir se et maachen. Dir wësst, ech hunn et schonn op ville Plaze gesot, de gréisste Léiermeeschter a mengem Liewen ass de Bopa mat 102 Joer. Säi Motto ass, Alles a Moossen, ausser d'Léift, a méi ass dozou net ze soen. Mee an deenen ronn 8 Méint, an deenen ech als Generalsekretär faisant fonction dem Félix hëllefen duerft, dëst immens wichtegt Mandat fir dës Partei z'erfëllen, an ech freeë mech, Félix, dass et dir erëm vill besser geet, hat ech d'Chance, een immens faszinéierte Bléck an des faarweg, frou an dynamesch Partei csv eranzewerfen. An ech hat d'Chance, vill där gudder Léiermeeschter a Léiermeeschterinne kennenzeléieren. An ech wëll kuerz soen, wat mech un hinne beandrockt huet. Dat ass dee qualitativen Deel vu mengem Rapport, Aktivitéitsrapport. Impressionéiert hu mech déi Léiermeeschter a Léiermeeschterinnen, deenen hiert Häerz trotz alle Schwieregkeete vun der leschter Zäit fir d'Visioun vun der onersetzlecher an onverkennbar wichteger Aufgab vun der csv fir d'Leit an eisem Land brennt. An deem Sënn begréissen ech Iech alleguerten op dësem Kongress, Membere vun der csv, Memberen op der Basis, bei de Leit, do wou mer higehéieren, Dir, déi der an eise Sektiounen, Gemenge, Bezierker, Basisorganisatiounen an als Sympathisanten déi sympathesch Gesiichter sidd vun eisem Engagement, dat d'Leit gären hunn. Dank Ärer si mir eng Partei vun der Basis. An impressionéiert hu mech och déi Léiermeeschter an déi Léiermeeschterinnen, déi iwwert all Grenze vu Weltanschauungen eraus gemeinsam Léisunge sichen, Synergië schafen, matenaner schwätzen an een deem aneren nolauschten. An deem Sënn begréissen ech och Iech alleguerten op dësem Kongress, léif Gäscht, déi derbäigeschalt sinn, vläicht souguer Kolleeginnen a Kolleegen aus aner Parteien a Fraktiounen, Interesséiert a Virwëlzeger, déi der mat eis zesumme wëllt Kräfte bündelen, fir de Mënschen zu Lëtzebuerg eppes richteg Guddes unzebidden. An impressionéiert hu mech och alleguerten déi Léiermeeschter a Léiermeeschterinnen, déi Verantwortung huelen, déi d'Wuert ergräifen, déi sech opstellen. An an deem Sënn begréissen ech Iech alleguerten op dësem Kongress, léif Kandidatinnen a Kandidaten, Delegéiert op allen Niveauen. Merci Iech alleguerte fir Ären Asaz a Merci besonnesch Iech zwee, Stéphanie an Elisabeth, fir dës gemeinsam Zäit, déi ganz intensiv war an deene leschte Wochen. An ech begréissen Iech, léif Kolleeginnen a Kolleegen aus der Fraktioun an aus dem Europaparlament, mat deenen ech Dag fir Dag dierf erliewen, wéi Iddien ausgetosch, Projeten entwéckelt a Verbesserungen ugebuede ginn. An et ginn nach eng ganz Rei aner Léiermeeschter a Léiermeeschteren, déi ech begéint hunn, an zu e puer vun hinne wäert ech herno nach zum Schluss ganz kuerz eppes soen. Déi 8 Méint, wou ech als Generalsekretär duerft schaffen, ware kuerz, si waren intensiv a si ware cool. An ech wëll dir, Christophe, soen, du hues e ganz gudde Choix gemaach. Du hues dee richtege Choix gemaach, well Generalsekretär ass wierklech e geniaalt Amt, well du kanns immens vill ginn an d'Leit wäerten och vill vun der erwaarden an dat zu Recht. An iwwregens, wann der iech iergendwéi frot, woufir ech dann net selwer weidermaachen, wann et esou cool ass, et ginn zwee gutt Grënn dofir. Den éischten, mir hunn am Team zesumme driwwer gekuckt, ween am beschte wounner passt. An ech ginn zou, datt ech mech politesch nach ze jonk derfir fille fir déi ganz grouss Wahlkämpf. Mee ech wäert och an den nächste Jore probéiere beizeléieren an der prett ze stoe fir déi Plaz, wou ech dann iergendwann eng Kéier gebraucht ginn. Well eng vun de Léiere vu menge Léiermeeschter war, Am Liewe solls de ëmmer op där Plaz sinn zu där Zäit, wou s de op zu där Zäit op der richteger Plaz bass. A well ech wierklech immens gäre schaffen an immens gäre wëll matschaffen, wëll ech haut zesumme mam Anne Logelin eis einfach als Vizepresidentinnen als eis Kandidatur stellen. A mir zwee géifen et genial fannen, wann Der eis dobei géift ënnerstëtzen. Well mer mengen, dass nämlech de Claude Wiseler dee richtege Léiermeeschter ass fir dës Transitioun, déi mer alleguerte wëllen zesumme maachen. Brécke bauen tëscht de Generatiounen, mat engem Wëssenstransfert tëschent deenen erfuerenen an enger méi onerfuerener neier Generatioun, 50 Prozent Jonker a senger Ekipp. Brécke bauen tëschent de Geschlechter, mat Duebelspëtzten, 50 Prozent Fraen a 50 Prozent Männer. Brécke bauen tëscht de villen Ideeë ronderëm eis gemeinsam chrëschtlech-sozial Wäerter a Brécke bauen tëschent eise ville Gremien mat enger Basispartizipatioun, deem wat eng Vollekspartei wierklech an eigentlech ausmécht. An et gëtt och nach en zweete Grond iwwregens, Ech hat jo beim leschte Kongress meng Ried op engem Béierdeckel stoen an duerno krut ech esou vill Béierdeckele geschenkt, datt ech esou vill Riede mol net als Generalsekretär kéint halen. An dofir hunn ech entscheet, de Christophe soll de Generalsekretär maachen, ech hale meng Béierdeckelen an ech gi mat iech alleguerten een huelen, wann dat erëm méiglech ass. An deen éischte mat dir natierlech, Christophe, zu Donkels. Léif alleguer, dës Partei lieft, si vibréiert, se huet enorm vill Energie. An an deem Sënn wëll ech elo de quantitativen Aktivitéitsrapport maache säit dem leschte Kongress zu Suessem. Kuck nämlech wat se maachen, esou krut ech et deemools gesot. A säit dem éischten digitale Kongress de 17 Oktober 2020 zu Suessem, säitdeem mer iwwregens 83 nei Membere kruten, fir datt net nëmme gesot gëtt, mir géife Membere verléieren, gouf et 5 Reunioune vum Nationalcomité an zwou formell Reunioune vun der Parteiexekutiv. Eis Statute goufen esou ugepasst, dass Online-Generalversammlungen a Kongresser kënnen organiséiert ginn, dat deemools nach via Bréifwal, wou ronn zweedrëttel, dat heescht 445 vun den Nationaldelegéierte matgemaach hunn. Den zéngte Mäerz ass ausgezielt ginn an d'Propos krut en Zousproch vu 97 Prozent an dofir si mer haut hei esou beienaner. Et si 5 Aarbechtsgruppen agesat ginn, an deenen hir Dynamik Der jo e klengen Abléck kritt duerch déi Interviewen, déi mer hei féieren. Vill Aarbecht ass an de Sektioune gemaach ginn an déi lescht Méint sinn do d'Delegéierte alleguerten erneiert ginn an och Basisorganisatiounen, CSG, csv International an CSJ, hu sech erneiert. E klenge Bléck och an d'Bezierker, well ech hunn hinne versprach, datt ech ëmmer een Element, wat si mer géife matginn, och an dës Ried géif afügen, well hir Aktivitéitsrapporten nämlech an de Bezierkscomitéen approuvéiert goufen. Gemeinsamen Nenner ass natierlech, datt och fir si alles virtuell war, wat et net esou einfach gemaach huet. Sou war zum Beispill am Norden, trotz der sanitärer Kris, Memberen aus dem Bezierkscomité regelméisseg Kontakt gehalen, fir iwwer déi politesch Aktualitéit ze diskutéieren, sief et iwwer Visio, sief et per E-Mail an och iwwer déi aner Saachen, zum Beispill den csv Norden internen WhatsApp-Grupp. An et war eng nei an eng aner Aart a Weis ze kommunizéieren, déi och esou wäert bäibehale ginn. An hei am Osten sinn se jo bekanntlech ëmmer extra gutt op Zack. An hei hunn se d'Normalitéite vun der Kommunikatioun, vun der neier Kommunikatioun genotzt, fir mat hire Memberen ze kommunizéieren. A vill vun Iech hunn héchstwahrscheinlech de Video vun der csv Oste gesinn fir d'Feierdeeg, déi si erausginn haten. Mee fir och d'Bréck ze bauen aus dem Banneliewen an d'Bausseliewen, hunn se mer gesot, ech soll soen, si hunn nach eng Visitt bei der Police gemaach während där Zäit. An ech hoffen, datt et net war wéinst engem Patt ze vill. Politesch Verantwortung fir alleguerten d'Leit leeft iwwert eng Stäerkung vu bannen, an dat gëllt och fir de Bezierk vum Zentrum, an deem et zum Beispill an den leschte Méint wichteg war, e systematesche Screening ze maache vun de Sektiounen an de Gemenge mam Zil, dass d'Leit vun der Basis am beschtméigleche begleet ginn a vertruede ginn. An déi Stäerkung vu banne war an dëse leschten Zäite besonnesch wichteg. Sou kann een zum Beispill soen, dass sech an de Bezierker vill Suergen ëm eis gemeinsam Zukunft gemaach gouf. A vill Sektioune gouf vill diskutéiert an ausgetosch. An der Exekutiv am Bezierk Süden gehéiert de Mérite, dass se déi leedend Persounen aus Partei a Fraktioun invitéiert hunn, fir zesummen net iwwertenaner, mee matenaner ze schwätzen. An ech wëll och nach op déi impressionant Zuele vun der Fraktioun agoen, an och dës Kéier sinn et net d'Lottozuelen, wéi vläicht deen een oder aner d'lescht Kéier gemengt hat. An den leschte 6 Méint 70 Propose fir Corona-Mesuren, déi allermeescht leider mat 31 zu 29 ofgeleent. 260 Questions parlementaires, dovun 81 urgentes, 5 eege Propositions de loi, 64 Motiounen an 3 Resolutiounen, 12 Questions élargies, 7 Heures d'actualité, eng Interpellatioun, 75 mol Jo bei 90 Gesetzesprojeten, 5 mol Enthalung, 10 mol Neen. Et kann eis wierklech kee virwerfen, mir géifen eis enger konstruktiver Mataarbecht verweigeren. An ech kann Iech soen, wéi impressionant d'Aarbecht vun den Deputéierten ass. Ech erliewe se all Dag mat. 300 Messagen op eisen offizielle soziale Medien, 4 Emissioune Lëtzpod an der Tëschenzäit an 200 Participanten bei der Fraktioun on Tour. A mir wënschen dem Martine Hansen an dem Gilles Roth alles Guddes fir hir gemeinsam Verantwortung an eiser Fraktioun. An op europäeschem Plang gouf et een immens wichtegen Dag fir d'CSV. Den drëtte Mäerz ass déi rietspopulistesch Fidesz vum Viktor Orban aus der Europäescher Vollekspartei ausgetrueden. An d'CSV-Vertrieder hu konsequent a beharrlech däitlech gemaach, datt d'Wäerter vun enger csv och op europäeschem Plang net kompatibel sinn mat Friemefeindlechkeet, mat Nationalismus, jo enger Antipolitik wann et ëm Rechtsstaatlechkeet geet. Jean-Claude Juncker, Viviane Reding, Marc Spautz, Fränk Engel, Christophe Hansen, Isabel Wiseler an nach anerer hu sech heibäi iwwer Joren immens vill dofir agesat an Iech dofir e ganz, ganz grousse Merci. Kuck, wat se maachen. Si maache vill a si maachen immens vill Guddes. Kuck awer och, wéi se et maachen a woufir. An erlaabt mer dofir e ganz klengt lescht Wuert. Woufir maache mer dat, wat mer maachen? Eis Motivatioun ass kloer, Mir wëllen eng gutt Politik maachen. Mënschefrëndlech, opmierksam, demüteg a kloer, anstänneg a verstänneg zugläich. Mir brenne fir d'Engagement fir eis Leit. Mir mierken, wéi et Iech, de Leit am Land, geet a mir stinn op Ärer Säit. Mir wëllen d'Problemer net nëmmen uschwätzen an diskutéieren, mir wëllen se léisen. Dat ass eise Woufir. An 't ass eis verdammte Pflicht, sou sot nach en gudde Frënd a Léiermeeschter dës Woch, déi Problemer unzepaken, déi am Moment eis Leit bedroen, Logement, Klimawandel, sozial Ongerechtegkeeten. An do muss et eis total egal sinn, ob iergend eng aner Partei fir sech beusprocht, dass dat Thema hinne gehéiert. Ech wëll zum Beispill, dass mer d'Erausfuerderung Klima net besser oder méi schlecht léise wéi eng aner Partei, mee dass mer als csv dës enorm Kris upaken, se probéieren ze léisen, mat eise Wäerter, déi zu deenen Themen immens vill Staarkes ze soen hunn. Den Overshoot Day zu Lëtzebuerg ass all Joers méi fréi, dëst Joer schonn de 15. Februar no 46 vun 365 Deeg. Dat geet net méi! An et ass zugläich e Skandal, datt den Aarmutsrisiko zu Lëtzebuerg ëmmer weider an d'Luucht geet, an dat an esou engem räiche Land. An heiansdo gëtt gesot, 't ass jo just e Risiko. Ma sot mol eng Kéier eppes deene Leit, déi all Dag d'Risiko lafen, an d'Aarmut ze falen an hire Kanner näischt méi kënnen unzebidden. Mir als csv bekämpfen den Aarmutsrisiko aus a fäerdeg. An de Spautze Marc an ech haten deemools an der Chamber e ganze Classeur mat Iddien eragereecht. An de Liese Marc huet e ganze Classeur eragereecht mat Iddien zum Logement, fir datt et endlech ophält, datt souguer eis Kanner a Kandskanner sech hei zu Lëtzebuerg näischt méi leeschte kënnen. Dat ass net méi auszehalen. An Iech, deene Jonken, wëll ech soen, dass mer als csv derfir antrieden, dass dës Pandemie, déi Iech anerhalleft Joer vun Ärer schéinster Zäit kascht huet, Är Zukunft net futti mécht, Iech selwer net vu bannen hier demotivéiert. Dir hutt während anerhallwem Joer eng enorm Solidaritéitsleeschtung bruecht fir déi Vulnerabel an eiser Gesellschaft. A mir stinn an fir Äert Recht op eng cool Zukunft an der Schoul, an der Ausbildung, am Beruff an och an Ärer Selbstverwierklechung. A wann ech dat dierf, dann och ee Wuert fir Iech, Kanner an eisem Land. A léif Elteren, Dir dierft hinnen dat ganz gäre weidersoen. Mir stinn natierlech och derfir an, dass Der genuch Spillplazen hutt. A frot mol enker meng Mamm, wéi meng Boxen ëmmer ausgesinn hunn, wann ech vun der Klunsch an aus der Sandkaul erëmkomm sinn. Mee mir wëllen och, dass Der Zäit hutt mat Ären Elteren a mat Äre Geschwëster, dass Der frou a glécklech sidd, dass Der keng Angscht musst hunn virun enger Zukunft, déi verdreckst, onfair oder ongerecht ass a wou Är Eltere bal keng Zäit méi fir Iech hunn. A léif eeler Leit, nee, mir wëllen net, dass Är Liewenswelten ofgeschnidde ginn vum Rescht vun de Leit. an dass der iech agespaart fillt. Neen, mir stinn an fir iech. An iech alleguerte wëll ech soen, Mir als csv sti fir eng Politik vum Liewen, en Engagement mat Gesiicht, mat Numm, mat Häerz, mat engem Laachen. Mir stinn a fir pragmatesch Léisungen, eng Politik mat Gefill a mat Mënschlechkeet. Kuck wat se maachen a woufir. An iwwregens, d'impressionantst Aktivitéit, déi ech an deene leschte Wochen a Méint awer erlieft hunn an déi elo mäi Rapport ofschléisst, dat war d'Virbereedung vun dësem Kongress duerch eis Ekipp am Generalsekretariat. Wann iergendeen nach net wousst, wéi genial dir sidd, da soll en et vu lo u wëssen. Wat dir geleescht hutt, ass phänomenal. An dat ëmmer mat engem Laachen an engem Witz. An ech soen Iech am Numm vun eis alleguerten e grousse Merci dofir. A wa mir eis weider géigesäiteg als Léiermeeschter an als Léiermeeschteren inspiréieren, fir sou mat enger Léift an enger Guttheet fir eis Leit un d'Politik erunzegoen, dann hu mer e mega Wee virun eis. An ech soen Iech Merci fir dës gemeinsam Visioun, eis alleguerten op eng cool gemeinsam Zukunft. Merci em Paul Galles fir säi coole Speech. De Mann mat de ville Béierdeckelen an de ville Léiermeeschteren an dësem Land. A wann een dem Paul nolauschtert, dat ass wéi Wellnesskur am beschte Spa hei zu Lëtzebuerg. Merci Paul fir däin Asaz mat all deenen aneren am Generalsekretariat. Ech wëll awer och profitéiere vun dëser Plaz em Félix Eischen eng Kéier Merci ze soen. Félix, Merci, du bass hei am Sall an och Respekt dovunner, dass de net mat denger Krankheet an denge 4 Mauere bliwwe bass, mee dat no bausse matgedeelt huet. Och e Politiker ass just e Mënsch a mir si rëm frou, dass de bei eis bass. Mir hunn eng Wuertmeldung rakritt, déi eppes méi generell mat der Aktivitéit ze dinn huet vum vun der Madame Origer Mariette. Wéi wëll de Claude Wiseler et mat senger Equipe maache fir 2023 d'Wahlen ze gewanne wou heen 2018 versot huet? De Claude wäert dorobber a senger Ried sécherlech agoen. Merci Madame Origer fir Är Wuertmeldung. Den Här Wiseler äntwert Iech dorobber a senger Ried. Soss ass keng Wuertmeldung do, kréien ech hei vum Sekretär matgedeelt. Da ginn ech zréck un de Moderatiounsdësch. Voilà, wann dann soss keng Wuertmeldunge méi do sinn, da fuere mer weider a mir maachen elo de Vott op iwwert den Aktivitéitsrapport, also iwwert de Rapport, deen de Paul Iech presentéiert huet. E ganz flotte Rapport och vun eis aus hei. En enker Merci, Paul, dat mam Mam Béier no der Kris, dat hunn ech mer och ganz gutt verhal. Zu zwee kann een och elo schonn drénken, just fir ze, dann weess de Bescheed. Mee dann, de Vott ass elo op iwwert den Aktivitéitsrapport. Dir kënnt also elo Är Stëmm do ofginn. Dir sidd ageloggt als national Delegéierten. Gitt dann op de Site a stëmmt dann do of. Dir kënnt hei ofstëmme bei dësem Vott mat Jo, mat Nee oder mat Enthalung zum Aktivitéitsrapport. Dir musst och hei dann enker Äre Vott iwwerpréifen, ob alles richteg ass, ob Der richteg ofgestëmmt hutt, esou wéi Dir et wollt, an da musst Der dat definitiv confirméieren. Soe mer vläicht enker, dass virdrun bei de Bezierkskongresser 776 Leit mat ofgestëmmt hunn, also hinnen enker e grouse Merci. Also ëmmerhin 776 Bezierksdelegéiert, déi virdrun beim Bezierkskongress mat ofgestëmmt hunn. Hinnen e grousse Merci an et geet dann hei weider, währenddeem de Vott iwwer den Aktivitéitsrapport leeft. Kucke mer eng Kéier an d'Keess, Här President. Kucke mer eng Kéier an d'Keess, dat ass och wichteg, wéi bei all Veräin. An och nach eng Kéier Merci all deenen, déi sech bis elo un de Bezierkskongresser bedeelt hunn. Dat ass vill, ganz vill. Bravo! Dat weist och der neier Féierung, dat weist eis alleguer, datt se hannert der csv stinn an datt csv kann d'Zukunft upaken. An ech gi lo em Caissier d'Wuert, fir hei de Finanzrapport ze maachen. Wou bass de? Hei. Du hues d'Wuert. Merci fir d'Wuert. Mir géifen dann ufänken, andeems mer iwwert de Bilan kucken op den 31. Dezember 2020. Do hu mer op der Säit vum Actif Créancen vis-à-vis vum Stat vun 217.577 Euro. Aner Créancen hate mer fir 159.838 Euro. Op der Bank hate mer den 31. 12. 10.324 Euro an um CCP 116.775 Euro. Compte de régularisation mat 4.518 Euro, dat betrëfft Rechnungen, déi Enn lescht Joer bezuelt gi sinn, wou d'Depense awer u sech eréischt fir 21 ass, soudass déi mat eriwwergeholl ginn. Bei der Passivsäit hate mer dann d'Joer ugefaange mat engem Minus vu 597 Euro. Dat ass déi Zuel, déi ech Iech d'lescht Joer um Kongress presentéiert hat. Op der Säit vun de Scholden hu mer insgesamt 206.989 Euro gehat an d'Joer hu mer u sech op den 31. 12. E relativ groussen Iwwerschoss gehat vun 302.641. Dovunner sinn 200.000 Euro an de Fong fir déi nächst Wahlcampagne gaangen, soudass d'Joer ofgeschloss gëtt mat engem Resultat vun 102.641 am Positiven. Wéi stellt déi Zuel sech zesummen? Do hu mer op der enger Säit d'Produiten, dat heescht d'Cotisatiounen hu mer erakritt fir 114.302 Euro, Contributioune vun de Mandataire fir 217.867, Donen hu mer fir 1.829 Euro erakritt. Dann d'Parteifinanzéierung, do hu mer 846.462 erakritt. Dat ass substantiell an d'Lut gaangen duerch d'Ännerung vum Gesetz am Dezember d'lescht Joer. Aner Subventioune vum Staat hu mer fir 74.161 kritt. Recetten am Kader vun de Manifestatiounen, dat si Refacturatiounen, déi gemaach ginn, dat ware fir 9.527 Euro. Op der Säit vun den Ausgaben hate mer Frais de communication fir 54.407 Euro, Annonces et insertions fir 23.172 Euro, Dépenses électorales, elo stellen d'Leit sech vläicht d'Fro, wéi d'lescht Joer waren dach keng Wahlen, Dat war e Wahlplakat, wat huet misse geflickt ginn, oder zwee, dräi, an do hate mer 44,97 Euro. Subventiounen, déi mer un eis Sektioune weiderginn hunn, hate mer fir 78.575 Euro, Consommatioune fir 19.362 Euro. Dann hate mer autres charges externes fir 193.204 Euro. Personalkäschten an Héicht vu 590.206 an dann autres charges d'exploitation 2.536 Euro. Hei preziséieren ech just, kommen ech drop zréck, dat sinn déi besote Cotisatiounen, déi am Joer 2020 un de fréiere President iwwerwise gi sinn. Mir hunn dunn, wéi gesot, 200.000 Euro un den, an d'Reserv geluecht fir déi nächst Wahlen, soudass mer d'Joer, wéi virdru schonn ernimmt, mat 102.641 Euro als Excédent ofschléissen. Wéi Der wësst, ass kierzlech en Audit, en externen Audit ugefrot ginn, fir d'Dépense fir 2019 an 2020 duerchzekucken an ze iwwerpréifen, ob dës konform sinn zum Objet social vun der Partei. Do ass d'Firma Baker Tilly domat beoptraagt ginn. Et ass esou, datt u sech déi lescht Joren ëmmer gutt Praktike bestanen hunn, déi och befollegt gi si vun deene Leit, déi am Comité an an der Exekutiv waren. 2019 an 2020 ass dat vläicht net méi ganz esou de Fall gewiescht, an deem Sënn, dass keng schrëftlech Prozedure bestanen hunn a wat et soumat erschwéiert huet, fir déi, fir do eppes kënnen ze befollegen. D'Firma Baker Tilly recommandéiert deemno, datt csv sech intern esou Prozeduren, schrëftlech Prozeduren gëtt, fir datt et do kloer ass, wéi eng Reegele gëllen an datt et net zu Mëssverständnisser komme kann. Si ginn deemno hin a soen, datt se sech net expriméiere kënnen iwwert déi Dépensen, déi Remboursementer vun de Sécurité sociale, déi gemaach gi sinn un de fréiere President, a bieden dowéinst den oder leeën dem Nationalcomité un d'Häerz, fir do eng Analys ze maachen an dee Moment eng Entscheedung ze huelen. Dëst ass dann och an der leschter Sitzung vum Nationalcomité geschitt an de Comité huet do decidéiert, dass déi Cotisations sociales, déi rembourséiert gi sinn un de President, dass do gefrot gëtt, dass déi zréckbezuelt ginn. Ofschléissend soen se eis nach, dass nieft deem Punkt mat de Cotisatiounen keng weider Irregularitéite konnten am Verbuche vun den Dépensë feststellen an dass déi Dépensen, déi verbucht gi sinn, an der Rei ware mam Objet social vun der Partei. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. E grousse Merci also och un de Generaltresorier faisant fonction, den Änder Martins. A mir maachen dann och elo de Vott vu virdrun zou, de Vott iwwert den Aktivitéitsrapport vum Paul, dee maache mer also elo zou. An dann Giff ech soen, de President huet dann de Pleséier fir dat Resultat ze annoncéieren. Wann ech et kréien. Mir maachen nach e bësse spannend. De Sekretär kritt et grad iwwermëttelt. Voilà. Ech zéien den Joker. Beim Aktivitéitsrapport si 409 Jo-Stëmmen, 10 Nee-Stëmmen an 12 Enthalungen. Domat ass den Aktivitéitsrapport ganz kloer ugeholl. Merci dofir. Dann hu mer och Kassereviseuren, déi eisen, déi eis Keess kontrolléieren, an de Gast Kraus, bäigeprooftene Maacher Pio aus menger Uertschaft ass hei. Gast, wëllkomm och hei zu Jonglënster an de Mikro ass däin. Léif Vizepresidentinnen, léif Membere vun der Partei, bon, ech mengen, et ass scho bal bestätegt ginn, datt d'Keess trotzdeem esou wäit an der Rei ass, mee mir ginn eisen Avis ewer trotzdeem nach eng Kéier of. De 15 Abrëll waren den Här Jean-Marie Raus an ech an d'Parteizentral invitéiert ginn, fir d'Bicher vum Exercice 2020 ze kontrolléieren. Eisen Trésorier général, den Här André Martins, konnt äis den neie Bilan, wéi Der scho gesitt hutt, Compte pertes et profits, Grand livre, wou all eenzel Operatioune festgehale gi sinn, esou wéi och d'Salairsbuch an all déi ganz Facteure vun Ausgaben an Einnahme virleeën. No eise sëllege Kontrolle konnte mir Folgendes festhalen. Déi genannte Posten hu mat der Comptabilitéit iwwertenee gestëmmt. D'Buchführung ass genau an exakt gefouert ginn. D'Konten, déi Dir gesitt huet, ginn e genauen a richtege Stand vun der Parteikeess of. Eis Keess ass gesond. Duerfir koume mir zur Schlussfolgerung, dass mir Iech Membere vun der Partei empfeele kënnen, d'Konten, déi Iech haut virgeluecht goufen, guttzeheeschen. Ech soen Iech Merci. Merci dem Gast an dem Jean-Marie, déi dat och scho ganz laang maachen. Merci dofir. An da kënne elo Wuertmeldungen zum Finanzrapport eragereecht ginn. Wéi gesot, d'selwecht Prozedur. Gitt Ären Numm an, Är Telefonsnummer an d'Fro, an da kënne mer déi hei virdroen. An ech ginn dann d'Wuert zréck un eis Moderatoren. Jo, a mir maachen da lo de Vott op fir d'Décharge vum Trésorier. Dee selwechten Szenario wéi beim Aktivitéitsrapport, dat heescht dräi Méiglechkeeten, Entweder Dir stëmmt mat Jo oder mat Nee, respektiv Dir enthaalt Iech an dann ëmmer nees oppassen, de Vott iwwerpréiwen an dann nees de Vott verbindlech ofginn. Iwwerdeems dee Vott leeft, komme mer nees bei eng kleng Diskussiounsronn an dofir kënnt de Paul nees erop. Mir hate jo virdrun schonns en éischte klengen Iwwerbléck, wéi dat an deenen Aarbechtsgruppen ofgelaf ass. Mam Aarbechtsgrupp eent, de Paul zitt sech dann elo den Aarbechtsgrupp zwee op d'Long, dat ass nohalteg Ekonomie, an dat mat zwee Leit aus dem Norden, de Jeff Boonen an de Keith Alvers. Sou, Jeff a Keith, Merci, dass Der Zäit hutt, fir e bëssen iwwert de Wirtschaftsgrupp ze poteren. Mir hunn do d'Chance, dat zu dräi ze maachen. Ech wäert elo einfach mol lauter Froe stellen, wou ech schonn d'Äntwert weess. An ech wäert mer nach e puer aner Froen iwwerleeën. Kann een Iech zwee an de Wirtschaftsberäich setzen oder woufir maacht Dir zwee mat an engem Wirtschaftsgrupp? Keith, fänk du mol un. Wat, wat, woufir bass du an deem Grupp derbäi? Jo, ech menge mir hu effektiv bësse gegeckst, datt mir elo zwee net déi gréisst Wirtschaftsexperte sinn, déi et gëtt. Bon, fir mengersäits sinn ech awer do, well d'Wirtschaft am Fong d'Standbeen ass vun, vun engem ganze Sozialstaat. Ech mengen, d'Wirtschaft muss lafen, dermat de Sozialstaat funktionéiert. Dat heescht, dat ass am Fong dat Grondkonzept, wourop och Lëtzebuerg oder eise Staat alles, de Wuelstand alles opbaut. Op der anerer Säit, ech mengen, mir hu gesot, mir si lo net déi gréisst Wirtschaftsexperten, mee et war zum Beispill mega schéin dann ze gesinn, wann een an deem Aarbechtsgrupp war, wéi eng Leit do waren. Ech menge mir hate 55, iwwer 55 Memberen, déi do aktiv matgeschafft hunn, déi sech gemellt hunn, wou mer sechs, siwe Reuniounen hei matenee geschafft hunn, wou jiddereen zu Wuert komm ass, wou mer am Ufank e bëssen e Grondsteen, eng Gronddiskussioun haten, wat mer wéi maachen, wie wéi eng Ideeën hutt, wien iwwer wat schwätze wëll. Dann hu mer dat probéiert ze konzeptualiséieren. Ech mengen, dat war dann d'Aufgab vun eis dräi eben, du waars jo och de Moderateur an där Grupp, wou mer dann einfach probéiert hunn, alles ze resuméieren. Dat Wichtegst awer fir mech zum Beispill ass, an dat fannen ech, dat mécht csv dann och aus, Wéi eng Leit waren an deem Wirtschaftsgrupp? Jiddereen. Nee, et war, et war Studenten do, et waren Experten aus dem Bankenmilieu do, et waren Affekoten do, et waren, war Juristen do, bon, dat ass den Affekot, mee et waren dann ehemaleg Ministeren, et waren Baueren derbäi, et waren Leit aus dem Educa, also aus der Educatioun, et waren Leit aus dem, also Staatsbeamten do, et ass komplett alles aus de ganze Schichte vun, vun der Gesellschaft. An dat huet fir mech zum Beispill da gewisen, dat mécht csv aus. Dat ass interessant, wat s de sees. Ech fannen dat och ganz flott, dass dat eben csv ausmécht, déi Panoplie do vu Meenungen a vun Erfahrungen, déi an esou engem Grupp zesummelafen. Do stellt sech jo déi grouss Fro, wann esou vill Ideeën an Erfahrungen bemol dann zesummelafen, fënnt een dann do zu gemeinsamen Theme? Jeff, wat fir eng Theme sinn dann do esou eigentlech direkt op d'Tapéit komm? Jo, dat ass natierlech net einfach, dat hues du jo materlieft. Ech mengen, dat geet von bis. Mir hunn am Ufank ganz vill iwwert d'Erausfuerderunge geschwat, déi eist Land huet. Mir kennen se, mee se sinn awer nach eng Kéier formuléiert ginn, mengen ech, also de Wuesstum, dee mer jo alleguerte mierken. Dat heescht, mir hunn eng Wirtschaft, déi muss wuessen, fir eben eise Sozialstaat ze halen. An do sinn awer ganz vill iwwert déi Erausfuerderunge geschwat ginn, hu mer geschwat, wat do op eis duerkënnt, sief dat um infrastrukturelle Plang, awer och um gesellschaftleche Plang. Dat bedeit jo, datt mer awer och e Populatiounswuesstum nach ëmmer hunn, dee mer mussen opgefaang kréien. A mir sinn eis awer eens ginn an deem Sënn, datt mer eng Wirtschaft brauchen, déi muss wuessen. D'Fro ass eben, Muss et an där Form sinn, wéi et haut nach ass? An d'selwecht hu mer och driwwer diskutéiert, mir moossen d'Wirtschaft jo aktuell just iwwert een Indikator, wat de PIB ass. Maja, ech wollt grad froen, do si jo eigentlech nach aner Iddien op den Dësch kommen. Pardon, ech wollt dech net ënnerbriechen. Wat ass iwwert de PIB nach eraus? Well dat ass och meng Motivatioun, fir an deem Grupp matzemaachen. Eis Wirtschaft soll jo dem Mënsch zeguttkommen, der Gesellschaft. An ech mengen, et geet ni méi duer, fir eng Wirtschaft just ze moossen iwwert de finanziellen Impakt op de Staatsbudget. Dat ass dann kucken, ok, esou vill hunn ech, esou vill kann ech ausginn. Ech mengen, et geet doriwwer eraus. Et geet doriwwer eraus, dass d'Wirtschaft jo de Mënsche muss zeguttkommen, dass d'Ëmwelt net duerf drënner leiden. An do ass eng Propos komm gewiescht am Grupp vun e bësse méi Multikriteria-Index, deen heescht zum Beispill de Sustainable Society Index an deem hei Fall, dee mer virgestallt krute vun engem engem Kolleeg am Aarbechtsgrupp, wat eng Approche mécht, wou net nëmmen de PIB gekuckt gëtt, mee wou ebe gekuckt gëtt, wou si meng aner Indikatoren drop, d'Zefriddenheet vun de Leit, wou ass d'Ëmweltindikatoren drop, wéi ass et mat der Educatioun am Land, ass déi nach ugepasst an esou Saachen. Ech mengen, dat ass wichteg an Zukunft, dass een, Wann d'Wirtschaft soll bei de Leit ukommen an och bei eiser Ëmwelt, dann geet et net nëmmen duer fir ze kucken, ob mer déi néideg Suen am Staatsbudget hunn. U sech kënne mir elo d'Thema hei just sträifen an soubal elo zum Beispill de Vott elo zou ass, beziehungsweise nach net zou ass, mee awer et ass esouwäit ofgestëmmt, dann iwwerloosse mir d'Wuert erëm. Mee wa mir esou e grousst Thema esou eng Kéier kuerz sträifen, da si mer jo eigentlech op deem Punkt, dass mer eigentlech ganz ville Leit awer se e bësse virwëlzeg maachen. Dëse Grupp leeft jo nach weider, Keith. Dat heescht, mir sinn nach ëmmer voll am Schaffen, also déi verschidde Gruppen hunn ënnerschiddlech Rhythmen. Dëse Grupp leeft nach ëmmer voll weider. Kanns du dat bestätegen, dass ëmmer nach Leit och wëllkomm sinn an dësem Grupp? An du kanns vläicht och eppes dozou soen, dass aus dësem Grupp elo nach en anere Grupp entstanen ass, nämlech een, dee sech iwwert de Waasserstoff ënnerhält. Jo, genau. Bon, ech gi elo fir d'éischt op déi zweet Fro an, Waasserstoff, déi ass elo méi present am Kapp. Bon, an deem ganzen Aarbechtsgrupp hu sech einfach ganz vill verschidden Themen kristalliséiert. An och engt vun den Haaptziler war einfach, gutt, okay, wat, wat ass elo mat der Energie, wat ass mat Nohaltegkeet an Zukunft a sou weider a sou fort. An do huet sech einfach dann, bon, déi Meenung kristalliséiert, dass mer eis net nëmmen honnertprozenteg zum Beispill op elo, also op, Elektromobilitéit an alles solle baséieren, mee datt mer zum Beispill Waasserstofftechnologien oder esou halt a Betruecht solle zéien. An do war halt och extrem vill Interessi. Mir hunn do och verschidden Experten, de Guy Breden ass och dohannen am Sall, dee mat dem Auto ronderëm fiert. Mee dat war einfach gutt, do hu mer eng zweet Aarbechtsgrupp geschaf. Et ass net vun eis aus gaang, do huet d'Fraktioun dann zum Beispill sech aktiv bedeelegt, d'Fraktioun huet dat organiséiert och an et hu sech dann ganz vill Leit aus eis, aus eisem Aarbechtsgrupp dann och ugemellt, fir do matzediskutéieren. Jo, dat ass ganz gutt. Also ech wollt just soen, just bestätegen, fir datt déi Leit, déi de Sall elo net gesinn, net mengen, de Guy Breden géif grad mam Waasserstoffauto duerch de Sall derduerch fueren. Mee et sinn awer och nach aner Leit hei am Sall iwwregens, déi och an deem Aarbechtsgrupp do dra sinn. Keith, Jeff, wat mir hei elo kënne maachen, ass just e klengen Teaser vun deem, wat an deem Grupp do leeft. Dofir Deet mer leed, wa mer net méi Zäit hu fir driwwer ze schwätzen, well ech weess, wéi vill Saachen datt Dir nach wësst a kéint soen. Fir all déi, déi interesséiert sinn, bei dësem oder bei engem aneren Aarbechtsgrupp matzemaachen, Dir sidd häerzlech wëllkomm, Iech ëmmer nach ze melden an Iech do anzeschreiwen. Mellt Iech einfach bei eis am Generalsekretariat. An deem Sënn, Iech zwee grousse Merci, datt Dir Iech elo Zäit geholl hutt an nach weiderhin e schéine Kongress. Merci dem Paul a besonnesch och sengen Invitéen do uewen, dem Jeff Boonen an dem Keith Albers, déi och ganz engagéiert sinn. Zwee nach relativ jonk Leit, déi sech ganz vill engagéieren do am Norden. Dofir och un si e grousse Merci. Mir maachen dann och elo op dëser Plaz de Vott iwwert de Finanzrapport zou. Dat heescht, De Finanzrapport, iwwert dee kënnt Der dann elo net méi ofstëmmen. An dann hu mer dat Resultat och direkt virleien, wat de President vum Kongress Iech dann elo wäert annoncéieren. Merci Fränk. D'Resultat läit vir fir d'Décharge vum eisem Trésorier André Martin, Jo 393, Nee 20 an Enthalung 33. Domadder ass den d'kloer Décharge vum Trésorier vun dësem Kongress ginn. Merci dofir. A mir kommen da lo zum éischte spannenden Héichpunkt vun dëse Kongress, d'Resultater vun de Bezierkscomitéen. An ech géif dann d'Presidente vun der Wahlkommissioun, d'Martine Deprez an de Claude Pündel, op d'Bün bieden. De Claude wäert d'Resultater vum Osten a vum Norde presentéieren an d'Martine vum Süden a vum Zentrum. Claude, du hues de Mikro. Mir kommen dann zur Annonce vun de Resultater vun de Bezirkscomitéen. Preliminär wëll ech soen, dass et a kengem vun deene 4 Bezierker zu ener Korrektur wéinst der Quote huet misse kommen. Fir den Osten, an ech giff se alphabetesch dann virdroen, si gewielt 5 Dammen a 7 Hären. An dat wier de Gérard Bichler, de Paul Breser, de Fränk Dumont, d'Mireille Hinkel, de Jempy Hoffmann, d'Joëlle Lelong, de Christophe Origer, de Marc Ries, d'Claudine Tockert, de Marc Ury, d'Stéphanie Weydert an d'Lynn Zovilé. A fir de Bezirkscomité Norden si gewielt 5 Dammen a 7 Hären. Dat sinn alphabetesch, der alphabetescher Reierfolg no de Max Bintener, de Patrick Comes, d'Myriam Correia, de Stefano D'Agostino, de Mario Glod, d'Romy Karier, d'Sonja Kettmann, de Jim Levesque, de Luss Meyers, d'Annie Nickels-Theis, d'Anna Pinto an de Charel Weiler. Alles muss seng Richtegkeet hu, fir d'éischt gëtt gebotzt an da kritt d'Martine de Mikro. Och Merci e Marco fir säin Asaz hei. Merci. Da komme mer bei de Süden an do sinn ech besonnesch stolz drop. Do huet weder d'Quot gespillt, nach si méi oder manner Männer oder Fraen do. Si hu sech d'Paritéit op de Fändel geschriwwen. De Christophe Anton ass gewielt, de Guy Breden, d'Deborah Dalla Penna, de Pierrot Feiereisen, d'Annette Kemp-Klemann, den Tom Kerschenmeyer, de Guy Kohnen, d'Nathalie Morgenthaler, d'Kim Mosel, d'Marianne Pesch-Dondelinger, d'Anouk Thill an de Raoul Weicker. Félicitatiounen! Am Zentrum dann 5 Fraen a 7 Männer. Gewielt ass de Jacques Bauer, den Alex Donnersbach, d'Lucica Duric, d'Antonia Freiin-van Kettelhott, de Bob Murbach, d'Catherine Pündel, den Nico Pündel, dann d'Nadine Schares, d'Marthe Schmit, de Bob Wagner, de Guy Wester an de Luc Zwank. Enker Félicitatiounen a Merci. Voilà, an da komme mer eriwwer bei déi wichteg Wahlen vun eisem Nationalkongress de Moien, respektiv stellen elo emol déi Leit sech vir, déi dës Partei an Zukunft wëlle féieren. A mir fänken dann u mat deem éischten, dat ass de Christophe Hansen, 39 Joer, vun Donkelsbrennen, am Fong geholl net virzestellen, ass bis elo gewiescht de President vum Bezierk Norden, ass Member vum Nationalcomité, Europadeputéierten, Member och nach vum Gemengerot. De Christophe Hansen, ech hunn e perséinlech kennegeléiert 2013, hate mer eng Wahlcampagne zesumme gemaach. Ech hunn de Christophe als ganz fairen Teamplayer kennegeléiert, een dee sech immens vill engagéiert, e Jonken, nach relativ Jonken am Europaparlament, dee fir d'éischt mol do Erfahrung och gesammelt huet, deen do geschafft huet als Assistent an elo en immens gudden Job do mécht, deen do respektéiert ass a schonn ganz wichteg Fonctioun do huet am Europaparlament. An ech mengen, dat wier och de richtege Mann, fir hei elo Verantwortung an der Partei ze iwwerhuelen. Christophe, et ass un dir. Jo, gudde Moien, Dir Dammen an Dir Hären. An et ass mer eng Freed, Iech hei zu Jonglënster am Sall begréissen ze kënnen. Mee virun allem wëll ech och all eis Membere begréissen, déi doheem virum Schierm sëtzen oder an eise lokale Sektiounen, déi et organiséiert hunn, fir eben och kënnen am klenge Krees trotzdeem kënne bei dësem Kongress derbäi ze sinn. Ech hunn leider kee Béierdeckel hei, mee ech mengen de Paul Galles wäert mer seng säi Stock iwwerliwweren. Mir gesinn eis jo méi dacks zu Donkels beim Spadséiere goen. Ech mengen dat soll mer maachen. Mee trotzdem, ech krut gesot 5 Minutten, ech soll mech dorunner halen. Dat heescht, ech hunn en CSV-Blietchen aus dem Block gerappt. An ech mengen, dat passt dodranner. E Generalsekretär muss natierlech virun allem Funktiounen maachen, déi e bësse méi dréche si villäicht. Dat ass virun allem organisatoresch Froen a Koordinatiounsfroen. Do kommen natierlech och d'Superwahljoer 2023 op eis duer. Mee ech mengen, chaque chose à sa, à son moment. An dat heescht, haut wäerte mer definitiv net vun de Wahlen 2023 schwätzen, mee virun allem iwwert d'Hausaufgaben, déi mir als Partei ze maachen hunn, an ech mengen Hausaufgaben, déi mer als Equipe musse maachen, déi mer net just déi puer Männercher an Dämmercher, déi dann déi nächst Equipe hei wëllen iwwerhuelen, déi d'Partei wëllen iwwerhuelen, mee virun allem musse mer dat zesumme maachen. An ech mengen, et sënn eng ganz Rëtsch Saachen, déi an deene leschten zwee Joer suboptimal gelaf sinn. Dat hat ass natierlech och duerch d'Pandemie bedéngt, wou mer eis net konnte sou gesinn, wéi mer dat wollten, wou mer hunn och missen eng Ulafzäit gebraucht hunn, bis dat alles mol propper gelaf ass. Mee ech mengen, déi digital Moyenen, mëttlerweil hott jidderee sech appropriéiert a gëtt domadder eens. An ech mengen, dat ass wichteg. An dann ass natierlech och Verschidden mënschlech Problemer, ech mengen, dat muss mer net verstoppen, déi hate mer an deene leschten zwee Joer. Dat gëllt et elo besser ze maachen. An ech mengen, dat ass, leeft virun allem och iwwer eng Kommunikatioun, eng Kommunikatioun, déi mer mussen intern hikréien. Ech mengen, et ass wichteg, datt mer en Dialog verbesseren tëschent eise Sektiounen, tëschent eise Mandatsträger op lokalem Niveau, awer och d'Mandatsträger op nationalem Niveau. An ech mengen, do kënne mer nach ganz vill maachen. Et ass och, ech hu vun den digitale Moyene geschwat, dat ass eppes, wat mir soss als CSJ och alt mol kritiséiert hunn, datt ëmmer en Nationalcomité zum Beispill méindes mëttes an der Mëttesstonn war. Fir Leit, déi op der Uni sënn, am Ausland oder déi jonk an engem Beruff sinn, ass et natierlech ëmmer schwéier, sech dann en hallwen Dag fräizehuelen, voire e ganzen Dag fräizehuelen, fir kënnen do derbäi ze sinn. Dat hate mer an der Vergaangenheet kritiséiert an ech mengen, hei hu mer elo och héiere vu ganz ville Jonken, mee awer och vun eelere Leit, déi soen, et ass ëmmer ëwer trotzdem schwéier bis an d'Stad ze kommen, datt een do an Zukunft och muss déi Kommunikatioun, déi gutt Saachen, déi mer an dëser Pandemie derbäi kruten, datt mer déi och héich halen, fir justement d'Leit derbäi ze hunn, fir dann eben och do méi konstruktiv kënnen ze schaffen. Dat sinn, dat heescht, misst een och an Zukunft kucken, fir datt mer op d'mannst hybrid kënne weider funktionéieren, datt déi Leit, déi wëllen an d'Generalsekretariat kommen, fir esou Reunioune kënnen derbäi sinn, mee datt och déi Leit, déi dann zum Beispill am Ausland studéieren oder an der Mëttesstonn sech de Kopfhörer kënnen opsëtzen am Büro an hire Sandwich iessen an dann trotzdem un der Reunioun participéieren. An ech mengen, dat ass ganz wichteg, Well et geet net nëmmen ëm d'Beruffspolitiker, et geet virun allem och ëm déi Leit, déi mat wëllen upaken, déi Iddien hunn an déi do och musse kënnen derbäi sinn. An ech mengen, intern Kommunikatioun, dann ass et awer och natierlech déi extern Kommunikatioun, déi immens wichteg ass. De Vincent Reding huet et virdru gesot, et ass wichteg, datt mer mat enger Stëmm no bausse schwätzen. An do ass et natierlech net gutt, wann Haapt oder Féierungspersonal vun der csv dat engt seet an deen anere seet dat anert. Dat hate mer déi lescht zwee Joer. Dat war extrem onglécklech an dat huet der Partei natierlech och geschuet. An ech mengen, dat ass eppes, wou mer eis all eens sinn, datt dat dote muss besser geschéien. Dann sinn awer och d'Entscheedungsprozesser an der Partei, déi immens wichteg sinn. Et ass net just d'Chamber oder d'Europadeputéierten, déi Entscheedungen ze treffen hunn. Ech mengen, do muss mer och kucken, datt mer deen Entscheedungsprozess méi integrativ maachen, datt mer zum Beispill Nationalcomitéen zesumme mat der Fraktioun maachen, wou mer dann iwwert déi wichteg Froen, déi déi Woch drop an der Chamber diskutéiert an ofgestëmmt ginn, datt mer do awer och eis Basisorganisatiounen mat derbäi hunn, datt déi dat och mat ofgestëmmt hunn an datt se dann och eise Mandatairen e ganz kloert Mandat ginn, a wéi eng Richtung et sollt goen. Wann eis Membere besser verstinn, wat an der Chamber leeft, hu mer och vill hunn mer et vill méi einfach um Terrain ze erklären, wéi et leeft. An ech mengen, do kënne mer nach ganz vill besser maachen. Déi éischt Saache si schonn ugelaf. Ech mengen, d'Fraktioun on Tour, dat war e grouse Succès. Dat war, do waren immens vill Leit derbäi. Ech war just am Norden derbäi, mee do hate mer iwwer 100 Leit, déi ageschalt waren, déi do natierlech iwwert déi Faite vun de leschte Woche Froe gestallt haten, mee awer och ganz vill Contenusfroe gestallt haten. wou se awer och hir Meenung konnte ginn. An ech mengen, dat ass eppes, wat mer musse verstärkt maachen, wierklech d'Präsenz an. profitéiere mer vun deene Moyenen, déi mer elo besser kennegeléiert hunn. An d'CSV ass awer och a mengen Aen eng ganz kloer Projetspartei a vill vun den Aarbechtsgruppen goufe elo hei de Moie virgestallt. Do gouf ganz konstruktiv diskutéiert. Mär hunn där doten Aarbechtsgruppen hu mer de Moment 5, déi permanent lafen, déi ganz aktiv sinn, wou am Ganzen iwwer 200 Leit sech engagéiert hunn. Dat sinn eis Memberen, dat sinn Mandatairen, mee dat sinn awer och Leit extern aus der Société civile oder Experten, déi do derbäi sinn, déi keng, déi mol, déi keng Parteikaart bei eis hunn, mee déi wëllen awer hiren Input an hiren Knowledge mat an eis Politik afléisse loossen. An dat ass immens, immens wichteg, fir datt mer do eng Politik hunn, déi vun der ganzer Gesellschaft gedroe gëtt an wou awer och d'Expertise gëtt. An ech mengen, dat ass besonnesch a Froen wéi Logement oder esou zum Beispill immens wichteg, datt mer net soen, datt de Privatproprietär géint d'Baufirmen, géint déi aner, do musse mer, dat ass eng Saach, wou mer nëmmen zesumme kënne erauskommen, dat ass e Problem fir déi ganz Gesellschaft an dee kann och nëmme vun der ganzer Gesellschaft zesumme geléist ginn. An an deem Kontext wäerte mer och an deenen nächste Wochen nei Aarbechtsgruppen ulafe loossen, notamment eng iwwert Landesplanung an Infrastrukturen. Ech mengen, dat ass immens wichteg. Dat ass natierlech och am Grupp vun der Wirtschaft schonn ugeschwat ginn, mee dat débordéiert dat. Dofir hu mer besser, do och eenzel Gruppen nach ze maachen. An do musse mer kucken, wéi eng aner Gruppen nach noutwendeg sinn. Mee ech mengen, do hu mer op alle Fall d'Expertise a mir huelen eis natierlech och extern Expertise do mat u Bord. An dann ass eis Partei natierlech och eng lieweg Memberspartei. An mer hunn, ech schwätzen net gär vun den Ënnerorganisatiounen, de Paul huet et virdru scho ganz richteg gesot, et sënn d'Basisorganisatiounen, d'Basis vun eiser Partei, déi d'Stabilitéit och vun eiser Partei ausmécht. Dat ass d'CSF, dat sinn eis Senioren, déi ganz, ganz vill Erfahrung hunn, et sinn eis Sektiounen an d'Gemengevertrieder natierlech, et ass d'CSJ. An an deem Kontext wëll ech och eng Kéier erënneren, Et gëtt dacks gesot, csv hätt e Problem mam Renouveau. Ech gesinn dat eigentlech ganz anescht, well 2017, wéi d'Elisabeth Margue nach Presidentin vun der CSJ war, gouf e Projet zesummen och mam Marc Spautz lancéiert, fir notamment 100, op d'mannst 100 Jonker am CSJ-Alter op d'Wahllëschte fir d'Gemengewahlen ze kréien. Virdrun gouf de klenge Video agespillt, wéi vill Leit et gepackt hätten. Ech mengen, et ass mëttlerweil scho souguer nach e bësse besser, well mer hunn der mëttlerweil 34 vun deenen 100, vun deenen iwwer 100, déi e lokaalt Mandat hunn, zwee Buergermeeschteren, siwe Schäffen an de Rescht sënn an de Gemengeréit. Dat ass eng ganz nei Equipe, déi elo scho véier Joer politesch Erfahrung gesammelt hott. An do wäerten der ganz vill och prett sinn, fir an deenen nächsten Erausfuerderungen, déi ustinn, do mat unzepaken. An ech mengen, dat ass ganz wichteg, datt mer dat weidermaachen an déi gutt Aarbecht vum Elisabeth a vum Marc do och virundreiwen. An do an deem Kontext géif ech dann och kucken, fir mam Luc Theisen, deen aktuell den CSJ-Generalsekretär adjoint ass, fir mat him do intensiv zesummenzeschaffen. De Luc sëtzt hei am Sall, hien ass vun der Sektioun Esch, fir justement och do d'Dynamik dran ze kréien a fir dat ze behalen. An do kommen natierlech nach aner Saache mat derbäi. Ech mengen, d'CSV-Akademie oder och den Nowuessförderprogramm ass definitiv eppes, wat an der Vergaangenheet och gemaach gouf. Dat musse mer erëm an d'Liewe ruffen. Dat ass immens bénéfique gewiescht an dat soen eis och all eis Memberen, déi déi Programmer matgemaach hunn. Dat musse mer ganz kloer erëm an d'Liewe ruffen. An ech mengen, dann ass natierlech en anere Grupp, eis CSI, eis international. Do musse mer eis iwwerleeën, ob dat international de richtegen Ausdrock ass. Villäicht wier et besser, do vun Integratioun ze schwätzen. Do si ganz vill nei Lëtzebuerger derbäi, déi säit puer Joer hei zu Lëtzebuerg wunnen, zënter och déi nach keng Lëtzebuerger Nationalitéit hunn. Mee mär mussen hei eng Politik fir alleguerten d'Leit vum Land maachen. A mir hunn ëmmer méi där neier Lëtzebuerger. An an deem Kontext wäert ech och kucken, fir mam Clara Moraru, wat déi fréier CSI-Presidentin war, wat seng Funktioun awer elo niddergeluecht huet, dat huet awer do immens, immens vill opgebaut, notamment de Konzept vu Politics for all, fir och, mir hunn haut franséisch Interpretatioun, mee ech mengen, et ass och wichteg, datt mer eis Politik, déi mer maachen, kuerz an an zwou anere Sproochen op d'mannst kënne presentéieren. Et si vill Leit, déi wëlle matmaachen, mee si kënnen net matmaachen, well se net d'Sprooch schwätzen. An do wäert ech mam Clara kucken, wéi mer dat nach besser kënne maachen a wéi mer och op deem kënnen opbauen, wat se do gemaach hunn. An da musse mer eis och vläicht d'Fro stellen, wéi mer eise Kongress, dat ass dëst jo natierlech speziell, mee datt mer dee méi dynamesch kënne maachen. An ech mengen, Do wier et och wichteg, datt mer eis Membere scho méi fréi an déi ganz Kongressdebatt abannen. An ech mengen och via Leitantrag an eng nei Resolutionskultur misste mer definitiv kucken, wéi mer dat kënnen dynamiséieren, fir dann och hei op deene Kongresser do nach méi Saache kënnen anzebannen. Dat ware elo ganz puer Elementer. Ech sollt mech kuerz halen. Do musse mer natierlech nach ganz vill driwwer schwätzen, mee Der krut schonn eng ganz Rëtsch vun den Iddien an deem Pabeier gëschter Owend geschéckt. Kuckt Iech dat un. Deen ass, dat ass nach net le fin mot. Do kommen nach ganz Saachen derbäi an do sidd Der och alleguerten invitéiert ze maachen. An ech mengen, fir och vill vun Iech wäert ech och nach op Iech zréckkommen an der Zukunft. Ech gesinn hei de Marc, mee awer och de Félix an de Paul. Ech mengen, et ass wichteg, datt mer do zesumme schwätzen. Ech wäert och beim Marie-Josée Jacobs a beim Jean-Claude, deen hott sech jo och ugebueden, fir eis do zur Verfügung ze stoen, ganz kloer op si zréckkommen, well ech mengen, et ass ganz kloer, mir hunn eng ganz schwiereg Situatioun fir eis Partei. Do sënn déi meeschten heibannen net dru Schold, mee mer kommen nëmme raus, wa mer hei zesummeschaffen. An ech mengen, dat ass de ganz klore Message. Mir musse elo alleguerten zesummen d'Äerm eropstrecken, mir mussen zesummen hei upaken, well esou kréie mer déi Koar aus dem Dreck. Ech mengen, wa mer dat maachen a wa jiddereen do de gudde Wëllen un den Dag leet, da kënne mer aus dëser Situatioun souguer nach méi staark rauskommen, méi gëeent rauskommen an da gesinn ech wierklech eng ganz positiv Zukunft fir eis Partei. Ech wëll awer wierklech soen, mir trieden als Equipe un an ech hoffen, datt mer och als Equipe Äre Soutien kréien. Dat ass immens, immens wichteg fir eis a mir wëllen och wierklech den Dialog mat eise Memberen. Dat ass dat, wat eis csv ausmécht. Där hott gehéieren an deenen Aarbechtsgruppe si Leit vun alle Schichten. Dat ass dat, fir wat d'CSV steet. Dat wëlle mir mat Eech zesumme maachen an dofir hoffen ech, datt mer op Äert Vertraue kënnen zielen. An dann just als Ofschloss nach eng Remarque, Ech wëll virun allem och der Interimsequipe eng Kéier villmools Merci soen. Déi hunn an deene leschte Woche bal Onméigleches geleescht, well Der kënnt Iech virstellen, mat där dote Situatioun, wéi mer se haten, war dat immens, immens schwéier. Elisabeth, Steffi, Paul, jiddereen, dee mat ugepaakt hott, Änder, an ech wëll virun allem och deenen am Generalsekretariat Merci soen. Dat ass emol keng Handvoll, déi sech do wierklech den Hënneschten opgerappt huet déi lescht Wochen, fir dat Onméiglech méiglech ze maachen. An ech mengen, Eech gëllt haut wierklech e ganz besonnesche Merci fir dat, wat Der geleescht hott, Nathalie, Justine, déi zwee Sergen. Dat ass immens, immens appréciéiert. An ech hoffen, datt mer elo och kënne roueg schaffen an datt mer och wierklech kënnen no vir kucken. Ech mengen, et ass haut wierklech Zäit, fir d'Säit ëmzeleeën. Wat an der Vergangenheet ass, ass eriwwer. A elo schaffe mer zesummen no vir an da packe mir dat. Villmools Merci. Merci dem Christophe an elo scho bonne Chance fir deen neie politeschen Challenge, deen s du ugees. An dann komme mer bei eise Presidentschaftskandidat, den eenzege Kandidat. Ech mengen, dee brauch een am Fong eigentlech politesch guer net méi virzestellen, mat all deene Posten, déi en bis elo hat, de Claude Wiseler. Voilà, en huet also eng 6 virdrun, da soll een anscheinend nach méi besonnen an nach méi roueg ginn, hunn ech mer soe gelooss. Jo, do steet just Deputéierten. En hat eng ganz Rëtsch vu Posten, e war Minister, e war Generalsekretär. Deen eenzege Posten, deen e bis elo nach net hat, war President. Also dat ass dann och eng nei Erausfuerderung. Ech hunn de Claude kennegeléiert an der leschter Wahlcampagne, ech als politesche Rookie, wéi se am Basket soen, dovunner kennt Dir jo och eppes. An ech hunn en do kennegeléiert als besonnenen a fairen Teamplayer. An ech mengen, dat ass dat, wat dës Partei den Ament brauch. Ech mengen, virun engem Joer konnt ech mer net esou richteg virstellen, datt e fir dëse Poste géif kandidéieren. En ass an eng nei Roll eragewuess als Covid-Spriecher vun eiser Partei. An eeben duerch déi lescht Wochen a Méint huet déi Kandidatur sech esou erginn. Wat hien awer schlussendlech geridden huet, fir sech fir déi Posten do ze mellen, dat zielt en Iech elo. Merci. Dat ass ganz, ganz léif als Introduktioun. Ech hunn nach e wéineg Schwieregkeete fir ze schwätzen. Dat sinn d'Nowéie vun engem Covid, deen net esou einfach war. Dofir hoffen ech, datt ech do duerchkommen an ech hoffen, datt Der och entschëllegt, wann ech net esou expressiv mech hei ka beweegen, wéi ech dat gewinnt sinn. Mee ech sinn awer frou, hei mat Iech kënnen ze schwätzen, well ech soen Iech ganz éierlech, dat huet vill gefeelt an deer, an deer leschter Zäit, och wann et elo nëmmen iwwer Video mat ville vun Iech ass. Mee déi, déi Kongressen, ech hätt et selwer net geduecht. Mee ech si frou, erëm kënnen op engem ze sinn. Ech si frou, erëm kënnen Leit, Leit ze gesinn. An ech hoffen, datt mer dat op deem nächste Kongress och nach méi physesch kënne maachen, fir de Leit an d'Aen ze kucken, fir en d'Hand erëm richteg ze ginn. Wësst Der, déi lescht Wochen a Méint waren net einfach. Ech menge fir kee vun eis ware se einfach, weder fir Iech nach fir mech. Ech war oft Traureg an och rosen heiansdo, wahrscheinlech genau esou wéi dir. Dat alles wat geschitt ass war net gutt fir eis, fir eis, fir eis, mee dat war och net gutt fir eis Partei en fin de compte. An eng Partei fir déi mer alleguer, esou wéi mer heibanne sëtzen, esou wéi der virum Ecran sëtzt, eis agesat hunn, scho laang agesat hunn, fir verschiddener scho méi wéi 40, 50 Joer agesat hunn. Mee ech soen awer och, d'Kap an de Sand stiechen, dat hëlleft eis kee Millimeter weider. An an deem Fall, wéi dat, wou mer elo dra waren, esou wéi dat hei ass, do soen ech ganz kloer, gëtt et nëmmen eng Méiglechkeet, eng eenzeg, an dat ass voll Transparenz spillen, Saache vertuschen, respektiv ënnert den Teppech kieren, ass absolut keng Optioun a mengem Aen. An dofir wëll ech och hei, well dat mer wichteg ass, ganz kloer soen, a fir datt dat och bei Iech respektiv no bausse keen Zweifel opkënnt, datt ech absolut An voll solidaresch sinn mat all deene Kollegen, déi an deene leschte Wochen hir Responsabilitéit geholl hunn an dat gemaach hunn, wat hir legal Obligatioun war. Ech weess, datt dat net einfach fir kee vun hinne war. Ech hu mat hinnen alleguer an deene Woche geschwat. Ech weess, wéi schwéier se sech et gedoen hunn. Mee ech soen awer kloer, Et huet misse sinn an et war déi eenzeg richteg Léisung. Mee haut soen ech awer och ganz kloer, Elo geet et duer. Elo muss et Schluss si mat deenen Diskussiounen do. An ech hunn net wëlles ze polemiséieren an ech hunn och net wëlles, mech an deenen nächsten Deeg provozéieren nach ze loossen. Ech hunn wëlles, zwou Saachen ze maachen. Dat Éischt, dat ass, An aller Rou dat Parteiinternt opzeschaffen, wat muss opgeschafft ginn, doraus Conclusiounen ze zéien an déi mat Iech ze deelen, well Dir hutt e Recht drop. An dat Zweet, dat ass, mech absolut an total dorops ze konzentréieren, wat am Fong eis Aarbecht ass, mat Iech politesch Alternativen ze entwéckelen an och dobaussen ze verteidegen an ze explizéieren an eis Partei esou opzestellen, datt se fir 2023, fir déi zwee Wahlkämpf, déi eis erwaarden, prett ass. Dat An dat just sinn engem President seng Aufgaben, a vun deenen Aufgabe wäert ech mech net ofbrénge loossen, wann Der mer dono Vertraue gitt. A fir déi Aufgab ze erfëllen, an dat war déi Fro, déi d'Madamm virdru gestallt huet, op déi och ech och wëll äntweren, wëll ech am Fong soen, datt et a mengen Aen noutwendeg ass, datt mer eng Rei Konditioune vun e Méinden u schafen, déi eis erlaben, 2023 an déi Wahlen ze goen. An déi éischt Konditioun, dat ass, an déi hu mer schonn haut um Kongress, probéiere mer se ze fëllen, dat ass déi, datt mer als Partei als eng Equipe untrieden. Dat war net normal bis elo. Bis elo hunn déi eenzel Kandidate sech fir eenzel Poste gemellt. Dat maache se statutaresch och nach haut. Mee mir hunn drop gehalen, alleguer zesummen, datt et kloer ass, datt mer solidaresch als eng Ekipp an déi Wahlen ginn, well mer mengen, datt dat eis Partei méi staark mécht a well jiddwereen, Deen domat untrëtt, weess, datt en op déi aner Leit, déi ronderëm hien, kënnen zielen. Mir sinn en Team, mir wëllen dat zesumme maachen. Mir wëssen, datt mer vill Aarbecht an der nächster Zäit hunn, mee mir mengen, datt déi Gemeinschaft, déi Aart a Weis fir zesummen ze sinn, datt dat fir eis wesentlech ass. An vun e Méinden un ass et och esou, datt zu deem Team, wat Der virgestallt krut an deene Pabeieren, déi mer erausgeschéckt hunn, respektiv an de Virstellunge vun der Press. och nach eng aner Rei Leit wäerten zoustoussen. Dat sinn och d'Presidente vun de Basisorganisatiounen CSJ, CSF, CSG, CSI, csv Senioren, mat deenen ech geschwat hunn, déi haut net zur Wahl stinn. Dofir konnte mer se nach net formell esou an dat Team integréieren, mee déi awer alleguer bereet sinn, an där Equipe matzeschaffen. An ech muss Iech soen, ech si richtig frou doriwwer, well dat stellt dann eis Partei als staark Equipe duer an dat hëlleft eis, duerch alles dat ze kommen, wat eis an den nächste Wochen erwaarden. Wësst Der, Schaffen an enger Partei ass vill méi einfach, wann ee weess, datt ee Leit ronderëm huet, mat deenen ee gär, mat deenen ee gär schafft. Wann ee Leit ronderëm huet, an déi een absolut an totaalt Vertrauen huet a wou een och mengt, datt se engem selwer géinge vertrauen. Wann een Leit ronderëm sech huet, déi een net fale loossen, wann ee mol heiansdo en Iertum mécht, well an deem Job hei mécht een heiansdo Saachen, déi een dono, wou een dono seet, hätt ech se anescht gemaach. Mee wann ee weess, datt een an der Ekipp och kleng Feeler kann opfänken, gemeinsam opfänken, da geet dat vill méi einfach an dat ass mer wichteg. A fir mech war dat och eng Konditioun, fir iwwerhaapt meng Kandidatur haut ze stellen. Wëssen, datt ronderëm eng Ekipp steet vu Leit, mat deenen ech gär schaffen, a vu Leit, déi zesummen halen, a vu Leit, déi sech bewosst sinn, datt villes op eis wäert duerkommen an datt mer dat alles gemeinsam wäerte maachen. Déi Konditioun ass erfëllt ginn. Dir hutt déi Ekipp gesinn. Ech sinn immens houfreg dodriwwer an ech freeë mech richteg, wann ech däerf mat hinne schaffen. Mee ech soen, dat geet awer och nach net duer, well fir ordentlich ze schaffen, brauche mer och d'Vertraue vun der ganzer Partei, vun der ganzer Basis, brauche mer am Fong Äert Vertrauen, an dat ass wesentlech. Deen zweete Punkt, dat ass d'Aart a Weis, wéi mer als Partei zesummeschaffen. Mir sinn eng Partei. Eng Partei, mir sinn csv. Fir d'Leit dobausse gëtt et net op deer enger Säit CSV-Partei, dann CSV-Fraktioun, CSV-Bezierker oder CSJ oder CSG. Fir d'Leit gëtt et eng Partei a mir sinn no baussen csv, eng Eenheet. An dofir mussen och no bannen eis Zesummenaarbecht esou organiséiert ginn, datt dat och zum Virschäi kënnt. All déi Zännrieder, déi Dir kennt, well Der Membere vun der Partei sidd, déi mussen anenee gräifen, déi mussen zesumme schaffen an do däerf kee Sandkär dozwëschent sinn. A mer mussen och kucken, datt dat mënschlech klappt. Well dat ass och wesentlech. A wann ech gesinn, wat fir eng Kollegen an den Ënnerorganisatiounen, an de Basisorganisatiounen, an der Fraktioun en place sinn, weess ech, datt déi Relatiounen, déi mir mat hinne kënnen hunn, kee Problem wäerte stellen an datt mer do ouni iergend eng Problem iwwert dat kënnen, dat Vertrauensverhältnis kënnen hierstellen an déi Gemeinsamkeet do kënnen hierstellen. An déi Geschicht mat den Zännrieder iwwert dat Mënschlech eraus ass awer och esou, datt eng Rei organisatoresch Saachen et kënnen bevirdeelegen. Dofir ass et, an de Christophe huet et schonn an aller Däitlechkeet ugeschwat, fir eis wichteg, datt mer dat Instrument vum Comité national élargi, vum erweiterten Nationalrot, Artikel 34 vun eise Statute fir d'Spezialisten, datt mer dat méi oft gebrauchen, wou den Nationalcomité a wou d'Fraktioun regelméisseg, ech ka mer virstellen all Mount, zesumme kënnt, fir déi grouss politesch Décisiounen gemeinsam ze huelen, bindend fir deen een a fir deen aneren. An dono mécht natierlech d'Fraktioun hir parlamentaresch Aarbecht, wat hir Missioun ass. D'Partei mécht déi Aarbecht vun der Organisatioun, wat hir Aarbecht ass. Mee mir hunn eng Ideeëbasis, eng Décisiounsbasis, déi gemeinsam ass, an dat hëlleft eis och no baussen esou gesinn ze ginn. Déi Kohärenz An déi gemeinsam Visibilitéit ass ganz einfach wichteg. Dat selwecht gëllt fir d'Präsenz bei de Bezierker an de Basisorganisatiounen. Fir mech ass et wesentlech, datt och d'Exekutiven, den Nationalcomité regelméisseg bei de Basisorganisatiounen am Comité ass oder ëmgedréit déi Comitéen am Nationalcomité sinn, datt mer déi, deen Zesummenhalt an déi Ofsproochen do kënnen maachen. Grad esou gëllt fir d'Aarbechtsgruppen, wou mer eng nei Diskussiounskultur ganz einfach matenee brauchen, eng Diskussiounskultur gemeinsam, déi ech géing an dräi Wierder a sech resüméieren. Dat éischt, dat ass nolauschteren, hu mer vläicht net oft genuch gemaach, ass awer d'Basis vun eiser Diskussiounskultur. Fir d'éischt muss emol nogelauschtert ginn, dann gemeinsam diskutéieren, wou jiddweree ka mat sengen Ideeë kommen, soll mat sengen Ideeë kommen, wat d'Ideeën och ëmmer sinn. Et ass eng Partei, déi op ass fir all Ideeën. An dann deen drëtte Punkt ass gemeinsam eng Décisioun ze huelen. Mäin drëtte Punkt ass am Fong och, datt déi Partei net eng Partei ass, déi zou op sech selwer ass, déi an engem Silo, an engem Tunnel ass. Wat fir mech wichteg ass, dat ass, datt mer et fäerdeg bréngen, datt mer déi Partei opmaachen, datt mer zum Beispill an eis Aarbechtsgruppen oder an eis Décisiounen an d'Parteifraktioun Experte mat eranhuelen, déi net onbedéngt Member vun der Partei sinn, mee déi awer bereet si mat eis ze diskutéieren, fir eng Expertise eis eranzebréngen, déi mer net onbedéngt selwer hunn, fannen ech wesentlech, datt mer eis esou opmaachen, datt mer eis och iwwer Projeten opmaache fir Leit, déi net Member sinn, mee déi awer vläicht dat eent oder dat anert op der, um Terrain wëlle mat eis gestalten a bereet sinn, en Deel vum Wee mat eis ze goen. Och fir déi Leit solle mer, musse mer méi op sinn. An da soen ech och, datt mer vläicht an der leschter Zäit déi Relatioune mat der Zivilgesellschaft net genuch gepflegt hunn, mat Associatiounen, mat Verbänn, mat Veräiner. An dofir mengen ech, muss een et konkret organiséieren, datt jiddwer Member vum Nationalcomité och eng Roll ze spillen huet an deem wat hien ass, a senge Kompetenzen an do wou e kredibel ass an och als Uspriechpartner no bausse bei eenzelnen Associatiounen, Veräiner gëllt, datt déi wëssen, datt se bei eis en Uspriechpartner hunn, datt se eng Telefonsnummer hunn, wou se kënnen telefonéieren, wou se kënne bei eis kommen, wou mer kënne Kontakten hunn. Dat ass fir eis Partei wesentlech, datt mer déi Oppenheet zur Zivilgesellschaft pflegen a systematesch organiséieren. Mäi véierte Punkt, dat ass, Mir mussen dës Partei breet opstellen. Dat hu mer elo gemaach, andeem mer hei ënnert anerem eng Equipe gemeinsam presentéieren. Mee dat wëlle mer awer och maachen, an dat ass aus deer ganzer Virstellung scho virgaang, andeem mer eis, ech soen elo emol, eis Top-Posten duebel besetzen, ob dat elo de Poste vum President ass, ob dat de Poste vum Generalsekretär ass oder vum Fraktiounspresident, do ass et scho geschitt mam Martine a mam Gilles. Mee déi Propositioun wëll ech och hei dem Kongress maachen, kënne mer haut nach net definitiv maachen, well mer dofir eng Statutenännerung brauchen. Mee déi Statutenännerung, déi wëlle mer Iech och proposéieren. Ech kommen dono nach kuerz drop zréck. Lo gëtt heiansdo gesot, dat ass eng Dilutioun vun de Responsabilitéiten. Fir mech ass dat genau de Contraire. Et ass keng Dilutioun vun de Responsabilitéiten, et ass en Deele vun enger Aarbecht, déi esou grouss ass, datt mer frou sinn, wa mer zu zwee kënne sinn, fir se iwwerhat ze packen. An et ass eng Méiglechkeet, an dat ass fir mech essentiel, eng Méiglechkeet, fir méi Jonker mat an d'Responsabilitéit eranzehuelen, eng Responsabilitéit, déi se prett sinn, déi se bereet sinn ze iwwerhuelen an esou a sech och kënnen d'Partei intern mat erneieren. A fir mech ass dat wesentlech, ech consideréieren dat als eng vun deenen Haaptmissiounen, wann Der mer d'Vertraue gitt, fir datt mer déi Erneierung vun der Partei intern och an den nächsten zwee, dräi Joer esou hikréien, datt mer prett sinn, fir mat erneierten Ekippen 2023 an d'Wahlen ze ginn. An dofir soen ech, och wann d'Elisabeth Margue an d'Stéphanie Weydert haut nach net zur Wahl stinn, gehéieren si awer a mengen Aen vun elo un schonn zu déier Ekipp dobäi. Si wäerten och invitéiert ginn an d'national Comitéen, well ech dat logesch an normal fannen. A mir wäerten eng Statutenännerung proposéieren. Ech hat gehofft, mir kéinten se am Juli scho maachen. Ech si mer net sécher, ob mer et fäerdeg bréngen, mee spéidestens fir d'Rentrée, fir déi ganz Equipe dann och definitiv esou en place ze bréngen, wéi mer se brauche fir déi nächst Joren. Dat ass fir mech wesentlech an dat ass wichteg. An dofir musse mer en extraordinären Kongress dann wahrscheinlech am Hierscht maachen. Dat erlaabt eis, deen extraordinäre Kongress och. Eng déi Reorganisatioun dann definitiv ëmzesetzen, och déi politesch Prioritéiten an der Rentrée festzesetzen an eng Statutenännerung ze maachen, déi iwwert déi duebel Besetzung erausgeet, méi déi zum Beispill och eis Daten, wéi mer Lëschte gemeinsam opsetzen, ännere wäert, well mer zwee Wahlkämpf 23 hunn, déi no beieneen sinn an eis Datumen net méi richteg klappen, déi och erlaabt, eis d'Aarbechtsgruppen an d'Statuten anzeschreiwen an de Presidente vun den Aarbechtsgruppen eng ganz aner Responsabilitéit och nach ze ginn, well ech fannen et einfach wichteg, datt regelméisseg déi Presidenten am Nationalcomité kënne Bericht maache vun deem, wat si an den Aarbechtsgruppe schaffen, datt déi Aarbechtsgruppen net isoléiert fir sech schaffen, mee datt déi ganz Aarbecht au fur et à mesure direkt an eis Gedanken mat integréiert gëtt, da mécht se vill méi Sënn, well et ass eng gutt Aarbecht a mir mussen se gebrauchen dono. A schlussendlech, mengen ech, solle mer eis och Spillraum gi ronderëm déi Idee vum Spëtzekandidat, wéi mer an zwee Joer iwwert dee kënnen diskutéieren a wat fir eng Méiglechkeete mer eis do ginn. Ech kommen dono nach kuerz dorobber zréck. A vläicht och, dat muss mer dann nach mam Christophe eng Kéier duerchkucken, fir d'Generalsekretariat anescht ze organiséieren. Lo muss mer him mol d'Chance ginn, fir ze kucken, wéi dat alles fonctionnéiert, an dann gesi mer, ob mer do eng Ännerung oder ob mer keng an de Statute brauchen am Hierscht. Déi Diskussioune musse mer gemeinsam féieren, mee dat ass déi Marschroute, déi mir Iech wollten als Equipe duerstellen. Et sinn nach eng Rei aner méi Detailspunkten, de Christophe huet déi schonn gutt a flott erkläert virdrun, ech ginn net méi dorop eran. Froen iwwert d'Kommunikatioun muss total ëmgestallt ginn, ass wesentlech. Froen iwwert Formatiounen, Nowuessförderprogramm, CSV-Akademie brauche mer onbedéngt an deer Partei, ass e wéineg ageschlof gewiescht, musse mer erëm prioritär op Vordermann bréngen. Mäi sechste Punkt. Dat ass deen, datt mer och decidéiert hunn, eppes net ze maachen. Mir hunn decidéiert, datt mer onnéideg Diskussiounen iwwert de Spëtzekandidat wëllen elo absolut vermeiden. Dat kucke mer sechs Méint virun de Wahlen. An dat kucke mer sechs Méint virun de Wahlen, wa mer wëssen, wou eist Land dann do steet, ob mer ekonomesch Schwierigkeeten hunn oder ob erëm alles boomt, brauch een eng ganz aner eng ganz aner Campagne a muss ee sech vläicht déi Fro esou oder anescht 6 Méint virun de Wahlen iwwerleeën. Op jidde Fall elo net. Elo ass net de Moment dofir. Elo wëlle mer just an de Statuten eis d'Méiglechkeet ginn, fir kreativ Méiglechkeete kënne 6 Méint virun de Wahlen en place ze setzen. Ob dat keen, ob dat een, ob dat eng duebel oder ob dat Bezierksspëtzekandidate sinn, dat gesi mer spéider. Dat ass net de Moment driwwer ze decidéieren. De Moment ass elo fir Eenheet ze hunn a fir Alternativen an der Politik auszeschreiwen. Mee fir datt mer eis awer och richteg verstinn a fir d'Saache kloer ausgeschwat ze hunn tëschent eis alleguer, soen ech an aller Däitlechkeet, datt ech déi Kandidatur haut fir Parteipresident net gestallt hunn, fir dono Spëtzekandidat ze ginn. Dat ass an aller Däitlechkeet net déi Zilsetzung, déi ech hunn. An ech wëll Iech dat och ganz kloer an däitlech soen, datt mer wëssen, wou mer alleguer mateneen dru sinn. Dat, wat ech wëll, wann ech gewielt ginn, dat ass, datt ech déi Partei hei op Vordermann kréien, datt mer eis alternativ Politik weider kënnen ausschaffen an dobausse presentéieren an datt mer prett si fir déi nächst Wahlen. Dat ass déi eenzeg Zilsetzung, déi ech hu mat deer Kandidatur, déi ech hei stellen. Dat wëll ech an näischt anescht. An dat maachen ech an den nächsten zweeanenhalleft Joer voll a ganz, wann Dir et dann dono wëllt an Ärem Vott. An ech soen Iech, zweeanenhalleft Joer, dat ass kuerz. Dat ass kuerz, mee dat geet duer, wa mer vun haut un oder vun e Méinden un alleguer bereet sinn, konsequent matzeschaffen. Dat ass awer och d'Konditioun. An da geet et duer, an da sinn ech extrem optimistesch fir dat, wat kënnt. Mir proposéieren Iech als Ekipp vun e Méinden un, déi inhaltlech Aarbechten unzegoen. Dorops musse mer eis konzentréieren. Mat der Fro, an déi hu mer och an eisem Pabeier, dee mer Iech zur Verfügung gestallt hunn, e wéineg developpéiert, mat der Fro, Wéi wëlle mer als Land aus dëser Kris erauskommen, déi mer elo hunn? Wéi soll en Neistart Lëtzebuerg an e puer Wochen, an e puer Méint ausgesinn? Wéi wëlle mir als Partei mat deene Wäerter, déi mer hunn an déi fir eis wesentlech sinn an déi sech op d'chrëschtlech-sozial Léier berouen, wéi wëlle mer mat deenen deen Neistart ugoen? Wäerter, an ech wëll, well et einfach wichteg ass, se nach eng Kéier an e puer Punkte resüméieren, Wäerter wéi, jiddwer eenzel Persoun huet déi selwecht Würd an dësem Land. Anere Wäert ass, datt d'Politik sech muss haaptsächlech ëm déi bekëmmeren, déi Hëllef brauchen. Drëtte Wäert ass, datt eis Gesellschaft op Solidaritéit opgebaut ass, mee datt déi Solidaritéit net just eppes ass, wou de Staat intervenéiert, datt déi Solidaritéit vun eis, vu jiddwerengem, esou wéi mer hei sëtzen oder esou wéi mer doheem sëtzen, vu jiddwerengem Responsabilitéit verlaangt, Responsabilitéit net nëmme fir sech selwer, mee och Responsabilitéit ze droe fir deen aneren, fir seng Famill, fir déi Leit, déi ronderëm e sinn, fir déi Leit, déi em wichteg sinn, oder fir déi Leit, wou e gesäit, datt se Schwierigkeete sinn. Mir sinn net nëmme responsabel fir eis selwer, mir si jiddwer Eenzelen och responsabel fir déi Leit, déi ronderëm eis sinn. An op deem Prinzip berout eis Politik. An dee leschten, an et ginn nach aner Prinzippen, mee dee leschten, deen ech hei wëll opzielen, dat ass deen, datt mer eis als csv verpflicht sinn, dat ze schützen, vun deem mer ofhänken, eis Ëmwelt, eist Klima, eis Gesondheet, eist Liewen. Eise Konservatismus heescht, datt mer wëllen dat konservéieren, wat eis wäertvoll ass a wat mer mussen un déi nächst Generatiounen esou weiderginn, wéi mer et krut hunn. Dat ass eise Konservatismus, dat ass eise Wäert an dohanner sti mer an dat ass fir eis wesentlech. Déi. Merci. Déi Ideeë fannt Der och an eisem Pabeier erëm an Dir fannt och erëm doranner, wéi mer eis virstellen, datt an den nächste Wochen op wesentleche Sujeten eis Partei sech soll bewegen, op engem Sujet vu Gesondheetspolitik, op engem Sujet vu Krise-Pandemiesmanagement elo an an den nächste Wochen, mee awer och op Sujete wéi wirtschaftlech Entwécklung. Wëlle mer erëm elo sou schnell wéi méiglech an déi Wuesstumsgesellschaft zréckkommen, déi mer virun der Kris kannt hunn? Oder léiere mer eppes aus der Kris a probéiere mer eng Rei aner Saachen en place ze setzen, fir datt eis Gesellschaft anescht ka starten an eng aner Ekonomie, wou a sech manner den demografesche Wuesstum, mee dee méi qualitative Wuesstum deen ass, déi zielt. Dat sinn déi Froen, déi mer eis musse stellen. Wéi ass et mam Logement? Wéi geet et do weider, wa mer kucken, wat fir eng Präisevolutioun an deene leschte Joren de Logement kannt huet? Da musse mer eis wierklech d'Fro stellen, an Dir gesitt eng Rei vun eisen Äntwerten an eisem Pabeier, wéi mer wëllen déi Fro ugoen. An datselwecht ass iwwert d'Klimapolitik. Et ass fir eis kloer, datt dat, wat mer um Rodangener Kongress decidéiert hunn, datt dat och muss ëmgesat ginn an datt dat zur Basis vun eiser Politik gehéiert. Et kann haut keng Décisioun, a wellechem Beräich och ëmmer, méi geholl ginn, déi net deem entsprécht, wat mer an der Nohaltegkeet vun eiser Gesellschaft, wat mer an der Klimapolitik brauchen. Mee mir wëllen net eng Klimapolitik, wat eng Verbuetspolitik ass. Mir hätte gär eng technologieoffen an eng innovativ Klimapolitik. An dat ass dat, wat mer wëllen développéieren. Och do fannt Der eng Rei Ideeën an eisem Pabeier erëm. Et geet eis drëm, Wéi gestalte mer real a realistesch déi Transitiounszäit bis an d'Klimaneutralitéit? Dat ass déi Fro, déi mer eis musse stellen, an dorops musse mer Äntwerte ginn. Wéi gesot, liest dee Pabeier, dee mer entwéckelt hunn. Dat ass awer kee Pabeier, deen zou ass. Dat ass just en Ideepabeier, fir unzefänken, eng Diskussioun, déi mer an den nächste Wochen a Méint gemeinsam musse féieren, fir zu Konklusiounen doraus ze kommen. Mir proposéieren Iech matzeschaffen an dee Wee matzegoen. A jiddwereen, dee wëllt, an ech soe ganz kloer, jiddwereen, dee wëllt, ass op deem Wee wëllkommen. A mir brauchen d'Leit alleguer. An zum Schluss wëll ech Iech nach eppes soen. Dir kennt mech säit laange Joren. Mir si schonn, vill vun eis, e laange Wee zesumme gaangen. An ech wëll Iech dat hei soen, Ech stellen am Fong déi Kandidatur haut. Well ech un eis Partei fest gleewen. Well ech un d'Zukunft vun der csv gleewen. Well ech vun eise Wäerter säit 40 Joer voll an total iwwerzeegt sinn. Well ech vun de Leit, déi eis Partei ausmaachen, vun Iech absolut iwwerzeegt sinn. Well ech vun der Equipe iwwerzeegt sinn, déi mer zesumme bruecht hunn. Si a vill aneren, an Dir hutt der vill gesinn, jonk Leit, och manner jonk Leit, déi haut hei opgetrueden hunn, sinn d'Zukunft vun der csv. An ech gleewe voll un se. Fir dës Zukunft vun eiser Partei ze gestalten, brauch ech haut Äert Vertrauen, brauch déi ganz Equipe Äert Vertrauen. An dat ass dat, wat ech Iech haut froen. Merci. Merci em Christophe Hansen an em Claude Wiseler fir seng engagéiert Rieden. Claude a Christophe, Dir hutt elo just den Applaus hei am Sall héieren, mee ech si sécher, datt dobaussen un den Ecranen och den Applaus war. An deen nächsten digitale Kongress, wa mer en nach eng Kéier mussen halen, musse mer kucken, datt mer den Applaus vu baussen akustesch och mat erakréien. Léif Leit, léif Kolleeginnen a Kolleegen, Dir hutt et héieren, Et geet haut net, wéi dat um Klotext gesot ginn ass, datt eng Rampensau gewielt gëtt. Et geet drëm, eng Ekipp ze wielen, eng Ekipp, déi matenee schafft an eng Ekipp, déi net niewentenee schafft. Eng nei Ekipp fir déi nächst Etapp. Déi nächst Etapp fir csv gëtt positiv. Déi engagéiert Rieden haut hei zu Jonglënster hunn et gewisen. Déi Kandidatinnen an déi Kandidaten, déi sech gemellt hunn, weisen et. D'Vertrauen an d'Zukunft vun eiser Partei, vun der Vollekspartei csv ass do a mir gi mat neiem Elan hei vu Jonglënster un d'Aarbecht run. Mir wäerte lo zu deene Wahle kommen, fir d'national Gremien a Posten ze wielen an ech géif da lo nach d'Kandidate presentéiere fir den Nationalcomité. Fänken un mam Fränk Dumont vu Gréiwemaacher, 53 Jor. Mam José Feiereisen vu Mondorf, 53 Jor. D'Joëlle Lelong, Joëlle Lelong, pardon, vu Mondorf, 29 Jor. De Christophe Origer vun Iechternach, 27 Jor. Den Tom Weber vun Eelweng bei Mondorf, 31 Jor. D'Lynn Zovilé vu Rued-Sir, 31 Jor. Dat war den Osten, lo kënnt den Norden. De Pierre Da Silva vun Useldeng, 42 Jor. Olivier Delvaux vu Pierel, Nenneg, 31 Jor. D'Romy Karier, épouse Diderich, vu Maarnech, 52 Jor. Anna Pinto, épouse Grosber, vun Ettelbréck, 45 Jor. De Charel Weiler vun Dikrech, 34 Jor. Mir kommen zum Bezierk Süden. Kim Kimi Mosel vu Mamer, 29 Jor. De Christian Weis vun Esch-Uelzecht, 35 Jor. Kommen zum Zentrum, De Maurice Bauer vum Lampertsbierg aus der Stad, 49 Jor. De Filipe Antonio da Silva aus och aus der Stad, 36 Jor. Den Tom Jungblut vu Contern, 29 Jor. Marc Raux vu Bartreng, 49 Jor. D'Marthe Schmit vun Stad Lëtzebuerg, 43 Jor. An dat wieren d'Kandidaten alleguer. Et ginn der zwee pro Bezierk gewielt. Am Süde sinn der just zwee. An da géif ech d'Martine op d'Pult bieden, fir nach eng Kéier d'Reegelen nach eng Kéier ze erklären, datt mer kee Feeler maachen. Martine, du hues de Mikro. Merci nach eemol. Et ass wéi an der Schoul, et muss een d'Saach e puermol soen, fir datt jiddweree se matkritt. Dat ass Pedagogie. Also, Dir kritt elo e Wahlziedel ugewisen. Do stinn dann déi Kandidaten drop, déi sech gemellt hunn. Dir kënnt pro Bezierk zwou Stëmmen ofginn, dat heescht zwee Kandidate wielen. Wann Der dat elo bei engem Bezierk net maacht oder do nëmmen ee wielt, da geet Ären Ziedel net duerch. Dat heescht bei all Bezierk zwee Kandidate wielen, ausser de Bezierk Süden. Do sinn nëmmen zwee Kandidaten, déi sech opgestallt hunn, e Mann an eng Fra, an do brauche mer da keng Wahlen ofzehalen. Merci a bis herno. Voilà. Merci fir dës Explikatiounen zum Vott, also fir den Nationalcomité. An dee Vott maache mer dann och elo op. Also alleguerten déi national Delegéiert, déi kënnen elo ofstëmmen iwwert de Site, Dir kennt e schonn, kongress2021.csv.lu. Dir sidd do ageloggt als national Delegéierten an da kënnt Der elo do Är Stëmm ofginn. Nach eng Kéier präziséiert, Dir musst also aus all Bezierk zwee Leit wielen, egal aus wéi engem Bezierk dass Der sidd, musst Der och déi aner Bezierker matwielen. Aus all Bezierk ginn zwee Leit gewielt. Ausser am Süden, do braucht der net ze wielen, déi Leit si schonn gewielt, wëll nëmmen zwee Kandidaten do sinn. An all deenen anere Bezierker ginn et méi Kandidaten. Iwwerall kommen der zwee eran. Dir musst also aus all Bezierk zwee Leit wielen. A wéi ëmmer kritt Der herno ugewisen, ob Äre Vott gülteg ass oder net. Dir confirméiert dat a schonn hutt Der ofgestëmmt. An dann während dem Vott elo vum vum Nationalcomité gëtt dann och de Generaltresorier virgestallt. Dat ass un dir, Léo. Merci. Da komme mer zu der Kandidatur fir de Poste vum Generaltrésorier, den Thierry Schuman. Thierry Schuman ass vum Briddel, 61 Jor, Member vum Exekutivcomité vun der BGL BNP Paribas, also weess mat Suen ëmzegoen, ass Buergermeeschter vu Koplescht, en ass an der Finanzkommissioun vum SIDOR an an dem Comité vun der CSG. Och do läit just eng Kandidatur vir. Léon, an iwwerdeems wou de Vott dann do leeft fir d'Memberen vum Nationalcomité, komme mer bei den drëtten Aarbechtsgrupp. Dat heescht, et ass erëm um Paul, den drëtten Aarbechtsgrupp, dee jo zanter e puer Wochen zesummeschafft. An deen drëtte Punkt ass fir e Staat mat Zukunft. De Paul ënnerhält sech mam Luc Theisen. Voilà, Luc, et ass un eis zwee. Merci, dass de eropkomm bass. Du bass am Aarbechtsgrupp 3. De Claude huet elo just e bësse vun der neier Diskussiounskultur oder vun der Diskussiounskultur an der csv erzielt an huet gesot, en éischte Schrëtt nolauschteren, en zweete Schrëtt och offen Iddien ausdiskutéieren an dann eben zu gemeinsame Positioune fannen. Ass dat eng Erfahrung, déi s de am Aarbechtsgrupp 3 och méchs, wou et jo ëm Finanzen an de Staatshaushalt geet? Jo, also dat kann ech zu 100 Prozent bestätegen. Mir haten eng super Diskussiounskultur am Aarbechtsgrupp. Et war esou, datt vill erkläert gouf. Et si jo vill Leit am Grupp, déi sech vläicht net zu 100 Prozent an all Sujet auskannt hunn. Dat heescht, gouf emol fir d'éischt vill erkläert, gouf vill geschwat, gouf vill Austausch an dorops hi goufen iwwer verschidden Iddien diskutéiert. An ech muss soen, et war eng super Erfarung. Et war extrem vill kompetent Leit an der Ekipp an. D'Resultat léisst sech scho weisen. Dat heescht, mir hu scho 4 am Fong kleng Rapporten, wou mer kënne soen, dat hei ass, sinn déi éischt Iddien, déi mer wëllen erausbréngen. An elo musse mer kucken, wéi mer domadder weiderfueren. Genau, Dir sidd e Grupp, dee ganz séier geschafft huet. Dat heescht, Dir waart ganz séier op engem Punkt, wou Der kënnt soen, dat kënne mer scho presentéieren oder mat aneren deelen. Mir si ganz gespaant dodrop a wäerten och dat dann an dee ganzen, an déi ganz Dynamik abauen. Du selwer bass jo gutt encadréiert, prominent encadréiert an der Grupp vum Léon Gloden a vum Gilles Roth. De Léon, dat mécht natierlech aus deem Grupp mécht dat e Wellness-Grupp, sou en, wann de Léon an deem Grupp dran ass. An den de Gilles ass derbäi, deen herno nach eng Ried dann als Co-President vun der Fraktioun wäert halen. Wat huet dech motivéiert oder oder wat wat sinn déi Themen, déi dech motivéieren, Luc, an deem Grupp do? Wat wat faszinéiert dech als thematesch an deem Grupp? Bon, et waren e puer Gruppen do, déi mech interesséiert haten. Also ech hu mer ech hu mer gesot, ech ginn an ee Grupp, fir mech kënnen op ee Grupp ze konzentréieren. Wat an dësem Grupp fir mech am am interessantste war, war am Thema Finanze kennen ech mech aus an et interesséiert mech, mee ech sinn awer absolut keen Expert an deem Beräich. An ech hu gemierkt, déi Kompetenz, déi mer an deem Grupp haten, huet mir extrem vill Wësse matginn, wat ech virdrun net hat. An ech hunn ganz vill nei Iddie kennegeléiert. An de Virdeel, dee mer haten am Grupp, war och deen, dass mer, mir hate wierklech Leit, wéi scho gesot gouf, aus alle Beräicher an doduerch konnte mer verschidden Iddien ebe mat erabréngen. Dat heescht, et goufe Leit, déi an deem genau an deene Beräicher geschafft hunn, wa mir iwwer Steiere geschwat hunn, déi an der Steierverwaltung ënnerwee waren, déi eis do konnte ganz vill interessanten internen Input matbréngen. An et goufen awer och Leit, déi ganz aner Point de vuen alt op déi verschidde Sujeten haten, wat eben och ganz interessant war. A fir mech war eben déi éischt Erfahrung war, ech konnt extrem vill léieren eben an dësem Grupp An mir haten eben en super Austausch, fir och nei Iddien kënnen ze développéieren an och kënnen ze diskutéieren. An mir sinn nach net fäerdeg. Also mir hu vill gutt Ideeën, mir hu vill Ideeën, déi nach musse weider ausgeschafft ginn. An ech freeë mech och do op déi weider Aarbecht. Da froen ech dech um alle Fall, wat esou alles op den Dësch koum. Also wann ech mech richteg erënneren, du huet geschwat och vu sozial méi gerechten an ökologesch kompatibelen Steier oder engem ganze Steiersystem, deen déi Saachen opgräift, d'Besteierung awer och vun Immobilien, Immobiliefongen. Dat heescht, Dir schwätzt awer iwwer déi ganz seriö Saachen, also déi ganz Steiergeschicht, anerersäits awer och d'Simplification administrative, zum Beispill d'Digitalisatioun. Samschdes moies kritt een awer esou e Wuert och heiansdo nach eraus, Digitalisatioun, elo geet et an am Stat an och an der Administratioun. Gëtt et iergend en Thema, vun deem s du gemierkt hues, dass et dat Thema ass, wou d'Leit am meeschten drun houngen a wou se am meeschte matgeschwat hunn. Also ech, wat ech elo héieren hunn, och vun den Aarbechtsgruppen, ass et zimlech kloer erauskomm, dass d'Immobilienkris einfach eng Kris ass, déi sech och queesch duerch all déi verschidden Aarbechtsgruppe gezunn huet. Dat heescht, et ass net nëmmen een Thema, wat ee ka mat engem Sujet herno léisen, mee mir hunn eben, mir hunn ebe méi do um Thema vun de Steiere geschwat. Dat heescht, wéi kann een Éischtkeefer entlaaschten, wéi kann ee vläicht leerstehend Immobilie besser besteieren, wéi kréie mer do vläicht besser Incentivë gesat, dass méi gebaut gëtt. Aner Gruppen hunn, meng ech, do op anere Sujeten nach geschafft, déi awer och vill eben d'Immobilien uschwätzen, well dat eben den Haaptsujet ass, dee momentan dobaussen nieft Corona awer nach ëmmer dominéiert, well mir hunn och gesi souguer an der Coronakris steigen d'Präisser an d'Onendlecht an et freet ee sech, wéi kënne mer eis dat doten nach iwwerhaapt leeschten. Dat ass interessant, well mir hunn eigentlech elo an den 3 Interviewen bis elo ëmmer dat Thema Logement erëm eraushéieren. Dat heescht, mir wäerten och probéieren, elo an enger nächster Phas dann déi eenzel Aarbechtsgruppen op deenen Themen, déi se transversal eigentlech verbannen, erëm zesummeruffen. An da géif ech dech awer och nach ganz gäre froen, Dir hutt och iwwert de Stat geschwat, iwwert den opgeblähte Statsapparat. An dofir géif ech dech gären als lescht Fro e bëssen och froen, Dir, Dir, Dir schwätzt iwwert e Stat, dee clientsorientéiert soll sinn, dat heescht e Stat, deen net wouergeholl gëtt als iergendeppes, wat wäit ewech ass a wat iergendwéi de Leit friem ass, mee deen de Leit no ass. Kanns du dat iergendwéi ausféieren? Jo, also do waren am Fong zwee Punkten. Dat eent war eben, dass an der leschter, iwwert déi lescht Legislaturperiode extrem vill Leit agestallt goufe beim Stat, wou sech d'Fro stellt, Ass dat iwwerhaapt néideg, dass mer esou vill Administratiounen opbauen, dass déi esou grouss ginn an dass mer esou vill Ministerien hunn? Et giff nämlech engersäits kéinte mer do Sue spueren, wa mer déi Apparater net esou grouss opbléie loossen, an anerersäits ass et och méi einfach, wann een net muss mat 10 verschiddene Ministèren a Kontakt trieden, fir eng Autorisatioun ze kréien, mee wann dat alles kéint iwwert een eenzege Guichet lafen. An dat war eben och dat, wou mer, wou den Haaptoutcome war vum, vun eiser Simplification administrative Grupp, wou mer gesot hunn, mir brauchen eng Ulafstell, wou een higeet, wou een eng Demande mécht an dann, wann ee verschiddenen Instanzen Autorisatioune brauch, dass déi Stell sech drëm këmmert, dass déi, dass déi Ziedelen agereecht ginn, do wou se mussen agereecht ginn, an dass een net muss vu lénks no riets lafen an dann erëm bei iergend en anere geschéckt gëtt an net wierklech virukënnt. An dat ass eppes, wou mer gesot hunn, do muss an der Zukunft vill dru geschafft ginn an en parallèle muss och nach d'Digitalisatioun halt do virgedriwwe, weidergedriwwe ginn, well et bréngt näischt, wa mer soen, okay, mir maachen et zwar méi, also mir maachen et just digital. digital, mir mussen et och nach hannendru méi einfach maachen. Dat heescht, béides muss Hand an Hand goen. An do sinn dann och esou Saachen dobäi erauskomm am Grupp, wat ganz interessant war, wat ech nach net kannt hunn, zum Beispill verschidde Gesetzer loossen et haut nach guer net zou, dass iwwerhaapt kann digital geschafft ginn, well verschidde Saachen da musse mat engem Bréif ageschéckt ginn oder dass een iergendwéi net kann eppes mat enger digitaler Signatur eraschécken. An dat muss onbedéngt geännert ginn, fir dass mer do virukommen, dass mer do och am digitalen Zäitalter endlech ukommen. Dat heescht, et soll net si wéi beim Asterix a beim Obelix, wou s de dann bei 20 Guichete geschéckt gëss, een nom aneren, an herno bass de erëm zum Schluss bei deem éischten, wou s de ukomm waars, an dee war natierlech dunn schonn an der Tëschenzäit zougaangen. Luc, ech soen der villmools Merci fir dësen Interview an ech soen och Merci fir däin Engagement. An domadder maache mer dann de Vott fir d'Membere vum Nationalcomité definitiv zou. A mär kommen da lo eriwwer bei enker bei de President vun der Wahlkommissioun, de Claude Pündel, en ass schonn ënnerwee, dee gëtt eis elo Explikatiounen zu der Wahl vum Generaltrésorier. Zur Wahl vum Generaltresorier géif ech wëllen d'Wahlregele kuerz widderhollen. Dir wësst, mir widderhuele regelméisseg déi Regelen, wéi dat soll oflafen. Ech mengen, op Ärem digitale Wahlziedel musst Dir mat Jo oder mat Nee ofstëmmen. Dann iwwerpréift Der Äre Vott An da kënnt Dir dee Vott réischt verbindlech ofginn. Voilà. Villmools Merci fir dës Explikatiounen. An de Vott ass dann och elo op, fir de Generaltresorier ze wielen. Also, Dir kënnt elo iwwert de Generaltresorier ofstëmmen. Och do gëtt et nëmmen eng Kandidatur. Dir musst deen awer confirméieren oder net, deemno wéi Der dat da wëllt. Dir hutt, wéi gesot, d'Méiglechkeet mat Jo oder mat Nee ofzestëmmen iwwert de Generaltresorier. Duerno kënnt Der Äre Vott nach eng Kéier iwwerleeën. Dir musst e souguer nach eng Kéier confirméieren. Also Dir kritt dann ugewisen, fir ze confirméieren. Maacht Der dat, dann hutt Der Äre Vott verbindlech ofginn. An mir hunn dann herno och en neie Generaltresorier. Dee Vott ass also elo op. An, Paul, du häss am Fong och bal net misse erofgoen, du häss scho bal kinnten do sëtze bleiwen, well mir kommen dann schonn zum nächsten Interview do uewen an denger Stuff. An do geet et elo an den Aarbechtsgrupp 4. Do geet et iwwert e ganz wichtege Sujet, nämlech de Sujet Integratioun. An do hues de bei dir op Besuch Fabrice Musel an Zoé Peter. Ganz genau. An ech maachen dee Wee vun doënnen erop an vun hei uewen erëm erof ganz gären, well da komme méi Schrëtt op meng Auer an da sinn ech uewen op 10.000, obwuel mer ganzen oder en hallwen Dag um Kongress waren. Voilà, Fabrice a Zoé, gudde Moien a Merci, dass dir zwee eropkomme sidd, fir iwwer de Grupp Nummer 4 ze schwätzen, de Grupp, dee sech mat der Integratiounsfro beschäftegt huet, wat jo och eng sozial Fro ass, nämlech d'Fro vum Zesummeliewen. Wéi wëlle mer zu Lëtzebuerg zesummeliewen? Cool, dass dir zwee iech och do an deem Grupp do engagéiert, zesumme mam François Hetto, fir dee Grupp ze leeden. Däerf ech froen, einfach emol eng Kéier soen, wéi sinn déi Versammlungen iwwerhaapt esou ofgelaf bei Iech am Grupp? Dat war u sech ganz flott. Mir haten insgesamt u sech 6 Reuniounen. En moyenne waren esou 15 vun 30 Membere vun eiser Grupp u sech ëmmer dobäi. An jo, déi éischt Reuniounen hate mer u sech Iddien gesammelt, fir déi verschidden Sujeten ze definéieren. An du hu mer dann déi folgend Reuniounen genotzt, fir déi Iddien méi an Detail auszeschafen. Fabrice, wat war da besonnesch flott eigentlech esou an deene Reuniounen, vun deenen d'Zoé elo geschwat huet? Maja, D'Leit ware flott, all déi Leit, déi do waren. Dat ware souwuel Membere vun der csv wéi och Leit vu baussen, déi um Thema interesséiert waren. An dat si Leit mat ganz vill Erfahrung, ganz vill Terrainserfahrung, déi och eng grouss Motivatioun haten, Iddien mat ze iwwerleeën a mat op de Wee ze ginn. An ech mengen, dat war eng immens, immens Richesse, fir do kënnen an engem extrem konstruktiven Austausch ze sinn. Cool, dat kléngt ganz gutt. An wann ech iech zwee esou gesi kann ech mer virstellen, dass et wierklech e flotte Grupp war. Hat der och Schwieregkeeten an engem Grupp, deen eigentlech esou flott ass? Jo, also eist Thema war un sech direkt déi gréisst Herausforderung un sech vun eise Grupp. Mir haten un sech ganz vill verschidden Nationalitéiten an Sproochen an du ass direkt bei der éischter Reunioun d'Fro opkomm, op wéi eng Sprooch solle mer da mateneen un sech kommunizéieren. An dat ass u sech och ee grousse Sujet, meng ech, vun eisem Thema Integratioun. Op wéi eng Sprooch soll een u sech austauschen, fir datt jidderee sech u sech integréiert fillt an och wuel fillt, sech gutt ausdrécke kann an och alles versteet. An schlussendlech hu mer eis gëeenegt, dass jiddereen un sech op seng Sprooch kann ausdrécken. A wann iergendeen net versteet, da kann een dann froen oder déi aner kënnen dann hëllefen, fir dass wierklech de Culture d'accueil un sech entsteet duerch an och an eiser Grupp. An jo, do ware mer direkt matzen am Thema dran. Dat heescht, eppes, wat een an Ärem Grupp ganz besonnesch brauch, ass opmierksam sinn drop, dass all Mënsch matkënnt, dass all Mënsch versteet. Eppes, wat mer, mengen ech, oft vergiessen oder wat eis vläicht ze selbstverständlech ass, well ech weess zum Beispill aus eegener Erfahrung, dat Thema Integratioun begleet mech ëmmer an iwwerall an ass ëmmer iergendwéi selbstverständlech an ech vergiessen esouguer dann driwwer nozedenken. An Ärem Grupp muss aktiv driwwer nogeduecht ginn, wéi een dat da gestaltet. Däerf ech froen, Fabrice, ech weess, dass du e léisungsorientéierte Mënsch bass, wat ass an deem Grupp dann esou erauskomm? Wou sidd Der esou drun mat Ären Iwwerleeungen? 13 Säite sinn erauskomm, 13 Säiten, vun deenen der zwou am Résumé d'Haaptargumenter sinn, d'Haaptiddien, d'Haaptproposen, an de Rescht si Beispiller an Erklärungen. Ech mengen, wat wichteg ass an eisen Aen, dat ass, an dat ass e bëssen de Konsens gewiescht vun de Leit all, dat ass, dass Lëtzebuerg e Melting Pot ass vu ganz ville verschiddene Kulture, vu ganz vill verschiddene Mënschen, Nationalitéiten, an dat ass eng grouss Richesse. Ech mengen, dat ass e ganz, ganz wichtege Punkt. An do ass eben eng vun den Haaptiddie gewiescht, eng, jo, nach méi an Richtung Culture de l'accueil ze goen. Dat heescht, Leit mat, mat Begeeschterung och anzebannen an eis Gesellschaft an an deem Kontext och d'lëtzebuergesch Sprooch kënnen als Élément identitaire ze huelen, awer och andeem een déi aner Leit, déi aus hirer Kultur kommen, och respektéiert an och mathëlt. Dat heescht also, e Schlësselwuert ass Respekt, quitte dass dat natierlech e Wuert ass, wat inflationär benotzt gëtt ganz oft, mee hei ass geliefte Respekt. An deem Sënn, geliefte Respekt, och nach ganz kuerz eng Kéier wëll ech respektéieren, dass mer grad amgaange sinn och e Vott ze maachen iwwert den Trésorier an ech wëll eng Kéier all déi drun erënneren, déi am Moment nach online sinn an déi nach net ofgestëmmt hunn, géif ech ganz gär invitéieren, lo nach ofzestëmmen. Ech weess, dass et heiansdo dertëschent esou Momenter gëtt, da geet een sech eng Taass Kaffi maachen oder et geet ee soss iergendwou hin oder et geet een enk op d'Terrass kucken, ob nach alles dobaussen esou ass, wéi et virdru war. Mee den, lo wär de Moment nach déi, dass déi Leit, déi nach net ofgestëmmt hunn, nach géifen ofstëmmen. An ech erlabe mer dann awer nach, mat Iech zwee weiderzefueren, well et ass nämlech interessant, mat Iech zwee ze kucken, wéi et an Ärer, an Ärem Grupp esou weidergeet. Wéi ass dann d'Stëmmung eigentlech esou? Also den, Dir sidd jo net nëmme flotter, mee Dir hat och eng gutt Stëmmung, oder wéi war d'Stëmmung? Jo, also d'Stëmmung war immens, well mir hunn eis alleguerten u sech virdrun guer net kannt a mir hunn eis och leider duerch Corona nach ni physesch u sech gesinn. Haut ass wierklech den, déi éischt Kéier, wou ech de Fabrice hei gesinn an et ass mol schéin, sech och eng Kéier physesch ze gesinn. An ech mengen, mir hate Memberen, déi ganz motivéiert waren. Eis Gespréicher war ëmmer ganz konstruktiv, Also och kritesch, dat soll och sou sinn. Jiddereen konnt un sech seng Meenung sou ausdrécken, fräi un sech schwätzen. An dat ass jo dat Flott un eis Aarbechtsgruppen, fir datt jiddereen sech och ausdrécke kann, fir datt mir un sech hinnen och kënnen nolauschteren an hinnen d'Wuert ginn. An et huet just awer gefeelt, datt een dann duerno een mat drénke gaangen ass, fir wierklech dann och, jo, physesche Kontakt huet e bëssen halt gefeelt. Ech hoffen, datt dat do elo an oppen Ouer fält. Mir si jo awer hei am Osten, an all déi, déi am Oste wëssen, datt et net wäit ewech ass op déi Plazen, wou een ee gudden huele kann, déi hunn dat elo héieren, datt esou bal wéi méiglech de Grupp Nummer 4 invitéiert gëtt, e gudden zesummen huelen ze goen, an all déi aner Gruppen dann natierlech mat. Sou, jo, Fabrice, ech soen Iech zwee villmools Merci fir Äert Engagement an deem Aarbechtsgrupp do, och iwwer déi ganz Zäit, och wat elo nach alles kënnt, well ech weess, dass Dir nach weiderschafft. Merci villmools och fir dëse sympatheschen Interview an Iech zwee nach e schéine Rescht vum Kongress an iwwerhaapt e schéinen Dag. Merci an och un eis Memberen, also vum Aarbechtsgrupp, déi matgemat hunn hei. Cool, merci. Merci. An hei geet elo Schlag op Schlag weider mat eise Walen. Mir maachen déi eng Wal zou an déi aner direkt op, well do de Sputt dertëschent net all ze grouss ass. Also de Vott Nummer 7 fir de Generaltresorier, deen ass dann domadder zou. A mär giffen direkt hannendrun deen nächste Vott opmaachen, an zwar de Vott fir de Generalsekretär mat engem Kandidat, de Christophe Hansen. An da kënnt de Claude nach eng Kéier erop, fir eis de Wahlmodus do ze erklären. En ass schonn, en ass scho prett, en ass schonn do. Zur Wahl vum Generalsekretär giff ech dann och nach eng Kéier wëllen d'Wahlregele kuerz widderhollen. Op Ärem digitale Wahlziedel, deen Der ugewise kritt um Schierm, musst Dir wéi gewinnt mat Jo oder Nee ofstëmmen. Duerno iwwerpréift Der dann Äre Vott an da kënnt Der dee Vott réischt verbindlech ofginn. Merci Claude fir dës weider Explikatiounen. De Vott ass also op, de Vott iwwert de Generalsekretär, ee Kandidat, de Christophe Hansen. Wou Der elo kënnt ofstëmmen, wou Der elo sollt ofstëmmen. An den Nico hat gesot, de Sputt elo ass net all ze laang, déi nächst Paus, déi mer elo hei maachen tëscht tëscht zwee Votten. Dofir wier et gutt, wann Der relativ séier elo gifft ofstëmmen. Et ass jo och just en Jo oder en Nee ze maachen. Muss der vläicht nach e bësse waarden, éier der de Grill ufänkt. Stëmmt wann ech gleef fir d'éischt of, an zwar mat Jo oder mat Nee iwwert de Generalsekretär, de Christophe Hansen. Dir hutt just déi zwou Méiglechkeeten, Jo oder Nee. Dir kënnt duerno nach Äre Vott eng Kéier kucken an Dir musst en dann nach eng Kéier validéieren, fir dass en dann och definitiv a verbindlech ass. An dann giff ech nach eng Kéier dem Kongresspresident, dem Léon Gloden, d'Wuert ginn. Hien stellt Iech dann nach déi zwee Kandidate vir, fir déi zwee Poste vum Vizepresident. Dir wësst, eis Partei huet zwee Vizepresidenten an de Léon wäert Iech déi dann elo virstellen. Merci Fränk. Mir kommen dann zu der Presentatioun vun den zwee Vizepresidenten, zwee wichteg Posten, och besonnesch am Kader vun der Equipe. An ech weess, wat e Vizepresident alles muss maachen, fir seng Presidenten ëmmer an der Gitt ze halen. Mir geet et och esou an der Fraktioun. Mir kommen dann, fänke mam Paul Galles un. Paul, wéi ech dech elo esou vum Profil hei gesinn hunn, muss ech soen, du hues esou eppes vun engem Thomas Gottschalk bëssen. Du gläichs deem, du bass zwar net blond, mee esou vum Profil gläichs de em an och wéi s de déi Beweegunge méchs. Also no der CSV-Karriär kanns de nach an de Medien Karriär maachen. De Paul ass an der Stad, 47 Jor, Sozialaarbechter, Deputéierten. Hei wann de President schwätzt, d'Kollege vun der Fraktioun, sidd der roueg, ne? An dann den natierlech Gemengeconseiller an der Stad a bis elo Generalsekretär faisant fonction vun der csv. Mir kommen zum Anne Logelin. D'Anne ass vu Bieles-Suessem, 36 Joer, Enseignant an der Mathematik, do hunn ech grousse Respekt viru sou Leit, Gemengerot zu Suessem an Trésorier vun der CSF Suessem. Ech mengen d'Anne an de Paul hunn zwou Qualitéiten, déi wichteg si fir Vizepresidenten, well se ganz vill mat der Basis agéieren, hu se e Virdeel doduerch, datt se Gemengemandat hunn. Een, deen e Gemengemandat huet, deen ass dagdeeglech mat de Suerge vun de Leit um Terrain confrontéiert. Et ass ëmmer, et ass ëmmer flott, e Gemengemandat auszeexercéieren, well et geet do drëm, wierklech dagdeeglech Problemer vun de Leit ze léisen, sech deene Problemer unzehuelen an eng Léisung ze fannen. Do geet et oft net ëm grouss national Politik, mee wierklech de Leit eng konkret Hëllef unzebidden. An ech mengen, dat ass wichteg, besonnesch an deem Team hei, wat de Kandidat Claude Wiseler presentéiert huet, Kompetenze vun alle Richtungen dobäi, fir d'Basis, fir d'Leit dobaussen an dësem Land, kuerz fir d'Land Lëtzebuerg. An duerfir sinn ech frou, déi zwee Kandidaten hei kënnen ze presentéieren. Ech ginn zréck un eis zwee Moderateuren. Merci Léon. Vill Luef fir eis zwee Kandidaten. Bon, mat dem Thomas Gottschalk, do géif ech mer rechtlech Schrëtt virbehalen, Paul. Nico, mir sinn elo geschwënn hei bei dësem Vott dann och fäerdeg. Ee Moment waarde mer nach fir déi lescht Leit, dass déi och nach kënnen ofstëmmen. Dir hutt jo just d'Méiglechkeet do Jo oder Nee ofzestëmmen an da kënnt Der iwwert d'Anne Logelin an de Paul Galles, ech mengen zwee ganz gutt Kandidaten, fir hei Vizepresident vun eiser Partei ze ginn, ofzestëmmen. An der Tëschenzäit mengen ech, Nico. De Vott leeft nach. Nathalie, wat kréie mer gesot dohannen aus der Regie? Ech mengen, et ass nach am Gaang. Soss géife mer vläicht d'Martine direkt eropruffen, fir déi Explikatiounen, fir eeben. De Vott fir déi zwee Vizepresidenten. Der kann eis dat nach eng explizéieren. An der Tëschenzäit hunn d'Leit dann doheem e bësse méi Sputt fir hire Stëmmziedel ofzeginn, respektiv fir op de Knäppchen ze drécken. Jo, dann nach eemol e Wahlziedel kritt Der erëm ugewisen, en digitale, wou zwou Persounen drop stinn, déi zwou, déi elo genannt gi sinn, de Paul Galles an d'Anne Logelin. All Kéiers Jo, Neen bei deenen zwee Nimm. Dat heescht, Dir musst zwee Kräizer maachen, fir datt Ären Ziedel gültig ass. Dir kënnt natierlech elo net beim Paul Jo an Neen ukräizen, dann ass den Ziedel och net gültig. Also eng Kéier Jo oder Nee beim Paul an eng Kéier Jo oder Nee beim Anne. Dann d'Ziedel iwwerpréifen a fortschécken an dann hu mer déi Wahl och ofgeschloss, wa se da bis opgemaach gëtt, nodeems se de General virdrunner ofgeschloss hunn. Sidd Der souwäit? Jo. Okay, dann däerf ech ophalen. Bis gläich. Villmools Merci, Martine. Also mir maachen dann de Vott elo zou iwwert de Generalsekretär Christophe Hansen. Dee Vott ass elo zou. An direkt hannendrun maache mer deen nächste Vott op, an zwar sollt Der elo iwwert déi zwee Vizepresidenten ofstëmmen. Dee Vott ass dann elo op. Dir hutt se elo grad virgestallt kritt, déi zwee Kandidaten, Anne Logelin a Paul Galles. Iwwert déi zwee kënnt Der elo ofstëmmen. Dir musst also Jo oder Nee ofstëmmen bei deenen zwee, net also just bei engem just ofstëmmen. An, wéi d'Martine richteg gesot huet, an Dir wësst et, ass jo logesch, Dir stëmmt net mat Jo an Nee fir ee Kandidat of. Also Jo oder Nee fir déi zwee Kandidaten. Zwee Kräizer musst Der maachen an dann, wéi ëmmer, confirméieren ënnen. An dann ass Äre Vott och gülteg, Nico. Jo, da kann de Paul schonn erëm erop op d'Bün kommen fir deen nächste klengen Interview oder fir dat nächst Gespréich. An zwar geet et do ëm e weideren Aarbechtsgrupp, den Aarbechtsgrupp Bierger heescht dee ganz kuerz, also just mat engem Numm. An do kënnt erop de Keith Albers an d'Anna Pinto. Jo, an an der Tëschenzäit iwwerleeën ech mer dat da mat de rechtleche Schrëtt. Mee wat de Leo guer net weess, den Thomas Gottschalk an ech, hu mir de selwechten Dag Gebuertsdag. Net dat selwecht Joer, net dat selwecht Joer, ech betounen dat awer. Hien ass méi jonk. Wann s de och nach seng Naupe kriss. Jo, genau. An ech sinn och ganz frou, Leo, dass de näischt iwwer de Kostüm gesot hues. Do hätt ech mer dann éischter Froe gestallt. Anna an Keith, Merci, dass dir zwéi hei sidd, fir iwwert den Aarbechtsgrupp Nummer 5 ze schwätzen. Elo, wou mer grad vu Mathematik geschwat hunn, misst ech iech eigentlech als éischt froen, wat d'Wuerzel vun 9 ass. Mee dat musst, gitt der héchstwahrscheinlech gefrot an deem Moment, wou dir iech aschreift op Iech eng Lëscht fir geimpft ze ginn. Dir zwee sidd awer fir den Aarbechtsgrupp Nummer 5 hei, den Aarbechtsgrupp, dee sech mat engem ganz interessanten Thema beschäftegt, nämlech mam Thema vun engem nationalen Déngscht, mat engem Engagement, och mat engem Benevolat an och mam Wahlsystem iwwregens. Anna, wéi ass deng Erfahrung bis elo an dësem Aarbechtsgrupp esou gewiescht? Hues du dech do wuel gefillt? Wat sinn deng Impressiounen am Aarbechtsgrupp 5? Majo, direkt wou ech deen déi Grupp gesinn hunn, Gesellschaft mat Häerz a mat engagéiert Mënschen, do hunn ech direkt gesot, dat ass dat ass dat Richtegt. An ech hunn och gesinn, et war e groussen Undrang u Leit an mir haten och, wéi mengen ech déi Gruppe virdrun, immens vill verschidde Leit, och Dokteren, wierklech alles vu bis. An dat war wierklech och Leit, déi net an der csv, dat wollt ech och nach soen, déi emol net Member waren a déi sech gemellt hunn. Dat hunn ech immens wichteg fonnt. Dat eenzegt, wat ech eben och schued fannen, ass leider, dass ech, dass mer net konnte presentiell maachen. Dat ass natierlech deen. Mee jo, et war immens flott. Mir haten onwahrscheinlech vill Iddien. Dräi Iddien war den den national Sozialdéngscht, den esou Biergerrot fir Lëtzebuerg an eben de Wahlsystem. Mee et war wierklech eng flott, flott Erfahrung an ech hoffen, dass se nach net fäerdeg ass, well mer schaffen nach drun. Deene meeschte Leit wäert natierlech opgefall sinn, dass de Keith net dem Keith säi Brudder ass, mee dass de Keith nach eng Kéier de selwechte Keith wéi dee virdrun hei sutz. Dat heescht, du bass och an zwee Gruppen engagéiert. Dat hu mer bei ville Leit, dass se sech nach an engem zweete Grupp esou engagéieren, derbäi sinn. Du bass an dësem Grupp awer och nach eng Kéier ganz aktiv engagéiert. An een Thema, wat dech, meng ech, hei ganz vill beschäftegt, ass dat vum Wahlsystem. Däerf ech dech do froen, a wat fir eng Richtung dass Der do zum Beispill diskutéiert hutt? Also ech muss zouginn, dass d'Diskussioun iwwert d'Wahlsystem relativ, bon, se war ganz engagéiert, si waren awer och, si sinn a ganz vill verschidde Richtunge gaang. D'Fro ass gaang, Wahlpflicht, net Wahlpflicht, soll mer dat ophiewen oder net? Bon, do war dann d'Diskussiounen, bon, d'Wahlpflicht, dat ass, dat gehéiert zur Identitéit vu Lëtzebuerg. Déi aner Fro, déi awer och komm ass, ass dann d'Wahlpflicht, ass dat iwwerhaupt een ee strategeschen Nodeel fir fir d'CSV oder och an Zukunft, wann d'Parteie sollte méi kleng ginn oder méi noenee kommen? Also do si vill Diskussioune gefouert komm. Et war och schwéier op ee gemeinsamen Nenner ze kommen, mee et waren awer trotzdem ganz, bon, philosophesch, mä och praktesch Diskussiounen. Dat war zum Beispill extrem interessant. Dat heescht, hannert enger Fro wéi Wahlsystem steet virun allem och eng Fro wéi Partizipatioun. Wéi kanns de als Bierger an als Biergerin zu Lëtzebuerg iwwerhaapt däi Recht an Usproch huelen, fir dës Gesellschaft mat ze gestalten, wann ech dat richteg verstinn? An an esou eng Richtung geet et da bei Iech. Nationalen Dingscht ass natierlech dann eng änlech Fro. Anna, wëlls du eis e Wuert soen zu där Fro do oder zu där Idee vum nationalen Déngscht? Jo, also dat ass, jo, also mär, mir hu fonnt, datt souwisou elo grad an der Pandemieszäit e groussen Egoismus, Individualismus op eemol zum Virschäi kënnt. An dofir fannen ech dat onwahrscheinlech wichteg, wann ee sech an eiser Gesellschaft, jo, engagéiert. An esou en nationalen Sozialdéngscht wär wierklech, mengen ech, eng ganz, ganz gutt Saach fir, fir Lëtzebuerg. An, jo, do kéint ee wierklech d'Leit, déi Jonk, ganz besonnesch déi Jonk, zum Beispill mat Leit, also, jo, Jonker mat Décrochage scolaire zum Beispill motivéieren, vläicht nei berufflech Erfarungen, wou se sech guer net géifen iwwerhaapt iwwerleeën, fir dat ze maachen. An der Pfleg, ganz wichteg, well ech mengen, elo hautdesdaags wësse mer jo, wat, wéi wichteg d'Fleeg ass, also de Soin an alles. An dann Ëmweltschutz, Protection civile, also alles, dat wär wierklech ganz, ganz flott, fir esou e System, fir sech dat mol duerch de Kapp ze goen ze loossen a wierklech sech, fir datt d'Leit sech engagéieren. Ech ka mer virstellen, datt d'Initiateure vun deenen doten Ideeë wierklech och ganz vill innovativ Material mat erabréngen. Also ech fannen, dat do ass e Grupp, wou ganz vill Potenzial fir Innovatioun dran ass. An deem Sënn wëll ech nach eng Kéier d'Invitatioun erneieren un all déi, déi eis elo nokucken, nolauschteren oder iergendwéi matkréien, fir weiderhin un diesen Aarbechtsgruppen deelzehuelen. Mir wäerten och nach aner Méiglechkeeten ubidden an nächster Zukunft, wou ee sech kann aktiv aktiv deelhuelen, wou een aktiv ka participéieren. Mee Dir hutt gesinn elo an dësen Aarbechtsgruppen, dat hei ass elo de leschten Interview, dofir maachen ech esou dee klengen Roundup zum Schluss, Dir hutt gesinn, wéi immens cool et ass, wann an eisen Aarbechtsgruppen esou vill Leit op eemol derbäi sinn a sech mat interessanten Theme beschäftegen. Anna a Keith, villmools Merci fir Äert Engagement hei an iwwerhaapt a bei allem, wat Der gemaach hutt. An an deem Sënn och dann weider en schéine Kongress, schéine Schluss vum Kongress an dann alles Guddes och fir Ären Aarbechtsgrupp an e schéine Bonjour fir eis all. Villmools, villmools Merci dem, dem Paul Galles an natierlech sengen Interviewpartner. Paul, ech fannen, du hues dat exzellent gemaach an ech menge wann s de, du hues schonn esou vill verschidde Beruffer gemaach an dengem Liewen, ech gesinn dech och nach eng Kéier um Klortext oder esou an net als, natierlech och als Invité, mä awer och als Presentateur, also du hues dat super gemaach. Dann maache mer och de Vott zou iwwert déi zwee Vizepresidenten. Dee Vott maache mer dann och elo zou an dann komme mer souzesoen zum Héichpunkt oder zu engem weideren Héichpunkt, Nico. Jo. Gi fir d'éischt, mengen ech, der Presidentin vun der Wahlkommissioun d'Wuert, dem Martine Deprez. Dee leschte Vott, deen deemno usteet, an zwar de Vott ebe fir de Parteipresident. Sou, dann eng leschte Kéier Erklärungen, éiert mer zu de Resultater kommen. Dir kritt elo ee Wahlziedel ugewisen, wou de Claude Wiseler drop steet mat enger Këscht Jo an enger Këscht Neen. De Wahlziedel ass natierlech just gültig, wann der ee Kräiz gemaach hutt. An dann elo ofstëmmen an dem Claude op d'Fro äntwerten, Gitt der mer Äert Vertrauen, Jo oder Neen? Bis gläich. Dann ass elo de leschte Vott dann och op, de Vott iwwert de Parteipresident, de Claude Wiseler. Dee Vott ass also op an Dir kënnt do mat Jo oder Nee ofstëmmen an da musst Der dat och nach validéieren duerno, wéi ëmmer. D'Martine huet Iech et erkläert. An dëse Vott leeft dann elo och nach weider während dem politeschen Deel vun dësem Kongress. Elo deemnächst kommen déi politesch Rieden an och während där Zäit lieft dee. Leeft deen Vott nach weider? Et ass jo awer nëmmen eng Fro, déi Der musst beäntwerten. Also stëmmt wann ech gelift esou séier wéi méiglech of. Dann hu mer dat och an da kommen dann d'Resultater och duerno all beieneen. Ech ginn da weider d'Wuert enker un de Kongresspresident, de Léon Gloden. Merci Fränk. Ech hu festgestallt hei nom Planning, mir leie voll an der Zäit. Et ass voll Aperitifszäit a mir sinn nach ëmmer beim Rosport Blue. Mir kommen elo zu der Presentatioun vun de Membere vun den Disziplinarorganer. Dat si 6 Membere vum Beruffungsrot, 6 Membere vum Disziplinarrot an zwee Keesserevisoren. Do gëtt net gewielt. Ech kréien déi op de Schierm hei. D'Membere vum Beruffungsrot ass d'Christine Doerner, Albert Hansen, Norbert Haupert, Romain Lutgen, Martine Schaeffer a Marco Schank. D'Membere vum Disziplinarrot sinn d'Marie-Josée Frank, Françoise Kerger, Martine Kremer, Victor Roth, Patrick Santer a Jean Weiler. An déi zwee Kassereviseuren, kënnt Der dat nach eng Kéier, pardon, ablenden, dat ass de Gaston Kraus an de Jean-Marie Raus. Wéi gesot, do gëtt net gewielt, déi sinn ugeholl, well net méi Kandidaten do si wéi Plazen. Merci och hinne fir hiert Engagement. Da komme mer zu engem politeschen Deel hei um Kongress mat de Riede vun de Fraktiounspresidenten Martine Hansen a Gilles Roth. Ladies first, Martine, du hues de Mikro. Villmools Merci, Här President. Léiwe Léon, léif Frëndinnen a Frënn, Är ech ufänken, wëll ech fir d'éischt dem Claude an dem Christophe Merci soen fir hir Rieden hei. An ech wëll hinne soen, de Claude huet gefrot, ob mer hinnen d'Vertraue giffe ginn. An ech wëll einfach soen, Jo, op jidde Fall mengt Vertrauen hutt Der. An ech hoffe wierklech an ech sënn iwwerzeegt dovunner, datt mer herno e ganz gutt Resultat kréien. Ech wëll ewer och nach der ganzer Equipe vum Generalsekretariat Merci soen, éier ech dat vergeessen, well de Kongress, deen ass bis elo jo super ofgelaf an dat war definitiv nit einfach fir ze organiséieren an et war iwwerhaapt nit einfach an dëser Zäit, wou mer elo sënn. Also Eech ee ganz grousse Merci. Déi lescht Deeg Wochen a Méint ware fir vill vun eis nit einfach. Dat war politesch nit einfach an et war och villes mënschlech nit einfach. A mer hätten äis dat alles ganz anescht léiwer virgestallt. An ech vergläichen d'Situatioun, oder d'Vizepresidentin ass schonn drop agaang, ech vergläichen d'Situatioun e bëssen, an där mer sënn, mol enker bildlech mam Autofueren. Wann ee mam Auto fiert, dann hott een och Réckspigelen. An et kuckt ee reegelméisseg alt mol enker an de Réckspigel, fir datt ee méi sécher kann no vir fueren. Mee et ass awer virun allem och wichteg, datt mer virun allem no vir kucken. An ech mengen, et ass elo un der Zäit, fir no vir ze kucken. De Réckspigel däerfe mer nit fortgeheien, mee mer mussen no vir kucken, no vir fir een Neiufank. Een Neiufank, een neien Opbroch zesummen. An ech mengen, dat muss dat politescht Signal sinn, wat hokt hei zu Jonglënster erausgeet. Ee Signal vum Neiopbroch, vum Mateneen, mat Eech an eise Leit alleguer, eiser Partei, am Vertrauen, am Teamgeescht. A genau dësen Teamgeescht, dee musse mer bis 2023, awer och bis doriwwer eraus duerchzéien. Ouni Teamgeescht geet et nit. An och den Teamgeescht bei eis an der Fraktioun selwer. A genau duerfir hu mer an der Fraktioun och decidéiert, datt mer, genau esou wéi de Claude dat virgestallt hott an der Partei, datt mer an der Fraktioun als Team giffen optrieden an datt mer och do giffen eng Duebelspëtzt duerchzéien. Mer hunn eng Duebelspëtzt decidéiert mam Gilles Roth a mat mer. An ech soen do dem Gilles och Merci, datt en déi Aufgab iwwerhëlt. An ech soe virun allem och eisen Deputéierte Merci, Well et war een unanime Vott. An een unanime Vott an dëser Zäit ass ee staarkt Zeechen. A genau déi do Zeechen brauche mer, fir no vir ze kucken, fir mateneen no vir ze kucken. Wat heescht Fraktioun? Ech mengen, et ass hokt scho puermol drop agang. Fraktioun, Partei. Fraktioun ass, wann ech d'Definitioun jo vum Wuert huelen, een Deel vun eppes. Fraktioun ass een Deel vun der Chamber. Am Moment si mer, oder mer sënn dee gréissten Deel vun der Chamber. Mee Fraktioun ass awer och een Deel vun eiser Partei. Grad. Wéi eis anner Mandatairen och, all Deputéierten ass och ee ganz einfache Parteimember. Eis Gemengeréit, Leit aus de Gemengen sinn och ganz einfach Parteimemberen, eis Schäffen, eis Buergermeeschteren. An dofir wëll ech hokt an hei ganz kloer soen, datt ech wierklech dee kënschtlech konstruéierte Widdersproch Partei, Fraktioun refuséieren. Deen entsprécht sécherlech nit der Praxis. Mer sënn een Deel, jo, mer sënn ee wichtegen Deel, well mer ebe grad an der Chamber sënn, mee mer sënn ewer och nëmmen een Deel vun der Partei, vun deem Ganzen. An dat Ganzt, dat geet just mateneen. An ech freeë mech wierklech op dat Mateneen. Ech freeë mech wierklech, mat der Equipe ronderëm de Claude Wiseler an dem Christophe Hansen ze schaffen. Et sënn zwee Teamplayeren, an dat brauche mer. Och mat der Equipe, mat geschwënn dem Elisabeth Margue als Co-Presidentin an dem Stéphanie Weydert als Co-Generalsekretär, mat deenen zwee Vizepresidenten, dem Anne Logelin an dem Paul Galles, ewer och mat eise Bezierkspresidenten. Och déi hunn eng extrem wichteg Aufgab. Déi hokt alleguer ee super Resultat gemeet hunn, an och deene gratuléieren ech elo schonn, deene kann ech jo elo scho gratuléieren, si hutt alleguer ee super Resultat gemeet, dem Vincent Reding, dem Jeff Boonen, dem Max Hengel an och dem Jean-Marie Wirth an natierlech och eise Generaltresorier Thierry Schuman a mat all eise Memberen, mat all eise Memberen zesummen, all eise Comitésmemberen. An ech wëll och jiddwerengem Merci soen, dee sech als Kandidat gestallt huet, enger Wahl gestallt huet. Mir hate vill Kandidaten, dat ass och ee gutt Zeechen, ee gutt. Zeeche vun Opbroch. A mer musse lo alleguer matenee wierklech eis Prioritéite sëtzen an un deene politesche Sujete schaffen. Dat ass eis Aufgab, dat ass eis Aarbecht, déi mer lo musse maachen, wou mer eis lo mussen drop konzentréieren. An als Fraktioun gesi mer eis Aarbecht als Oppositioun nämlech nit nëmmen dran, fir u sech ze kontrolléieren, dat ass och eis Aufgab, mee mer gesinn eis Aufgab, eis Aarbecht och do dran, fir konstruktiv Proposen ze maachen. An där hu mer. nach ëmmer gemeet, konstruktiv Politik fir d'Leewen vun de Leit ze verbesseren, well d'Leit, dat sinn déi, déi an de Mëttelpunkt gehéieren. An dofir hu mer zum Beispill an der Coronakris, ech mengen de Paul war schonn drop agang, 70 konkret Propose gemeet. Mer hu vun Ufank un vun der Kris äis agesat fir d'Masken, mer se belächelt ginn, fir ee Stufeplang, fir gratis Schnelltester, fir méi Sécherheet, ewer och fir méi Fräiheet fir déi eeler a vulnerabel Leit. Well dat ass ee ganz wichtegen Deel vun eiser Gesellschaft, deen dacks vergeess ginn ass. Mer hunn e finanzielle Gest gefrot gehat fir essentiell Beruffer, mee leider ass alles vun der Majoritéit ofgeleent ginn, respektiv deen neisten Ausdrock vun der DP ass ofgewiergt ginn, an dat maache se relativ dacks. Leider dréngen eis Proposen nit ëmmer genuch duerch. Dorunner musse mer och schaffen. D'Personalien interesséieren leider Gottes, bah, hokt ass et wichteg, mee et ass nit ëmmer wichteg, an d'Personalien interesséieren ganz dacks méi wéi konkret Proposen. Mee mer maache weider, well et ass grad elo un der Zäit, elo an der Coronakris un der Zäit, datte mer de Leit Perspektiven opweisen fir no der Kris. Wéi gesot, déi deeglech Suerge vun de Leit, dat muss eise Kompass sënn, dat mussen eis Prioritéite sënn, an do hu mer genuch ze dinn. Éischtens, ech fänken u mam Logement. De Logement, do hutt, ech menge virgëschter oder virun enger Woch ass nach eng Kéier déi nei Statistik erauskomm, 2020 ass d'Präisser, sinn d'Präisser am Logement ëm 16, 17 Prozent an d'Luucht gaang. Dat matze während enger Kris, dat ass ni méi normal. E ganz normale Bierger hei zu Lëtzebuerg ka sech näischt méi leeschten. Dorunner musse mer schaffen. Mer hunn ee Logementspackage ausgeschafft, scho mam Marc Lies. An him och ee grousse Merci fir säin Engagement. A mer mussen hei un deem Logementspackage viruschaffen, zesumme mat eise Mandatairen, zesumme mat eise Memberen. A mer hu méi Membere wéi déi anner. A mer wäerten dat och fäerdegbréngen, zesummen. Zweetens, dat Soziaalt. Och grad an der Kris ass dat Soziaalt extrem wichtig. De Marc Spautz, de Paul Galles ass och schonn drop agaang, de Marc Spautz hott dat regelméisseg an de Mëttelpunkt gesat während dëser Kris. An domatter musse mer natierlech och op d'Steiergerechtegkeet oppassen an ee Refus vun Austeritéit, de Gilles geet vläicht nach dodrobber an. Mer hunn eng nei Oermut an der Mëttelschicht, dat däerf äis nit kal loossen. Dat si Prioritéiten, déi mer mussen upaken, wéi gesot och déi zesummen upaken, well mer sinn eng chrëschtlech Sozial Vollekspartei a mer sënn domadder definitiv de Géigendeel vun enger Lobby. Dann drëttens d'Klimapolitik, déi ass schonn ugeschwat ginn, ech ginn och ni méi drop an, mee mer mussen d'Klima, och d'Ëmwelt, d'Ressourcëschounung als eng vun eise Prioritéiten ugesinn an dat och erëm eng Kéier zesumme mat de Leit, ewer mer mussen, esou wéi de Marco Schank dat seet, oder ëmmer sot an der Chamber, d'Leit mat an d'Klimaboot huelen. A mer däerfen dat nit vun uewe erof nëmme maachen, mee mer mussen et mat de Leit zesumme maachen. Dann, véiertens, d'Gesondheetspolitik. An och hei soen ech dem Claude. Merci fir säin Dauerasaz am der Coronazäit bei all deene Covid-Gesetzer. Dat ass nit evident. Dat waren all Kéiers haart Diskussiounen, Wéi stëmme mer? Wat proposéiere mer? Also e grouse Merci och hei nach eng Kéier un de Claude. Also d'Gesondheet ass eng Top-Prioritéit an et däerf ewer nit nëmmen d'Corona-Top-Prioritéit sinn, mee mer hunn och nach aner Problemer am Gesondheetssektor an déi musse mer upaken. Mer brauchen hei een Neiufank. Mer mussen déi al Santéspolitik vun der LSAP vun de fofzeger Joren endlech zréck, endlech an d'eenanzwanzegt Joerhonnert kréien an de Patient, de Patient muss hei vill méi an de Mëttelpunkt kommen. Dann fënneftens, fënneftens d'Educatiounspolitik. Déi Jonk, déi sënn extrem wichteg. Och hei brauche mer e pädagogeschen Neiufank. Gëschter hott den Här Meisch presentéiert, datt d'Bildungsschéier nach méi ausernee geet. Si ass onofhängeg vu Corona bei eis scho vill méi grouss, sou datt déi sozial schwaach Kanner vill manner Chancen hunn hei zu Lëtzebuerg wéi an anere Länner, wéi déi anner Kanner. Lo duerch Corona ass et nach eng Kéier verstäerkt ginn, dës Bildungsschéier auserneegang. Dat ass eng Katastroph. Lo probéiert den Här Meisch mat puer Plooschteren dat ze léisen. Dat ass nit mat puer Plooschteren ze léisen. Hei musse mer upaken, hei musse mer innovéieren an och dat mat Eech zesummen. An ech sënn wierklech fest dovunner iwwerzeegt, mer hu vill Memberen, mer hunn och vill Memberen, déi am Educatiounsberäich tätig sënn, mer mussen äis zesummesëtzen, mer hunn déi digital Moyenen a mer wäerten dat an Zukunft maachen, well hei brauche mer Léisungen. Mer mussen och vill méi op d'Kompetenze vun de Kanner agoen. Léif Frëndinnen a Frënn, ech wëll ophalen mat deem, wat ech ugefong hunn, well meng Zäit ass 50 Prozent, well mer hu gesot, mer sënn zwee Co-Presidenten, also deele mer eis d'Zäit och op an dono kann de Gilles dann hei bei de Mikro kommen. Also d'Mateneen, domatter wëll ech ophalen, d'Mateneen ass dat, wat fir eis extrem wichteg ass, d'Mateneen vun deenen 21 oder vun eisen, Ären 21 Deputéierten. Dofir wëll ech och soen, zéckt nit, wann Der Froen hutt oder wann Der Hënweiser hutt. Mellt Iech einfach bei eis, mär sënn fir Iech do. Der hutt eis E-Mail-Adressen, der fannt d'Telefonsnummeren, wann nit, da rufft der bei eis un, also an d'Fraktiounen, da kritt der déi aner Telefonsnummeren. Also mellt Iech. Mär hunn dee leschte Weekend, de Gilles an ech, eng Aart Biergerstonn mat Iech, fir Iech lancéiert, wou mer u sech de Samsdeg de Moien e ganz Koup interessant Diskussiounen hate mat Memberen. An dat doen wäerte mer weiderféieren, well mer mussen, ech mengen, de Claude hat et scho gesot, vläicht nach méi nolauschteren. An d'Leit sinn interesséiert a mer lauschtere gären no. Dat kann eis weiderbréngen, wéi gesot, nëmme wa mer zesummeschaffen. A mer wäerten dat mat Eech, fir Eech ausbauen. Mat der Fraktioun, mat all eisen Deputéierten a mam Claude a mam Christophe senger Equipe zesummen. Fir eis ass et ebe kloer, Mer mussen zesummen an enger grousser Parteifamill eis Positioune fir 2023 definéieren. De Claude a seng Equipe, si hunn ee Papeier, ee Basispapeier ausgeschafft, virgeluecht. Dat musse mer duerchdiskutéieren, weiderentwéckelen, well csv ass keng One-Man-Show, csv ass och keng One-Woman-Show, mee csv ass eng ganz grouss Famill, een Team, eng Equipe, an dat muss et nach weiderhin sënn an do musse mer weiderhin drop bauen an den Teamgeescht nach weider ausbauen. An dëser Equipe wëlle mer och besser informéieren. Ech hu gesot, ganz dacks dréngen eis Propositioune guer nit duerch an dofir hu mer decidéiert, datt mer dat iwwert dem Wee vun enger CSV-Tëlee wäerte maachen an Zukunft. An ech mengen och, mer wäerten elo deemnächst starten, elo hei nom Kongress hu mer wëlles ze starten, well grad an der Kommunikatioun wäerte mer an Zukunft och dat Matenee vu Fraktioun a Partei nach vill méi erkennbar maachen. Léif Frënn, mer haten, wéi gesot, eng schwéier Zäit, mee mer maachen hokt een neien Ufank. Mer dréinen d'Blat ëm a mer huelen Eech gären alleguer mat an déi gemeinsam Zukunft, mat enger neier Equipe an enger neier csv, enger Equipe, déi eis voll Ënnerstëtzung hott, mat méi erfahrene, mat manner erfahrene, mat neie Gesiichter, mat méi jonke Gesiichter, mat bësse manner jonke Gesiichter, ewer enger, an ech soen dat hei, enger wierklech exzellenter Equipe. An ech wëll duerfir wierklech hinnen ausdrécklech Merci soen, nach eng Kéier dem Claude, dem Elisabeth, dem Christophe, dem Paul, dem Anne, dem Jeff, dem Max, dem Jean-Marie, dem Vincent, ech hoffen, datt ech elo kee vergeess hunn, dem Stéphanie, dem Elisabeth, ech weess et nit, wann ech ee vergeess hunn, dann hëlt mer et nit iwwel, mee ech wëll Iech Merci soen, datt Der an dëser schwéierer Zäit, well et ass eng schwéier Zäit, de Courage hutt, fir Verantwortung ze iwwerhuelen. Mer stinn alleguer hannert Eech an ech soen dem Merci dann och nach eng Kéier, ech ginn e Merci nach eng Kéier un de Gilles, datt hien och de Courage hott, fir d'Verantwortung ze iwwerhuelen, mat mer ze iwwerhuelen an der Fraktioun. Als csv lafe mer, wéi gesot, nit der Verantwortung fort. Nee, mer stellen eis de Problemer a mer ginn d'Zukunft sichen, an dat zesumme mat Eech. Et ass elo Zäit fir ee breeden Neiufank an der csv, eng lieweg Memberspartei, dat hott de Christophe gesot gehat, eng oppe Projetspartei, ech mengen, dat sot de Christophe an de Claude och. Dorunner gleewen ech an ech hoffen, Der gleeft och dodrunner. Ech soen Iech Merci. Merci Martine, och fir deng engagéiert an Wierder, wou och ganz vill Zukunft dra läit. An da ginn ech dem Kolleg Gilles Roth d'Wuert. Merci, President Léon Gloden. Dir Dammen an Dir Hären, léif Frëndinnen a Frënn, déi Der hei vun der csv sidd, zu Jonglënster physesch present an dann déi, déi nach mat Visio bäigeschalt sinn. Ech soen Iech ganz éierlech, Et ass mer eng Éier, däerfen op dësem Kongress hei zu Jonglënster d'Wuert ze ergräifen, well ech dat Gefill hunn an dat Gespier hunn, mengen ech, wéi déi vill Leit, déi hei sinn an déi och bäigeschalt sinn, dass et e Kongress ass vun der csv, vun dem Neiufank an dass et e Kongress ass vun dem Opbroch, e Kongress vun dem Opbroch hannert dem Claude Wiseler, mat dem Christophe Hansen an alleguerten hir Team, déi Jonk a manner Jonk, wou d'Martine lo just opgezielt huet. An ech wëll ganz éierlech dem Martine Merci soen, dass et viru 14 Deeg déi Propositioun der Fraktioun gemaach hunn, dass mer grad wéi um Niveau vun der Partei déi Teamléisung maachen, um Niveau vun der Presidentschaft an awer och alleguerten aneren, all deenen aneren Deputéiertekolleegen, déi wéi d'Martine dat virdru gesot hunn, déi Léisung unanime begréisst hunn. Dir Dammen an Dir Hären, Et ass awer och eng Erausfuerderung. Et ass eng Erausfuerderung fir mech, fir d'Martine, et ass eng Erausfuerderung fir eis alleguerten, dass mer de Bléck no vir riichten, dass mer kucken, csv, dat grousst Schëff, erëm dohinner ze bréngen, wou csv gehéiert. Et muss eng Erausfuerderung sinn, dass kee Löschblat méi gétt zwëschent engersäits der Fraktioun an dem Claude mat sengem Team an der Partei. An 't ass eng Erausfuerderung, grad wéi muer an der Vëloscourse Léck-Baaschtnech-Léck. Wësst der, hanner Vielsalm, do geet nach just fir an d'Pedalen ze drécken, bis op d'Arrivée. A mir mussen als zesummen, alleguerten déi 10.000 Memberen, zesumme mat Iech, mat der Fraktioun, mat deenen, déi an der Partei Verantwortung iwwerhuelen, musse mer an d'Pedalen drécken, fir dass mer an deene kommenden 30 Méint déi zwou Wahléchéancen, déi ustinn, souwuel d'Gemengerotswahlen 2023 wéi och d'Chamberswahlen am Oktober 2023, dass mer déi a beschtméiglechste Konditiounen uginn. Dir Dammen an Dir Hären, an dann hu mer awer och zwou grouss Erausfuerderungen. Dat Éischt, dat ass d'Erausfuerderung, dass mer d'Problemer vun dem Land uginn, an déi zweeten Erausfuerderung, dass mer eis virun allem net méi mat eis selwer musse beschäftegen, mee virun allem mat de Suerge vun de Leit dobaussen. Well d'Leit, déi hu Suergen, besonnesch an dësen Zäiten, Dir Dammen an Dir Hären. An do muss mer eppes héichhalen, dat ass den S bei eis an der Partei. Dat ass dat Soziaalt. An de Paul Galles huet et virdrun als Sozialaarbechter richtig ugeschwat. Mir mussen derfir suergen, Dir Dammen an Dir Hären, dass d'Biergerinnen an d'Bierger bei eis net méi an deem räiche Lëtzebuerg weider nach duerch dat soziaalt Netz falen. Mir hunn e Problem vun Aarmut, deen ass net nei. Wësst Der, 2008, 2009, wéi mer aus der Wirtschafts a Finanzkris komm sinn, dunn hate mer en Taux vun 72.000 Leit, déi zu Lëtzebuerg ënnert der Aarmutsgrenz gelieft hunn. Abee, deen Taux ass trotz de Versprieche vu Blo, Rout a Gréng, ass deen net erofgaangen. Mir haten 10 Joer dono, 2019, hu mer 125.000 Leit, 125.000 Leit, déi zu Lëtzebuerg ënnert der Aarmutsgrenz liewen. Mir hu bei den Allengerzéier, an dat sinn oft Fraen, déi alleng sinn, déi Kanner à charge hunn, do hu mer eng vun zwou Fraen, déi liewen zu Lëtzebuerg, an deem räiche Lëtzebuerg, ënnert der Aarmutsgrenz. An ech muss Iech ganz éierlech soen, dass ech grad wéi de Spautze Marc, wéi vill Deputéiertekollegen. dach bëssen erfouert war, wéi mer an dem Dezember 2020 iwwert d'Augmentatioun vun dem Mindestloun an der Chamber hu misste befannen. 2,8 Prozent Augmentatioun vun dem Mindestloun, déi sech eigentlech erginn huet duerch e Mechanismus, deen zënter Joerzéngten a Kraaft ass. A mee do war ech erfouert. An ech mengen, dass och dat, gëtt ëmmer gefrot, Firwat steet csv? Mä ech wëll Iech soen, dass et en Ënnerscheed ass zwëschent der csv, der chrëschtlech-sozialer Vollekspartei, an der DP, enger liberaler Partei. Well csv huet dem Mindestlounerhéijung aus der Oppositioun ohne Wenn und Aber zougestëmmt, well fir eis e Mechanismus do ass, an dee Mechanismus, deen huet sech dann ze applizéieren. Mee d'DP, déi huet gesot duerch hire Spriecher, Mir sinn zwar d'accord mat deenen 2,8 Prozent Mindestlounerhéijung, Mee mir verlaangen, a fir eis ass et eng Konditioun an der Konterpartie, dass och am Kontext vun der Covidkris d'Vi Prime unique fir d'Betriber ausbezuelt gëtt fir all Salarié, dee se bis den 30. Juni weider beschäftegen. Dir Dammen an Dir Hären, dat ass net d'Positioun an dat ass net d'Politik vun enger csv. Fir eis spillt de Mindestloun, an et si besonnesch déi Leit, déi de Mindestloun hunn, wësst Der, déi mussen, ech géing soen, no dem zwanzegste vun all Mount mussen déi kucken, wéi se d'Enner zesummenzekréien. An déi Leit, déi Famillen, déi eenzel Fraen a Männer, déi kënne mer och a méi schwieregen Zäiten net am Reen stoe loossen. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, léif Frëndinnen a Frënn, et gëtt oft gesot, jo, csv, dat wäert elo d'Baach ofgoen. An ech gesinn den Alex Donnersbach. Vill Leit vun eis, Dir Dammen an Dir Hären Deputéierten, Dir, Dir konnt derbäi sinn op de Regionalkongresser vun der chrëschtlech-sozialer Jugend a virun allem dem Nationalkongress. A wann Der do déi vill engagéiert jonk Leit gesinn hutt, kompetent Leit mat Erfahrung, A wann Der haut gesinn hutt, wéi vill jonk Leit Kandidat waren fir déi eenzel Posten, wann Der gesitt hei mat dem Stéphanie Weydert a mat dem Elisabeth Margue, wéi vill jonk Leit bei eis an der Partei a virun allem um Niveau vun de Gemenge Verantwortung droen, bis zu de Buergermeeschterämter, dann ass et mir, soen ech ganz éierlech, obscho mer eng schwéier Zäit hannert eis hunn, net baang fir d'Zukunft vun der csv. A virun allem, onofhängeg vun hiren eenzelne Profiller, hu se eppes richteg gesot, nämlech d'Problemer vun deene Jonken. A grad an der Covid-Kris, Dir Dammen an Dir Hären, sinn et déi Jonk, et gëtt net vill dervu geschwat, déi am häertste gebeidelt sinn, well et sinn déi, déi am leschte wäerte geimpft ginn. Et sinn déi jonk Leit, ob Studenten, op den Unien, op de Fachhouschoulen, déi schonns méintelaang, Joer laang hir Coursen online suivéieren, hannert dem Computer, déi Studenten, déi mussen hir Examen doriwwer maachen, déi keng sozial Kontakter de Moment kënnen hunn, wou et awer wichteg ass fir d'Entwécklung vun engem jonke Mënsch, dass e grad an deem Alter seng sozial Kontakter huet. An dann hu se e wesentleche Problem vum Land ugeschwat. Wësst Der, bei eis, do kascht jo mëttlerweil en Appartement vun 100 Meter carré a gréissten Deeler vum Land, dat kascht eng Millioun Euro. Ech géing menger Mamm erklären, dat si 40 Milliounen där aler Lëtzebuerger Frang. An 100 Meter carré, Dir Dammen an Dir Hären, dat ass kee Gewan. Dat geet nach gutt, wann een zu zwee Jonker dra wunnt, mee wann déi zwee Jonker mol eng Kéier Kanner kréien, 12, 13 Joer, also zu véier op 100 Meter carré, a wann nach d'Eltere mussen doheem schaffen, also trëppelt een deem aneren op d'Féiss. An ech muss soen, Jean-Claude Juncker huet viru 15, 16 Joer beim État de la Nation 2005 eigentlech déi intellektuell Éierlechkeet gehat, fir ze soen, Ech hunn dee Problem do net an de Grëff kritt. Dat war en Echec. A wéi ass et dann haut, 2021? De Staatsminister Bettel, jo dee mécht iwwerhaapt keen État de la Nation am Mee. Esou kann een natierlech och de Problem ugoen. Ass dann de Problem besser ginn? Neen. Zënter 2013, mam Untrëtt vu Blo-Rout-Gring, Dir Dammen an Dir Hären, an d'Martine ass virdrun drop agaangen, sinn d'Wunnengsbaupräisser zu Lëtzebuerg ëm sage und schreibe 57 Prozent an d'Lut gaangen. Ass also näischt besser ginn, trotz all deene Verspriechen, déi gemaach goufen. An ech bedauern et eigentlech ganz éierlech, dass eise wunnengsbaupolitesche Spriecher, de Marc Lies, deen eng ganz Rei vu Propositione gemaach, am Numm vun der Partei, am Numm vun der Fraktioun, dass en déi eigentlech net zu enger Diskussioun kënne kommen. An ech soe se hei nach eng Kéier, Csv steet, och wann dat vläicht net. populaire ass, zu enger Erweiterung vun de PAGen am Kontext vun der Landesplanung. Csv steet, an ech soen et och eng Kéier ganz kloer, zu enger Noverdichtung vun den eenzelen Uertschaften an an d'Luucht bauen ass fir eis keen Tabu. Csv steet, fir dat och kloer ze soen, géint eng Buedemspekulatioun um Niveau vun den eenzele Gemengen. An csv, Dir Dammen an Dir Hären, mir stinn och derzou, dass et net geet, dass ee vun der Präisdeierecht profitéiert an dee Moment net dem Stat déi néideg Steieren entriicht. An duerfir hu mer eng konkret Propositioun. Aner kënnen sech jo domadder auserneesetzen. Wësst Der, wann Der haut eng Immobilie, sief dat en Terrain, sief dat en Appartement, sief dat en Haus, wann Der dat zwee Joer haalt an Dir verkaaft et, Da bezuelt Der op der Plus-value, de Mehrwäert, deen Der do dégagéiert, bezuelt Der nach just 20 Prozent maximal Steieren. Abee, mir sinn der Meenung, dass Der do sollt d'selwecht Steieren drop bezuelen, wéi wann et e Salaire wier. Et sief dann, dass Der déi Wunneng, deen Terrain oder dat Appartement fënnef oder méi Joren haalt. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, e kuerzt Wuert zu der Ëmwelt. Paul Galles huet dee Sujet mat Recht ugeschwat. D'Ëmwelt, Energie a Klima, dat ass och eppes, wou mir eis als Vollekspartei mussen a musse méi verdéift dermat beschäftegen. Dat ass net d'Chasse gardée vun där enger oder där aner Partei. Mee mir hunn awer en Ënnerscheed, Mir wëllen eng realistesch a konstruktiv Ëmweltpolitik. Fir eis ass et kloer, dass Ëmwelt, Energie a Klima, dass dat net eng Verbuetsmentalitéit ass. Fir eis ass et kloer, dass Ëmwelt, Energie a Klima, dass dat Hand an Hand mat dem Wuelstand muss goen an dass net dat engt dat anert ausschléisst. An duerfir war et fir eis och ganz kloer, dass mir Jo soen zu enger CO2-Steier. Mee et war awer grad esou kloer, dass mer wollten, dass déi CO2-Steier, dass déi un den Index gebonne gëtt. A mir kënnten eigentlech net novollzéien, dass grad déi, déi ëmmer handfest op de Kongresser gejaut hunn, Fanger ewech vum Index, dass déi stillschweigend dat do am Dezember d'lescht Joer matgedroen hunn. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, ofschléissend, Jo, mir sinn an enger Kris a mir bedauern ausdrécklech, dass de Staatsminister Bëttel net, wéi dat ëmmer d'Usage wier, an an dëser schwéierer Zäit, wou eist Land duerchmécht, sech engem État de la nation stellt. Dat kann en Echange vun Iddien, en Austausch vun Iddie sinn, déi net ëmmer mussen diamétralement opposé sinn zwëschent eis als csv an aneren. Neen, kann dat selwecht sinn. A wann ee weess, dass een e largen Appui an enger Chamber huet, méi wéi 31, 29, Jo, Dir Dammen an Dir Hären, da kann een dorobber och als Regierung, grad wéi an engem Gemengerot, opbauen. An duerfir bedauere mir et, dass net weider geschwat gëtt driwwer, dass de Stat iwwert déi leschten 12 Méint 5 Milliarden, 5 Milliarden netto Schold opgeholl. Do kënnt Dir soen, Dat interesséiert mech net, dat ass dem Stat seng Schold, déi gëtt iergendwéi eng Kéier zrëckbezuelt oder net zrëckbezuelt, dat ass net meng. Mee wësst Der, wann de Stat Scholden huet, Also, dat ass keng al Theorie, mee dat ass eng, dat sech ëmmer erëm applizéiert. Wann de Staat Scholden huet, muss ee se bezuelen, entweder duerch méi Steieren oder duerch manner Sozialleeschtungen. Mir hätten eigentlech gäre gehat, dass d'Regierung sech derzou géing positionéieren. Wat geschitt mat den Indépendanten no der Kris? Wat geschitt mat de Leit aus dem Horeca-Secteur no der Kris? Wat geschitt mat eise Betriber och no der Kris? Mir hätte gären en Echange vun Ideeën op deem Plang gehat. Ass awer net de Fall. Ech kann Iech awer dräi ganz kloer Messagë vun eis soen. Mir sinn der Meenung, dass, wéi d'Martine et ugedeit huet, dass et net ass, dass un där breeder Mëttelschicht et elo ass, fir no der Kris d'Pan ze klaken. Mir sinn der Meenung, dass en d'Leit, och fir duerch d'Kris ze féieren, ähnlech d'ailleurs wéi de Jean-Claude Juncker dat gemaach huet 2009, dass sollten d'Leit an der Kafkraaft gestäerkt ginn. Zweete Punkt, Mir sinn der Meenung, dass de Stat seng Investissementer héich sollt halen. Mir sinn der Meenung, dass verstäerkt sollt an d'Mobilitéit investéiert ginn, an de Bus, an den Tram an awer och, an dat soe mer grad esou kloer, an den Ausbau, do wou et néideg ass, vun den Autobunnen, de Verbreedunge vun den Autobunnen, grad ewéi engem Stroossenetz. Mir soen och grad esou däitlech, dass mer wëllen, dass verstäerkt investéiert gëtt, a grad déi Covidkris huet dat gewisen, an dat Digitaalt. Mer mussen dach éierlech soen, mir hunn e Land vun 2.600 Kilometer carré. Et kann net sinn, wa mir versichen, un d'Martine an den Heischer Grond ze kommen, da seet dat, ech hu kee Réseau. Also Réseau huet et am Kapp, hein, mee et huet kee Réseau op sengem, op sengem Handy. An da soen ech zum Schluss och ganz kloer, dass mer grad esou sécher brauchen, dass de Stat mat dem gudde Beispill no vir geet. A baut, méi bëlleg baut, manner komplizéiert baut a virun allem an d'Héicht baut fir déi jonk Leit. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, ofschléissend, Mir sinn eng Vollekspartei. Mir sinn eng Partei vun den 10.000 Memberen. Mir sinn eng Partei vun dem 18 järege Student bis zu dem 90 järege Spautze Jang an dem Astrid Lulling. An Dir gesitt eigentlech, dass een och nach an der csv kann am héijen Alter rüsteg a fit sinn. A wéi de Jean Spautz dat eigentlech ëmmer gesot huet, Mir sinn d'Partei vum Aarbechter, mir sinn d'Partei vum Beamten, mir sinn d'Partei vum Dokter, vum Affekot, mir sinn awer och d'Partei vum Bauer a vun der Hausfra. Jiddweree bei eis, deen huet eppes. An zesummen hu mer vill. Kommt mir paken et zesummen un, mir ënnerstëtzen de Claude an seng ganz Equipe an da sinn ech och iwwerzeegt, dass mer et zesumme packen. Duerfir, Vive eist Land a vive eis csv! Soen ech Merci. Merci dem Gilles Roth an dem Martine Hansen, den zwee Fraktiounspresidenten respektiv Presidentin, fir hir engagéiert Wierder hei op dësem wichtege Kongress. A mir maachen dann och elo dee leschte Vott zou, an zwar de Vott war dat iwwert de Parteipresident, de Vott iwwert de Claude Wiseler. Dee Vott maache mer dann och elo zou. Da hat Der ganz laang Zäit, fir do ofzestëmmen. An ech wëll Iech vun dëser Plaz aus elo enker Merci soe fir Är Bedeelegung de Moien, besonnesch natierlech den Delegéierten, déi ganz dacks hu mussen de Moien hei ofstëmmen an déi, wéi et ausgesäit, och dat ganz gutt domadder eens gi si mat deem System. Dofir villmools Merci Iech, dass Der zu Honnerten de Moien hei matgemaach huet. Den Delegéierten natierlech och Merci, de Leit dobaussen vun dëser Plaz aus. Mir sinn natierlech nach laang net um Enn ukomm, mee mir sinn elo fäerdeg hei mat der Moderatioun. Mir soen Iech villmools Merci an ech giff dann de President vun der Wahlkommissioun, dem Martin Deprez, an och dem Claude Pündel enker d'Wuert ginn, fir elo d'Resultater dann ze annoncéieren. An ech mengen, do fänke mer u mam Nationalcomité, mat de Membere vum Nationalcomité, Martine. Richteg. Déi 4 Bezierker gi representéiert an Zukunft am Nationalcomité fir den Oste vum Christophe Origer a vum Lynn Zovilé, fir den Norde vum Ana Pinto a vum Charel Weiler, fir de Süde vum Kim Mosel a vum Christian Weis a fir den Zentrum vum Maurice Bauer a vum Marthe Schmit. An ech wëll drop hiweisen, datt mer op kenger Plaz d'Quot hu musse spille loossen. Är Votten hunn dat do erginn. Villmools Merci. Fir de Poste vum Generaltresorier hate mir jo eng Kandidatur, déi vum Thierry Schuman, an hien ass mat 95,1 Prozent gewielt ginn. A fir de Poste vum Generalsekretär hate mir och eng Kandidatur, déi vum Christophe Hansen, An hien ass mat 89,7 Prozent gewielt ginn. Erlaabt mir awer och, als déi zwee Presidente vun der Wahlkommissioun am Numm vum Martine a vu mir, dem Kim Felten an dem Jules Bonert, villmools Merci ze soe fir hir Ënnerstëtzung an der Wahlkommissioun. An da ginn ech d'Wuert weider un d'Martine. Sou, dann och a mengem Numm villmools Merci dem Claude fir seng Ënnerstëtzung. Ech hunn dann nach 3 Resultater bekannt ze ginn. Enker de Prozentsaz, mat deem de Paul Galles gewielt ginn ass, enker de Prozentsaz, mat deem d'Anne Logelang gewielt ginn ass, an enker de Prozentsaz, mat deem Dir dem Claude d'Vertraue ginn hutt. De Paul Galles verzeechent 90,50 Prozent vun den ofgeginnene Stëmmen. Beim Anne waren et der ganz genau 86 Prozent. Beim Claude hu 475 Leit ofgestëmmt. Dovunner hunn der méi wéi 400 him d'Vertrauen ausgedréckt an dat mécht genau 84,6 Prozent aus. Claude. Félicitatiounen all de Gewieltenen. An da géif ech de gewieltene President, de Claude Wiseler, nach eng Kéier un d'Riednerpult bréngen, fir eis d'Schlusswuert ze ginn. Claude, nach eng Kéier Félicitatioun fir den exzellente Score. A mat dir zesumme kucke mer no vir. Merci, merci Leo. Ech halen elo keng zweet Ried hei, keng Angscht. Et ass mer awer wichteg, Iech alleguer Merci ze soe fir d'Vertraue wat Der ausgeschwat hutt. Also ech hu scho villes gemaach, politesch, och berufflech. Ech wëll awer soen, datt dat hei eppes Besonnesches Fir mech ass déi Parteipresidence an och e ganz komescht Gefill am Bauch als Responsabilitéit, déi een huet. Ech ka mech erënnere wéi den Marc Spautz gewielt ginn ass sengerzäit, datt e mer gesot huet, et wär em net ganz egal. Marc, et ass mir och net ganz egal. Ech ka ganz gutt verstoen, wat s du sengerzäit gespiert hues, well et ass eng grouss Responsabilitéit an dësen Zäiten. An ech wäert alles maachen, fir där Responsabilitéit gerecht ze ginn. A mir hu villes intern gemeinsam, gemeinsam ze maachen, gemeinsam unzegoen. A mir sinn och momentan, soen ech, politesch an enger Situatioun hei am Land, déi ganz besonnesch, déi ganz besonnesch ass, aus enger Kris, wou mer erauskommen, wou et am Fong Zäit gëtt, erëm Politik ze maachen, Décisiounen och ze huelen, déi wegweisend fir eist Land sinn. An all déi Problemer an déi Suergen, déi d'Leit dobaussen hunn an déi mir mat hinnen deelen, déi sinn an der nächsten Zukunft net méi, wéi dat an deene leschte Joe waren, alleguer mat Suen ze léisen, wou se einfach de Portmonni opgemaach gëtt an da probéiere jiddwereen esou vill ze zerwéieren, datt jiddwereen honnertprozenteg zefridde ka sinn. Mir kommen elo an aner Zäiten eran. Mir kommen an Zäiten, wou Responsabilitéit gefrot gëtt, wou Décisioune gefrot ginn, déi net einfach sinn. An et spiert een och elo, datt et schonn an der Regierung zwëschent Rout, Blo a Gréng awer lues a lues bréckelt, well et alles net méi esou einfach ass. An dann ass et eng Zäit fir d'Oppositioun, fir do ze sinn, fir present ze sinn, fir eis Alternativen ze presentéieren, fir de Leit dobaussen z'erklären, firwat eng Regierung mat der csv besser wär wéi eng Regierung ouni csv. An dat ass dat, wat mer an den nächste Méint maachen, ugefaange mat deene Sujeten, déi elo um Ordre du jour stinn, fir ze soen, Wat maache mer an der Gesondheetspolitik? Wéi kréie mer dat, wéi kréie mer dat an den nächste Méint esou an de Grëff, datt mer lues a lues aus deer Pandemie, aus deer Krisesituatioun kënnen erauskommen? Wéi gräife mer dee Problem vum Logement dann un? 16 Prozent Augmentatioun an engem Joer vun de Präisser ass onméiglech, kënne mer net akzeptéieren. Do mussen d'Moossname geholl ginn. Dat gëtt eis Prioritéit an deenen nächste Méint, mee awer och. Déi Froe vum Wuesstum, ech hu scho virdrun geschwat, a vun der Klimapolitik, déi an den Zentrum vun deem gesat musse ginn, wat mir als Propositioun, wat mir als Gesellschaftsprojet, wat mir als Projet fir eist Land wëlle proposéieren. An da schlussendlech déi ganz sozial Fro, déi jo scho virdrun vun eis traitéiert ginn ass, mä déi awer elo duerch déi Kris an eng ganz aner Dimensioun erakomm ass. An dat mécht eis Suergen, a mir wëssen, datt dat d'Suerge vun de Leit sinn, Leit, déi duerch déi Kris onverschold hir Liewensgrondlag, dat wat se als Beruff gemaach hunn, dat Geschäft wat se eventuell opgemaach hunn, net méi kënne weiderféieren, déi an eppes eragerutscht sinn, wat se virun engem Joer nach net sech konnte virstellen an déi elo virum Näischt stinn oder viru Problemer, déi se net wëssen, wéi si an se hirer Famill sollen an de Grëff kréien. An do, mengen ech, ass d'Responsabilitéit vum Politiker, déi spillt a gi mer gefrot als Politiker, als Mënschen an an als deem, wat mer als Wäerter, als Häerz an als Mënschlechkeet kënnen an déi Politik erabréngen, fir d'Suerge vun de Leit, Dat sollen och eis Suerge sinn, fir d'Suerge vum Land an de Grëff ze kréien. An ech soen Iech, et soll eis just dorëms goen, mat Häerz, mat Wäerter, mat Mënschlechkeet Politik an deenen nächste Méint, an deenen nächste Joren ze maachen. Dofir wäert ech an déi ganz Ekipp, déi gewielt ginn ass, sech engagéieren. An zum Schluss wëll ech just nach e puer Mercië lassginn, well dat mer awer och wichteg ass, e puer Mercien un déi Iwwergangsekipp, un d'Elisabeth, un d'Stéphanie, un de Paul, déi am Fong iwwerholl hunn an enger Zäit, déi aussergewéinlech fir eis Partei war, déi fir si net einfach waren an déi se awer extrem gutt gemeeschtert hunn an dofir ass hinne wierklech e grousse Merci schëlleg an ech wär frou, wann Der e groussen Applaus eng Kéier un si géingt riichten. Dir hutt et, Dir hutt et verdéngt, mee dat heescht net, datt Der Iech elo däerft ausrouen. Et geet elo drëm, weiderzeschaffen. Och en och e grousse Merci un un d'Fraktioun, all d'Deputéiertekollegen, mat deene mer vill geschafft hunn an deenen nächste Joren. An ech sinn och frou, elo kënnen déi Kollaboratioun, e wéineg anescht zwar, mee weiderzeféieren. Do freeën ech mech richteg drop, mat Iech zwee a mat de ganze, mat alle Kollege kënnen ze schaffen. Mee awer muss ech och soen, mat de Kollaborateuren aus der Fraktioun, déi och eng aussergewéinlech Aarbecht geleescht hunn an déi mer alleguer an der Fraktioun brauchen. A selbstverständlech och e grouse Merci un d'Ekipp vum Generalsekretariat. Ech sinn am Fong frou, erëm elo däerfe méi mat hinnen ze schaffen, weess och, wéi leeschtungsfäeg si sinn, weess och, wat se alles fäerdeg bréngen, weess awer och, wat fir eng schwierig zwee, dräi Joer op se zoukënnt. An ech soen Iech, mir maachen dat zesummen a mir packen dat. An dann selbstverständlech der neier Equipe, déi haut gewielt ginn ass, e grouse Merci. Ech si frou, elo kënne mat hinnen ze schaffen. An zum Schluss, an dann halen ech op, wollt ech awer nach och e Merci un déi zwee Leit, déi sech haut net méi presentéiert hunn, déi och keng einfach Zäit haten an deene leschte Wochen. Villmools Merci un dem André Martins, dee gutt Aarbecht geleescht huet an enger schwiereger Zäit. André, dir och villmools Merci an och e speziellen Applaus. A selbstverständlech mengem Frënd, dem Félix Eischen. deen eben decidéiert huet, elo net méi an der Partei ze kandidéieren, wou ech frou sinn, datt en awer erëm dynamesch a gutt, gutt dobäi ass, deen an deene leschte Joren och vill Aarbecht geleescht huet, och net ëmmer einfach Aarbecht geleescht huet, mee déi esou gemaach huet, wéi mer et, wéi mer et kennen, dee Moment, wou et him méiglech war, mat vill Asaz a mat vill Mënschlechkeet. Ech soen dir och e wierklech déif gemengten an e grousse Merci, Félix. Dat war et vu menger Säit an dono soen ech Iech just nach, e Méinde geet et lass. Merci. Merci Claude. De Méindeg geet et lass. D'Stéphanie huet hei gesot, de Mëtteg däerfe mer eis awer e bëssen erhuelen. Jo, Stéphanie, ausnamsweis Samschdeg ze Mëtteg, haut däerf bëssen. Däerft Der Iech bëssen erhuelen. Ech schléisse mech de Mercien un, déi hei scho gesot ginn. Fir d'éischt, léif Delegéiert alleguer, Iech e grouse Merci, fir déi, déi hei am Sall sëtzen, déi dobaussen eis zougeschalt sinn. Ech mengen, et war eng flott Experienz, esou e Mix tëschent Present an digitalem Kongress. Natierlech hoffe mer alleguer, datt den nächste Kongress reng physesch ka stattfannen a besonnesch, datt et dono kënne mer och erëm en Apéritif Zesummen huelen all de Kandidatinnen a Kandidaten, déi sech enger Wahl gestallt hunn. Ech mengen, et ass net ëmmer einfach, sech esou enger Wahl ze stellen. Félicitatiounen un déi gewielt sinn. An ech si sécher, déi, déi et haut net gepackt hunn, datt déi och mat an d'Boot geholl gi vun de Verantwortlechen, well et ass oft genuch gesot ginn haut an de Rieden hei, Mir brauche jiddereen, mir loosse kee falen, och déi Leit, déi haut net genuch Stëmme kritt hu fir kënnen an d'Equipe eranzekommen. Mir wäerte se sécherlech mat abannen an den Aarbechte vun der Vollekspartei csv. Da wëllt ech em Kongressbüro Merci soen, hei besonnesch em Kolleg Basile, dee mech hei mat allen néidegen Informatioune gefiddert huet, fir datt ech keng Dommheete soen, wéi och de Kolleeginnen a Kolleegen Edmé Juncker, Metty Steinmetz a Françoise Kemp, fir datt se eis zwee hei encadréiert hunn. Ech wëllt dem Martine Deprez an dem Claude Pündel mat hirer Equipe Merci soen, datt se déi Wahlkommissioun gutt geféiert hunn. Nach eng Kéier dem Romain Reitz vun der Gemeng Jonglënster, Buergermeeschter, mat all senge Mataarbechter och vun der Gemeng, Merci fir d'Zurverfügungstellung hei vun der Hal an och dem Tom Weber, President vun der Sektioun Jonglënster, mat all senge Memberen Merci. Mir kommen ëmmer gär hei op Jonglënster, well mer wëssen, datt mer hei och gutt encadréiert ginn an datt mer ëmmer wëllkomm sinn. Dann alle Mataarbechter vun den Entreprisen, déi eis hei encadréiert hunn, e grouse Merci, besonnesch un de Serge Conrad an un d'Nathalie vum Generalsekretariat, zesumme mam Justin, mam Justine an och mam Serge Sand, fir datt se dat hei alles esou geregelt hunn. An ech mengen, et war wierklech e flotten a ganz, ganz flotte Kongress. Dann de Kollegen hei, Moderateuren, dem Fränk Keiffer an dem Fränk Kuffer an dem Nico Keiffer, dat ass net fir d'éischt, ne? An dann och dem Françoise Hetto fir d'Moderatioun an dem Pierrot Feiereisen an der Equipe fir d'Schnelltester. Mir ginn all gesond heem, och dat ass wichteg an dësen Zäiten. Ech hoffen, ech hu elo kee vergiess. Ech kucken hei meng zwou Damme vir. Nee, ech hu kee vergiess. Nee, nach eng Kéier e Merci jiddwereen hei, deen zum Gelonge vun dësem Kongress bäigedroen huet. Kommt gesond a monter heem. A wéi de Claude gesot huet, de Méindeg geet et lass mat der Aarbecht. Mir freeën eis alleguer. A lo gëtt d'Nationalhymn gespillt, mir zwou Strophen, an ech bieden Iech dofir opzestoen.